point at the bad guys and pull the trigger. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Edit Side view mirror. Solglöri. Just point at the bad guys and pull the trigger. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Black International. Komið í sæl og blessuð og verið velkomin í Fortnite livestream Ice Cold í boði Men in Black 4. Úps, ég má ekki taka með solglörin. Hérna sjáum þið Welcome to them. Hérna sjáum þið Inga. Hann er mjög peppaður í þetta. Ég er reyndar verða vikina, ég er með solgleru og ég er með smá sjónskekkju. Þannig ég sé ekki neitt kommentin. Hver fær með það? Við ætlum að gefa með það klokkan 8, 9 og 10. Hvenær verður gefið með það? Jú, blessaður Trausti, blessaður Gísli, blessaður Jónatan, blessaður Magnús, blessaður Æsinetur, blessaður Bríó, hæ, T. Þór, blessaður Jóhann Emil, Filibert. Ég meina það skemmir ekkert líkur en eitthvað að deila, bara að segja. Blessaður Björn, Jónatan, stóri bróðir, nice. Er leikunum búinn að uppdata stjáðar ekki? Já, var. Ok. Þú er svona björnugeng á tóknum. Já, af því ég vissi ekki password á þínum akkanti. Ok, spurning nummer 1. Heitir það björnugega? Nei. Spurning nummer 1. Heyrið í okkur. Blessaður áttu gauði. Já. Spurning nummer 2. Heyrið hérna Men in Black theme song. Þess að það er í okkur í gang. Við verðum að stríma í allt kvöld, Gísli. Hæ, Þuríður, Annabelle. Á hérna... Jófrið. Já. Kannski verðum við í einhverjum leik eða eitthvað á slæðin 8. Þannig að það er cool. Ég horf á Men in Black nr. 1 í síðustu viku. Geggjuð mynd Helgi. Elska átfitið. Takk Mikael. Þú viljum ég að grínast eða? Spoizy Danni. Finally sponsor. Hún svolítið fyndinn, krakki. Jú, út meistari. Wow. Hæ. Það gleymist að ég sé, wow, þetta er sjúklega nett, nýja Fortnite. Það komið svona nýr bakgrunnur og eitthvað. Og það loggaði á Inga Bára kantinn. Geggja. Já. Hóruðu baka? Stefán, hóruðu? Já. Nei, blessaður. Hæ. Já, geggja. Eins og? Hvað stæði sig eitthvað? Það er alveg nær. Það er eins og. Var ég hræðilegur eða? Nei, ég. Við vorum svolítið að pósa fyrir Instagram story mynd, bara svona, láttu ykkur vita hvað var að gerast hérna. Ingi Bauer. Invite to party. Ó, það er loksinn einhver bíl. Herru, Ingi, sko, það voru höldum lengra. Það voru Men in Black 5, af því við ætlum að vera í jakkafötum. Já, ekki, Jakob þetta gauður eftir bæli, sko. Þú átt ekki jakkafötum, ok? Erum við með eitthvað Það er ekki verið að vera John Wick, sko, það er önnur mynd.
Hann er samt eini jakkvalda gæði sem ég á. Þetta er góð. Við erum að velja eitthvað svona geimveruglæðir. Nei, Lárus, senda okkur myndaðir í henni. Já. Þú var hugsa um mig. Þetta er jakka, þetta er Men in Black, ekki? Ég veit það. Þú veist að þetta er Men in Black, þú sér það auðveldlega. Augljóslega. Þetta er Men in Black. Þið sem eru að velta fyrir ykkur hvað skinni er. Það er frekar stappa. Þetta er augljóslega Men in Black skinnið. Jesús. Já. Það er góð ástæða fyrir því. Sevrock. Hæ, ég vinn alveg svona, blessar. Ég er með fataskap batteri. Gammal. Ég er alveg að koma, krakkar. Ég er að borða. Setta það sem þetta. Ég veit. Ég var hvort svona hvíta gæði sem missa minni. Ég er með fataskap batteri. Fyrsta leið, rosalega dittina. Hvernig er það að spila þetta? Þetta er fárna. Ég veit það. Ég sé ekki neitt, sko. Stefán segir Men in Black þema, Ingi setur Calamity, það er nafni á. Ljós í glugga, það þýðir partí. Það er rétt hjá Matti. Erum við að fara að lenda í sönni? Mér líst sjúklega vel að hæra fyrir. Ok, ég ætla að loka hérna Chrome til þess að spara CPU. Ég er með fataskap. Google Chrome end task. Google Chrome end task. Google Chrome end task. Overrule end task. Svona. CPU mitt er að rjúka upp. What? Hvað? Ok, ég sé ekki neitt, sko. Vel gert. Ef ég dey, þá verð ég með löglega afsökun fyrir því, en það er samt ekki. Það er gaur hjá mér. Eru tveir á mér. Ef þú vinnur með það, ætlar að hoppa, mér líst vel að. Ingi slátrar, enda hefur hann verið að keppa í World Cup áður. Hann veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Ætlar hann að, hann hittir hann fyrir 20, ætlar hann að kasta sprengjónum. Við vitum það ekki. Hver hefur verið sumarsmellur Inga Bauer í ár? Þessi byrja að leynir á sér samt, sko. Sumarsmellur Inga Bauer í ár verður siltuðis. Ef ég vinn skal ég snappa og fljúga í einn. Góður.
Þarft að súta upp sko. Það er bara, ég er eitthvað sveittur sko. Þetta er ekkert. Já. Ertu samt með fataskapa aftur í það? Þetta er alltaf það. Sjáðu það. Þú voru að súta upp, Ingi? Já, ég er Já, ég er þetta. Lestu þetta aftur? Það er að hætta. Já, Ingi, ég er eins og ykkur hálfviti, sko. Já. Sérst þið nokkuð hér eða? Nei, Sérst það eitthvað í mig eða? nei. Ok, næst. Ég ætla að vil ekki að fólk sjá það í þessar pröfu sko. Það var næst að náttúrulega er þetta að myndi sérst Pældi hvað er sjá mig núna. Pældi hvað er Það væri fuck, ég Það fyndi. væri fólk ekki fyndið að fólk myndi sjá mig núna. Fólk var að kvart undan bergmáli, þannig ætla ég að mjúta hérna. Hluta mig. Ég er búinn að Pældi ég vel líka bara að fólk er heima að sér. Já, Að það myndi sjá stími núna. já. Fólk er bara, Hvaða skinn finnst ykkur vera svona, ok, jakkaföt, þetta er eina jakkafötskinni, en þú veist, við erum líka með eitthvað geimvörur. Báni. Það er ekki neitt MAB, sko. Bam. Ég meina það er Fortnite að kenna. Já. Vörn loki augunum. Okkur á að loka augunum. Ég skil ekki. Hvernig er þessi skyrta? Tókst ekki bindi með? Herru, heldur ég eigi bara bindið það? Já. DJ Stefán. Hva? Það er sko peysa. Já. Herri, ég var búinn að lofa því að vera nakin í næsta... Já. Nei, það var podcast, já. Það eru líka sólglöður þarna. Ó. Ég ætla að spila trailerinn, krakkar. Það er hérna. Welcome to the Men in Black. You will be with Agent H. How do I look? That looks like you don't know how to use a button. It's so yummy. Want to do this? Let's go! Move and I'll obliterate this entire island. You don't think we should have spoken about this before I get all speech? Frumsýnd 12. júní. Já. Já, þetta var trailerinn fyrir... Nei! Sælir! Hvora myndaðalega viltu tala við? Ég tala þess að. Ok. Komið í sæl! Hlustum með það. Ok, hversu nettir eru þið? Einhver að klippa þetta? Við erum á YouTube, en ekki Twitch. Já, þetta er bara printscreen eða Já, eitthvað? þetta er printscreen. Já. Bless up. Herðu, djúvel eru við flottir, sagði einhver hana. Vá, hvað eru heitir? Já, takk. Ég sé ekki neitt. Maður sjá kommentin. Shit, hvað þið eru miklu meistrar. Takk maður. Ég ætla að byrja að lesa alltaf upp svona fake comments. Komstu með ljósið sem ég sagði? Nei. Já, þannig að það sést, já. Já! Getur þú sótt þetta ljós? Gæti ekki komið buxur líka? Ha? Ú, það er sem ég að tala í mækinn, tjekka. Já, blessu. Sælir. Matti býður spenntur eftir myndinni. Já, ok, ég er fokk spenntur fyrir mynd. Þú glemdi ljósinu? Hvað ljósi? Reynda ljósinu. Þessu eða? Nei, það er guðlýsingur, það er gröfurlýsing. Hæ. Ok, þá. Maður klikkaði sér bara kveikt á því þegar við stórmyndu eða? Já. Slögt á myndinu. Ég er með fataskop aftur í. Hvernig sjáum við Inga? Já, sko, þetta er allt annað. Þetta er allt annað. Þetta er Men in Black, sko. Við erum menn í svörtu. Svörtum fötum. Hvort kom undan? Spila þarna ég með svörtum fötum. Hvort kom undan? Jóns í svörtum fötum eða Men in Black? Getur við hort svona, gett nettir í myndaðalina? Sést ég ykkur eða? Eitthvað að screenshota þetta og senda okkur. Það var fucking nett. Finnst ykkur það nett? Já, Raffi. Vel gert. Philip Örd Blesser.
Sjáu hvað ég er með. Ok, blá Tómasar er búinn. Sjáu hvað ég er með. Sjáu þetta. Sjáu hvað þetta er. Þetta eru bíómiðar. Þetta eru bíómiðar. Þú getur hérna, Ice Raffi, getur unnið þetta, fara með vinnu sinum. Siltus getur unnið þetta, þú veist, Ingi getur unnið þetta, bara hver sem er getur unnið þetta. Já. Þú þarf bara að kommenta á Instagram, við látum okkur vita þetta smá, hvað þið þurfa að gera alltaf þess að... Já, klukkan 8 erum við að fara að gefa miða. Fyrstu miðanir. Þetta getur verið þinn miði. Þetta gæti verið minn miði. Þetta er minn miði. Þetta er minn miði núna. Herra, við þurfum ekki til svona að spila það. Jú, við erum að glappa. Það fara í... Afrika. Ó, hvað er best tjók. Af hverju er Ingi á brókinni? Ingi er alltaf á brókinni. Þú var að laga vinda hérna. Þannig að sjáast í minningar. Ég var að færa hana, sko. Ég færa hana á hann, sko. Ef þú færir... Já, ég færa hana á hann, sko. Ó, ekki svona mikið. Ég færa hana á hann, sko. Ég var literally bara að gera á hann. Fokk, ég glimta að ég var að droppa hérna. Literally. Af hverju er Ingi á brókinni? Ingi er alltaf á brókinni. Það er að ná í mækinn svo. Já. Það fór á bensinstöðina. Hvað er eftir að enda? Ég er í peikastrið! Já! Ingi... Legendary, ég var gauðið peikast. Ég er alltaf á brókinni. Nei, Ingi er alltaf á brókinni. Ég er aldrei á brókinni. Hvað, þú byrjar að tala sem ég er? Nei, ég sagði Ingi er alltaf á brókinni. Þú sagði ég er að stofna í Ingi. Má ég spyrja þig? Verður alveg hreinskilinn, hver vill ekki vera þú? Nei, ég er dauður. Ég er ekki með byssu sko, þannig að ég get... Sko, kannski ef við værum ekki í jakkafötum. Betri spurning, af hverju Ingi ekki alltaf á brókinni? Ingi er alltaf á brókinni. Hérna sjáum við Inga. Hægt rólega. Ekki með neina byssu. Já, við erum byssuna. Búinn. En hvaða forrit notið til að búið til intro? Ég veit ekki alveg hvað intro ertu að nota. Þú er tveir hana? Ég sá bara einn. Það var eitthvað sem sagði try hard jakkaföt. Ég fíla það. Já. I like that. Halló Magnús Þorri, gott að sjá þig meistara kóngurinn. Hvernig er lífið að fara með þig í dag? Langar þig að vinna bíómið á Men in Black International, Magnús Þorri? Hann er að koma að klára mig gæinn. Hann er að dansa á mér. Já. Þetta er svo nett, sko. Ok, gæinn var einn með það. Hann var bara einn þegar ég sá hann. Þetta er grjótörst jakkaföt sem ég séð okkur. Takk. Herru, þú ert bara að taka þátt í leiknum eins og allir aðrir. En hérna... Ég var náður korti, sko. Ingi nota Logic, já. Og Ingi ætlar að ná kortinu mínu. Þetta er bara Men in Black markmið að ná þessu korti. Let's go. Hvað er sem að fá? Hann er hann, já. Býtu. Sér hann þig? Náðu kortinu mínu og... Logic, já. Ei, Ísak! Peysan er komin, ég er uppi. Agent Bauer, náðu reboot-kortinu. Þetta er rétti Men in Black þeman hjá mínum manni. Nú ertu líka með high ground. Hann er þarna niðri á risaðalinni. Hann er... Takt hann. Samt átt, sko. Það er bara svoleiðis. Agent Bauer, náðu reboot-kortinu. Mér langar svo mikið að spila eitthvað svona spennandi... Ba-ba-ba-bara... Mér langar að spila eitthvað spennandi tónlist. Blessaður, Laserboy, það er ekki hægt nafn. Ingi, það var að koma spurning. Já. Það er spurning hvort við ætlum að ræna banka eftir þetta stream. Já!
Hver er meiri, ég eða Ingi? Hei, Icecold is best, blessaður. Lendur í það að countdown var bannaður, þess vegna ertu komin aftur. Voru að byggja í kring. Það var, kampfærarna sem þú glemdir. Hver er meiri, ég eða Ingi? Meiri hvað? Meiri hvað? Ég er að búa til Icecold Death Runnið. Ég er endilega að senda, við slumum taka leiku eftir. Þeir eru búin að búa til og spila saman. Fuck yeah, nei. Dreifum mér núna. Ertu með drumgun fyrir mig? Já. Hvað sér ég? Já. Æ, mistur alla söppana. Váksamt hvað er gaman að sjá það aftur. Við vorum búin að sakna henn. Icecold is best mættur aftur í chatið. Yes. Hann misti alla söppana sína. Sko, einu síðan sem fólk ætti náttúrulega að subscriba er náttúrulega bara Icecold, en... Já. Já, ég fíla þetta. Það er komið chat í chati, fólk er að spyrja af hverju maður bannaður eitthvað. Já, af hverju varstu bannaður? Þetta er stór spurning. Icecold is best. YouTube. Hei, Alessandro Róri. Blessaður, vilt þú fá bíða með hana? Þú eru bara að taka þátt í gjafaleiknum og við ætlum bara randomlega að velja komment. Þú droppaði mínisíld á hann. Off. Er gæi? Ég er ekki með neitt, sko. Nei. Hann sér okkur. Varst þú að skjóta hann? Jásús. Hann snýpaði mig ekki. Blessaður, Daniel Freyr Seinarsson. Ertu til að reviva mig? Það væri geggja. Það væri geggja að þú getur reviva mig. Hann er að koma. Hann er uppi hérna. Hann er uppi. Hann er bara beint fyrir framan hurðina hérna, sko. Já, ertu út að tana, meistari. Ingi bróðin er að horfa á þetta. Hver? Daniel. Mod Jad. Patti Pilsa spilaði Rína. Gauð, það var reynda geðvægt að spila þarna. Herru, Ingi, þú ert að fara í Sónvars með mér, sko. Það er bara fact. Á eftir, já. En að gera skett sem að þið verið Men in Black með herran Hitsmur og Hýin. Það er alltaf bara ekki vittlust. Það er alltaf bara alls ekkert vittlust hugmynd, sko. Ekki hvað? Gera skett þar sem að við erum Men in Black með herran Hitsmur og Hýin. Af hverju? Mikael var að segja. Ok, ég ætla að finna mest á svona Men in Black í mótin. Gleður hann alltaf tíma. Exposed. Já, það er svo nett. Þetta er svona orðið geðið. Nær að horfa hérna myndaðalina. Þessa. Hanna. Oh god. Ég er líka réttu megin, svo hvað það fyndið. Ég er hérna megin og þú ert þarna megin. Þetta er ótrúlegt. Þetta er geðveikt. Á skalanum 1 upp í 10, hversu gott Photoshop? Ég er svona viljandi gerði hausinn svona aðeins svo stóra, þannig að þetta væri svona smá comedy í þessu. Ein spurning líka. Já. Ok, já, ég unmutaði núna. Já, varstu bara að tengja mic. Tengdur þú mic? Já, ég skil. Kemur Steindu eftir? Herru, Steindu kemur eftir viku, gemli. Ég er með spurningu. Ég er með smurningu?
Er einhver hérna sem langar að sjá... Það voru geimverunir í Men in Black. Er einhver hérna sem langar að sjá Men in Black? Kommentið þá ef einhver langar að sjá hana í chati. Bara eitthvað... Klukkan 8 verður dregið út þarna, má ég aðeins tala við þau? Já. Herru, ég ætla bara að láta ykkur vita. Já, hérna sést nokkuð fyrir neðan mitti, já? Nei. Ég ætla bara að láta ykkur vita að klukkan 8 þá ætlum við að draga út fyrstu 2 bíómiðana. Þannig að verðu tilbúin að ekki fara hérna frá hérna og við ætlum að gefa. Við erum með 2 miða og við ætlum að gefa þá. Stefán! Já. Þú? Já, þarna er ég uppi. Já. Sjáðu mig! Hérna ég. Nei, og þetta er þú! Og þetta er gerðið. Þetta er production fucking... Þetta er ótrúlegt að við séum hérna og líka hérna. Ég man ekki eftir að tekið þessa mynd samt, minnst það skrifið. Hæ? Ég man ekki eftir að tekið þessa mynd af mér. Í þessum jakkafötum. Það er örugglega verið eitthvað laugardagskvöld eða eitthvað. Herðu, já, hún er frumsýnd hérna 12. júní. Já. Já, afmælið 10. júní. Það er að bjóða mér upp á afmælisgjöf með Men in Black, eða? Þetta meina við fáum bara að sjá hana undan þetta verður, bara að fara á forsýningu eða eitthvað. Já, eins gott að bjóða mér það með afmælisgjöf. Það er bara tóið að spota. Nei, þú ert ekki átt að ég afmæli eftir 4 daga, sko. Það er Ingi afmæli eftir 4 daga. Og ég var að segja það. Já, ég er að segja það núna. Þarna mæti sænski plötsnurinn Ingi Bauer, það er rétt. Það er að hætt í mér. Ítla metalmestarinn sjálf. Ítla metan... Þú ert afmæli 8. júní. Herru, nú ætlum við að hlusta hérna á Haka. Nei. Jú. Já. Amma mín afmæli 12. júní. Á hann afmæli sama dag og... Hvað er bjóttin á forsýningu? Ég er alveg til að lenda hérna í Polar Peak eða eitthvað. Ég er komin í snobbi. Ok. Ég er þetta með alveg sjúka pæling, Ingi. Ég hef mig geggjaði hugmyndastrými fyrir næsta 15. Ertu tilbúin eða? Það var stengta. Pappi fór út í sjoppu, hæ, það eru gær hér. Nei, ég kom með sjúka hugmyndastrými, sko. Ég veit ekki hvort þú ert tilbúin í þessu hugmynd, sko. Ég er alltaf tilbúin í þessu. Ertu tilbúin eða? Ég er ekki svona... Hvað sökkur það? Oh shit, það er gæði með mér. Ok, þú ert ekki tilbúin í þessu hugmynd, en ég segi þetta samt. Veitu, hæ? Það kom ekki sko! Þú ert með sólgleru aftur í... Ég ítti. Er ekki búin að fokna? Nei. Vantar ekki. Ok, pælingin er basically að taka svona Polar Peak event stream og vera bara something's happening in Polar Peak. Já, alltaf svo countdown. Já, það er geðið, sko. Gum. Sjúk hugmynd, sko. Þetta var nauðsynlegt að taka smá fríðan. Oh my god! Ég elskar hvað skaust fríð. Spurning fyrir Inga, Kósi er að spila í nærunum, Ingi. Fokk, hvað er næs. Skrimsli í Polar Peak er farið. Það er að breyta mic. Ingi. Lesse! Sæli! Ég reyndi daginn og það gekk ekki. Hvað meinar þau? Sér. Ég er alltaf aðeins. Ég fór í settings og valdi verða betra? Núna heyrir eitthvað í mig núna? Hæ? Heyrir eitthvað í mig núna? Þú ert að velja input, sko, ekki output. Þú ert að velja það sem að koma inn, ekki sem er út. Ok, heyrir í mig núna? Já, þetta er alltaf það. Æ, ég varst að gera output! Herðu, nefnir að gera mig greiða? Nefnir að fara í hérna lokkerið? Ég ætla að segja, hann er að gera mig greið, hann er að halda ekki aftur. Nefnir að fara í lokkerið? Já. Velja þess að Calamity í stelpu hérna. Fara í edit style og setja hana svona svarta, hérna. Nú erum við eins og gellan í hérna minnum, hérna. Meina black gellan, skilur. Sé það ekki?
Þú veist, nú eru þið bæði svona... Þetta er náttúrulega enga veginn eins og hún, sko. Já, sjáðu. Ingi, ertu pirrar út í byrgirafun? Geggjuspurning. Ég hata byrgjum. Mér tjekkaðu hérna... Welcome to the... Tjekkaðu plaggatið hérna. Sjáðu, konan hérna, svörtum jakkafötum. Kona hérna. Svörtum jakkafötum. Sónvars með viewers, það er klikkuð pæling. Sko, ef einhver hérna pirrar út í byrgirafun, þá er það ég. Akkur? Hann vil aldrei gera collab með mér. Hvað? Þú ætti að fara að gera lag með hann? Nei, ég er að fara að gera Fortnite livestream sem ég var að fara að gefa bíó með honum. Hefur hann komið í livestream okkur? Nei, þurfum að laga það sko. Það væri hella! Er einhver hérna í kommentarnum sem vil fá Birgihákun í stream? Ó, það fyrst ekki byssuna. Ha? Fyrst ekki byssuna! Nei, vá, þú ert í svörtum fötum, ég líka. Ég er í svörtum jakkafötum. En ef þú samt að ræða það að skrýmsli í pólari Birgihákun, geggjaður Patti Pilur sagði, þú ættir að vinna bíó með fyrir þetta komment, þetta var svo gott komment sko. Herru, hver er að snæpa mér þá? Ó, ég snæpir og ég snæpaði. Það er svo erfitt að spila Fortnite þegar tölvan laggar smá. Núna ætlum við að lenda í Mexico. Það er að fara. Ice Cold is best. Just bye. Veitu, það er að fara? Við erum að fara að gefa miða það, sko. Það er alltaf ekki hægt, Ice Cold is best. Ég trúi þessu ekki upp á þig. Ein spurning. Hversu mörg gleru getum við að vera með andlitinu á saman tíma? 14. Ég hef prófað. Ég er nefnilega með 2 sko. Ef einhver segir ég hef bara tekið 13, það er tókið ljúga. Fæði nokkuð bita þessi hér? Viltu ekki bara rífa út með hjarta? Ég held að næst ég fann að kalla það Gunnar. Að þið sakna Gunnar svo mikið. Hvað er skemmtilegri? Gísla Gunnar? Takk fyrir að gefa mig bita. Átni er að setja mig eitthvað hellabot. Það er kótið hérna, ég næði ekki lengra. Bensinstöðin? Já, það er eitthvað að lenda hérna. Það er fullt að gæða um lenda hérna. Spila. Já. Let's go. Ég ætla ekki að vera leiðuringin, ég held að ég sé að... Já, ég er að lenda á gigginu stað. Ég ætla ekki að ljúga hvernig að spila með sólgleru er mögulega erfiðasta sem ég hef gert á mínu ferli. Hvað er Gunnar? Herru, Gunnar er í Mexíkó að hjálpa bátstöddum börnum. Hann er að... Ítla með þetta... Djúvel er erfitt að spila með sólgleru. Nei, það er erfiðasta sem ég hef gert. Líka... með mér, eða sástu það? Nei, svo ekki, en ég hérna... ég með 1 mini fyrir þig. Langar í mini? Ég er líka með snöfur. Hvernig líkar ykkur að heyra í Haka? Hann bauð mér í hérna útgáfupartí en ég mætti ekki af því að ég... Segðu okkur. Ha? Bauð okkur. Já, hann bauð Inga líka. Já, ég vil ekki að fólk halda að ég fá ekki invite, sko, eins og þú. Herri, ég er með mini fyrir þig. Herri, ég er með... ég ætti að tala um svona til í leiknum, ég sé ekki að vera að tala um Japaner. Hérna mini, Ingi. Ég er með mini, sko. Já, ég var... Það er svo mikið shottar. Þetta ekki að fá þér þetta að saltrafúlega? Jú, ég sá hann ekki. Fyrir runnaninu mér. Ef að... Nákvæm þegar ég svona gasspring... Nei. Herri, ég fekk 100 hérna... stón á hann. Það er legendary. Ætla að skjóta? Ég ætla aðeins að fela minn í húsinu. Já, sko. Já, þú veist að bara brjóta. Fela minn í húsinu minn í skipt sjónvarp. Mér er svo nett sjónvarp bara. Þú gleymdir þig. Þetta drullið mér fyrir að gleyma þessu. Hverju gleymdi ég? Það skiptum sjónvarp, það fólk sagði ekki leiki. Nei, ég var með það sko. Ég var bara að breyta aftur. Svona alltaf hafa þetta fjölbreytt. Það glæt... Já, þú getur spólað tilbaka í strímið. Já, þessi ekki, já. Allar í sjónvars, auðvitað allar í sjónvars maður.
gaur, krakkinn Hvað? Tala mig, eða? Nei. Hvað er krakkir að tala? Viltu glæta rítumlagi? Hvað er það að segja? Það er bara eitthvað að spamma síman. Geturðu sagt mér hvort það var riggt 2019? Rafíþróttasamband Íslands, geturðu svarað því? Eða... Var einhver að spamma númerið þitt í chatinu? Nei, það var einhver hérna no caller að þið hringi mig. Það var skjóta. Ok, hvaðan? Hvaðan? Norðvestur. Ok, byrja aðeins. Nei, byrju, hann er bak við okkur. What the hell? Já, hann er fyrir aftan okkur. Hann er aftan þig? Passaði. Hann ghostaði mig í burtu. Herri, what the hell, maður? Jésús, þetta er hræðilegt. Hann kláraði mig. Hvar er þessi gæi? Ásakið. Ég brást kannski svolítið illa við, en þetta mun ekki gerast þetta. Ég er með sól... Ég er með sólgleru aftur í... Pearl McMuffin, langar þið í miða? Ég ætla hérna... Góðir áhorfendur, viljið þið vinna miða á Men in Black 4? Ertu tilbúin að tala um trailerinn? Já, við þurfum að sjá trailerinn einu sinni áður en við tölum inn á hann, sko. Við gerum aftur þegar við erum að gefa miðana eitthvað. Ég er með fataskóp aftur. Grímur, ertu þarna? Byrju, ég ætla að spila hann, byrju aðeins. Viltu fá sé varma það? Já. Welcome to the Men in Black. You will be with Agent H. How do I look? That looks like you don't know how to use a button. It's so yummy. Wanna do this? Let's go! Move and I'll obliterate this entire island. You don't think we should have spoken about this before? I get a little strange. Frumsýnd 12. júní. Ég veist það. Við gerum það svona rólega og svona creepy. Svona penn. Við erum í samanleik á T-View. Ha? Við erum í samanleik á T-View. Hann er ekki í Evrópu. Ég er að fokkast. Við erum í samanleik og... Mr. Beast. Herru, nú lendum við. Það spurning hvort þú getur smjattast með hann. Ég er náttúrulega með lokaða munnin, sko. Hvað er að lenda? Men in Black. Blessaður Jens. 12. júní. Í besta bíói landsins. Smárabíó. Það er rétt fyrir ekki. Ég er ekki að segja að auki vinningslíkunar ykkar að deila þessu að vinna með það. En ég er samt heldur ekki að segja að það auki er ekki. Aron Ökvi Ólafsson ætlar að horfa á Men in Black út á okkur. Ertu nýkomin inn eða sástu trailerinn? Það er gæi í húsinu inni. Jep, ég sé hann. Tók hann, nei. Tók hann. Vel gert! Ó já, Men in Black er mættur í gang. Já. Vinir hans getur komið. Þurfum við að sækja með hana? Þú ert ekki búinn að vinna með hana. Þannig að... Ég veit ekki alveg hvað að tala um. Gef mér shotgun. Herru, það er shotgun hérna gamli. Hvað þú sætt á? Ok.
spáði samt í því að vera útsendingarstjóri, stjórna heitlu útsendingu, spila leik og að vera í jakkafötum og lesa komment á saman tíma. Það er geðveikt. Það er svona bara multitasking. Blessaður Árni Sæm Gaming. Nei, nú hættir þú sko. Hvað? Bara þetta no caller ID. Já. En ef ég vinn, við vorum ekki alveg búin að ákveða hvort við ætlum að senda í posti að fólk myndi sækja. Nei, sækja það bara. Já. Nefn að búið bara landi, skilur. Já, ok. Það er mín sinna. Áknum. Eigum við að taka yfir Paradise eða? Laser Boys. Ég er ekki svo hérna. Herðu, við ætlum að gefa mið á Instagram. Við ætlum að gefa miða sko. Og líka á YouTube. Þannig að við ætlum að gefa það á YouTube en þú þarf samt að kommenta á Instagram. Hvað heitir streamið? Viltu AR? Hvað heitir streamið? Ha? Hvað heitir streamið? Hvað er lónsvæðan? Glazerbox er ekki búinn að snerta Fortnite síðan að leikurinn uppdataði síðast. Gauð, hvað heitir streamið? Ég er búinn að spyrja svona 15 sinni. Ég setti áðan inn, ég manna ekki. Já. Oh my god, Glazerbox, maður fór Glazerbox í chat. Nenni að segja mig hvað þetta stream heitir, ég manna ekki. Ég held ég að skýrta Men in Black eitthvað. Þú tæpir hann sko. Það gauður hann, það gauður. Hitt hann fyrir 69. Herru, ég bara hitt hann ekkert. Svona að gera þetta ekki. Ég hef sko að Já, það sé eitthvað lagga því að ég... Ætlar að skilja mig eftir í svæðinu? 6 HP. Já, Fortnite í boði Men in Black, takk mér. Hei, Jens er að fóra lokaball Való í kvöld og Átni er að spila. Sér. Ertu að tala herran Heitsmur? Hann er að koma. Fiskur er ráðast á mig! Fiskurinn draf mig. Þetta er sikkert hliðið sko. Ba! Kottu? Ingi er að outplaya hann hérna. Þannig er hann í svörtum fötum og hann hoppar upp. Ok, ég er með 6 HP sko. Hann er með 6 HP og hann fær hann fall damage. Nei, hann lendir hérna. Og Danni, já. Hann hefði getað að láta ekki vita af sér, en hann ákvaði að láta vita af sér. Spósi Danni var að fá krampa í fótinn. Já. Ég er bara... Glazerbox er frændi vinnar minn, sagði Laserboy. Laserboy og Glazerbox. Nei. Og Ingi er með fataskap aftur í. Nær hann kortuna Stefáns? Já, ég held það bara. Já, hann nær kortuna Stefáns. Hann hefur 20 sekundur til þess. Þannig að hann tekur hann 5... Það er eitthvað fucking með. Hann ákveður að drekka skjöldin og hann hefur núna... 8 gauði segir áfram Ingi. Já, og Ingi nær ekki kortinu. Nei, nær ekki sko. En... Hvað er þetta? What? Ha? Þetta er eitthvað nýtt eða? Já, greinilega. What? Hvað er fokkanum er þetta? Sáu þetta? Æ, ég er mínu sérna. What? Þetta var mjög skrítið. Spicy Bullet sagði hver í anskatunum með Glazerbox og Laserboy sagði 5. Þetta er nýtt item sem fólk getur kastað. Aron Kahn átti að vera á lokaballinu mínu en hann beilaði. Hvert fór þessi gæðar? Gauður, ég þarf svo alvarlega híl sko. Gerum þetta aðeins meira spennandi.
Músi sagði, lesið news í lobby og eftir til að vita hvað þetta er. Takk fyrir Músi. Takk fyrir þetta. Það er einu. Það sjáum Inga með 1 kill. Hann veit 100% hvað hann er að gera. 10 mínútur ef við förum að gefa með það. Það er rétt hér. Sko. Ég þarf bara að koma eitthvað sko. Að ég rifta það. Já. Varstu með eitthvað heal eða? Nei. Blessaður, er þetta alvöru Maggi Mix accountinn? Ég ætla að tjekka það. Já, heal það. Face ID þekki mig ekki. Don't let me die! Og það er líka campfire, með sjá. Ó, þessi gæri er svo góð. Hvernig ætli í Zone Wars? Nei, come on. Come on. That's... Okay. Já, Fortnite livestream búið Men in Black 4. Ég sé það. Já, Fortnite livestream búið Men in Black 4. Þetta er fiskurinn. Þetta er ekki alveg Maggi Mix. Það var leitt. Það er bara einn eða? Tókum við nokkuð bæðir eftir það? Ég veist halvveit að það tekja ekki bæði. Samanlega. Jep. Það er let's go. Takk þú Rift. Það er svo mikið sjokka. Jésús, alveg. Gamli. Þú ert ekki svona inn í sóninu, hvað er það að gera? Stream sniper. Aron Kahn má ekki halda böll yngri en 18 ára út af því að hann lenti í ykkur vesinni. Hvað segirðu? Aron Kahn má ekki halda böll af því að hann lenti í ykkur vesinni. Ertu í alveg að koma á mig? What the hell? Af hverju? Af hverju verður að koma tilbaka? Þannig að séu Inga rage svo. Var alltaf mikið rage eitthvað? Sorry. En Ég er í nærbúsum. ég er að búið til mynd til að posta á Instagram. Hvernig líst þér á að posta þessari og þessari og gefa miða núna? Já. Svo þeir sem eru með Instagram geti fengið tækifæri til þess að vinna með það. Og þessari. Aha. Af hverju ætti ég að hlaða símum minn Kjartan? Hann er bara vel hlaðinn. Gefa miða núna? Já. Þið viljið það, já. Þið viljið gefa miða. Ekki segja hæ. Það eru settur myndin í gang og við þurfum að lega þess að rúlla og svo gefum við hana. Þurfum við ekki neða. Já, ég þarf að setja þessa mynd í gang alltaf. Ahum. Þannig að við getum ekki tekið leik strax. Klukkan er 8, það er rétt spósi. Þessi mynd er frumsýnd 12. júní. Þetta myndi flutt í 12. júní. Þetta er hella. Þetta er hell. Ég eins held að hann hafi kýlt eitthvað yngri en 18. Hvað er að bulla þetta sem ekki kjaftaði? Þarna, ef við erum að pæla í með Aron Kahn þá er það löngu búið. Hann lenti í vesinni fyrir löngu en hann má núna.
Friðrik, hvað er ekki rétt? Ég er með fataskáp aftur í. Af hverju 8 eins og allir vita klukkan 8 tíminn til að hálf? Shit, þetta lengur hérna sko. Þú ert alltaf með þetta svona þegar þú ert að stríma sko. Nei. Jú. Ok, þá höfum við það bara svona. Nei. Næstum komin í Arena Champion. Varst þú að spila minga? Shut the fuck up. Tja, nú get ég ekki lent að þið eru að posta þessu mynd á Instagram. Við bara tökum leitdrop. Já, við gefum líka með á YouTube sko. Ha? Rafael, við gefum líka með á YouTube. Ég er með fataskáp aftur í. Ég er með fataskáp aftur í. Dum. Ingi, ert í nærbuxum? Ha? Ert í nærbuxum, Ingi? Já. Ég er með fataskáp aftur í. Klukkan 9. Ha? What are you saying? What are you saying, bro? Hvernig ætlaðu að gefa með á YouTube? Það veist við gefum miðan á YouTube. Já, en líka þú veist með því að... Það þarf bara að kommenta undir Instagram myndina. Já, við viljum líka láta fólk kommenta á YouTube-vídeó. Já. Af því að það eru sumir, eins og Rafael, sem er ekki með... Herru, ég fekk svona stormflip. What? Já. Where are you? Þú ert ennþá að leiða niður? Já. And I'm so sorry. Ingi of góður að syngja. Herru, kíktu á Instagram hjá Ice Cold. Ég er með fataskáp aftur í. Na. Ég heiti Stefán og ég er tík. Segi svona. Herru, ég var að posta hérna á Instagram. Sjáu þið hvað ég var að posta á Instagram. Sjáu hérna, ég var að posta mynd á Instagram. Endilega kíkja á Instagram hjá Ice Cold. Ég ætla að setja þetta í story líka. Strax komið 3 like, 4 like. Af hverju er ekki hægt að deila myndum í story lengur? What? Það er að lúti þetta. Skrítið að segja ekki að deila myndum í story. Stefán. Já. Þetta kom að Instagram. Það er ekki að kommenta með hverjum það er að fara í bíó með það? Jú, taka vinn. Já. Ok, let's go. Stefán, vilt þú auglýsa hér? Sena? Já. Spóisi Danni með þetta. Þetta er fyndið. Ingi hlóð, þú heyrði það.
Ingi, lendið þú í vesinu ef þú notar þetta stormdrasl? Hvað minnur þau? Þú veist, varst að fá þarna stormdrasli sem þú getur kastað? Já. Hefur ég með mig? Danni, kíktu á Instagram, kommenta á Instagram á nýjasta postinu okkar og taggaði vinn þinn. What the fuck is that? Laserboy, blessar. Steppi, þú ert meistar ársins og sama gildur Inga Producer. Producer, hvað er þetta blanda af producer og eitt plotter eða? Producer. Það eru mín hérna. Það er akkurat það sem ég þarf. Takk Gabriel Helgi Már Rolfsson. Þú ert líka meistari. Þú ert svona topp 10 mestu meistari sem ég þekki. Nú er ég fann að halda að þetta ljúga þegar þú segir það. Má ég samt spyrja þér Ingi, hvað er fataskapurinn? Hei! Eid Stóls, í tilefni af því að Eid Stóls sem mættir allavega hendi þetta hérna. Hvernig líst þér á þetta? Mér líst fokkjöfulega á þetta. Og ég heyri ekki sem hvort það gerast. En ég veit hvort það gerast. Eid Stóls, langar þig að vinna miða á Men in Black International #auglýsing. Það sem þú ert að gera er að fara á Instagram í Ice Cold og tagga vins... Annan mínu fyrir því. Ha? Já, þú ert að tagga vinnin. Þú getur kannski tagga Haka eða eitthvað. Og... Ei, Finsimann, er þetta Frímann? Stefán. Já. Varstu að segja eitthvað? Já. Tagga vinnin. Follower Ice Cold, þá getur unnið með það. Já, þú varst mikill Men in Black fan back in the days. En Eid Stóls, ég menna hver var það ekki? Hver er það? Sjáu hvað tónlist ég var að spila í Eid Stóls. Ég var að spila þessa geggjuðu músík hérna. En ég held að þú sért ennþá mikill Men in Black fan, sko. Æ, ég hati hennar skemmtist það sem mikill háaði. Það er ekki háað á skemmtstæðan. Ha, búið að slökka á því? Já. Ok, vá, besta update hingað til. Ei, Olli Snolli, sælir. Vá, loksins getum við að fara inn á hann að skemmtist það. Allt annað. Með að stalla leið, sko, bara hann fyrir að læra. Gjörðum að ég sinna svolítið cool. Í hversins með þú snerti flísanar þá lýsast þér upp, ég veist það ekki. Það er magna. Hvað verður vinning þegar við fáum 1000 followers á Instagram? Það er góð spurning. Það verður tilkynnt síðar. Sælir Ingi. Ef að berjast við geimverur og láta fólk gleyma því hver það er. Nice. Hey Ingi. Ingi, sjáðu byssun. Oops, sorry. Laserboy, cool. Þú ert cool, Laserboy. Mér langar að sjá þig kasta þessu stormdóti á okkur á óvinni. Já, let's go, fyrir hérna í... Spurning hvort við erum eftir að meiða okkur. Ég er ástæðan það. Ég er spenntur fyrir henni. Djúvill er að raka sín komment. Á Instagram? Já, á Instagram. Já, takkið eitthvað svona góðan vinn ykkar. Svona vinn sem er svona gaman fyrir bíó með. Já, eins og ég myndi aldrei taka Stefán af því að hann hundlega er bíó. Ég verður sjúklega til að taka Kristoffer. Kófer?
Nei, Hvað er Kristoffer? Kristoffer er kannski bróðar hans Aron. Hver eru það? Ég bara, þú veist Það nákvæmlega. er svo mikið af mínis hérna. Shadow. Shadowbomb. Ég ætla að fara í þetta húsa því að það á eftir að lúta það. Er Ingi með stormflip? Já. Þú keri að medpakkarna. Medkit. Já. Ég er eiginlega full on mini sko. Það er líklega að finna kampfæri liggjandi heldur en að finna sveppi, þannig ég held sér betra að vera með minis. Já, Ingi með stormflip. Við erum að vinna hann leik sko. Já. Og til þess að vinna hann leik þá þurfum við Man in Black. Já. Hvað setja Man in Black tónlistin? Sko, ég var að skoða svona, Man in Black theme song, gamla. Og ég er búinn að downloada þeim. Vinir mínir eru að draga mig út, ég er búinn að enter a giveaway, þannig ég vona það besta. Ó, ég er líka með Stormflick. Shit, ég ætla að taka það í staðinn fyrir dígluna. Kekja. Nú langar að testa. Já, Helgi, ég þarf að vinna með hana. Kekkjar. Ekki örvenda því að ég vil segja ykkur eftir hvernig ég get unnið með á YouTube. Patti, chillaði með þetta Sónvars, við erum að slátra henni í duos. Það kemur Sónvars eftir. Herri, ert þú að fæta? Nei. Ok, ég ætla að opna kistu svo kem ég að fæta. Það er hérna. Ég segi bara let's go sko, fyrir annars. Ok. Ég verð að klæða mér runn allir. Ó, að ekki henda Sónvars á það? Nei. Nei. What? Ég klæddi mig í runnan og hann hvarf. Hvað? Geturðu karjað 2 stormflip? Ok, nefnir að merkja aftur hverjir eru. Hver er í ekstra hérna? Þennan, ok. Í þess átt. Það chillum aðeins sko. Ég segi förum bara í áttina í storminu og byggjum okkur eitthvað. Já, kastum við síðan þá. Það eru 2 droppana, let's go. Já, fyrir mig droppið. I do not. Abdur. Ég var reyndar að horfa á Man in Black 2 daginn. Hérna á Netflix og hún var bara svolítið skemmtileg. Hún er fucking góð. Það er eitthvað að reyna að snæpa mig. Ingi er bara sæt gúrkustelpa. Hvað sagði þér? Hvað sagði það? Helgi. Sæt gúrkustelpa? Sæt gúregstelpa. Já, já. Gúregastelpa. Já, ég tek því. Óli Snóll sagði við erum dicks og YouTube bannaði kommentið hans. Allir kallar eru dicks, sko, þannig að allir kallar... Kúregastelpa. Þú ert sæt kúregastelpa. Hvað er fætið? Er Polar Peak búinn að breytast? Það er eitthvað búinn að opna... Það er eitthvað að koma hérna. Það er eitthvað að lansa. Ok, ég ætla að testa þetta stormdrasl. Já, þú máttu prófa góðanni. Ok, nú þurfum ég að stoppa hennar stól, hérna, haka. Það er bolti hérna. Koti, Stefán. Ég er að koma. Ég er að fara að kasta stormdraslinn á hann. Hanna, ég kastaði stormdraslinn á hann. Það stækkar og stækkar, tekur hann. Það er eitthvað í bak. Hvað sagði, það er eitthvað í bak? Oh shit. Fuck, maður. Ég held að það var ekki hingað inn.
svo lítið eftir. Fuck. Sætgóður, ég meina fucking sexy einhyrningur. Sælir. Hvað er að gerast á Instagram? Áttu sokkerskinn? Já, kommentin er að raðast inn. Herru, hvað gerist þegar við fyrir minna sjörsum hérna? Herru, ef að gefa sér eitt leik viðbót, eða? Já. Stefán. Stefán. Já. Stefán. Sælir? Horfðu hínum megin. Stefán. Stefán! Já, hæ. Stefán. Stefán. Já. Stefán. Horfðu hínum megin. Stefán. Stefán! Stefán. Stefán. Þetta er nýja uppbóðslæðið mitt. Stefán! Ég líka að manni. Já, þetta er bara svona... Herru, nú tek ég eitt leik hana með. Sýni fólkinu hvernig að gera þetta. Komið sæl og verið velkomin í livestream númer... MIB. Herru, þetta hella lag. Hvaða lag er í gangi? Hvenær gefið þið miða? Langar þið miða? Hvað ætlaði að gefa marga? Þar og nökkvi við ætlum að gefa miða á Men in Black og það verður eftir þennan leik. La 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 la. Ég og vinur minn viljum fara saman. Öll komment sem koma þá syngið þið. Inga líður greinilega vel í þessum fötum. Ég þarf að fara í smá hæ. Tippi, tippi, engin dekk. Ég elska þig. Laser boy, no one cares, you are not special. Ingi er bestur og ég er að syngja þetta gaman, gaman. Nei, er með merch, hæ. Hórs, enginn með svefngalsa. Gamers, all unite. Þetta er ekkert að lagga eðlilega mikið. Hvað er að frétta? Þetta er að lagga svo mikið. Skrifaði vitlaust í hlusta á Dix. Koma svo, Ingi. You can do it. Það er alltaf. Ég var líka bara að lenda, sko. Já, ít að... Það er Ingi Bára að lenda hæðinu minn. Byrju, hvað? Ert þú að lenda... Já, þú ert í sönni. Nei, fuck. Það er ekkert eðlilega hátt sens, hérna. Nei, ég ætla ekki að skulda. Ingi, hann er ömurlegur, hann náði ekki að drepa þennan gull. Hvað er það? Herðu, hvað er bara 14 liðið hérna? Ó, það er næst ég búin að lífa. Ég næði kortinu þínu, engar áhugur. En áður en ég næði kortinu, þá þarf ég lút. En áður en ég næði kortinu, þá fyrst þetta. Laserboy, sjáumst þið smá. Við erum að fara að draga út eftir en leik, sko.
Þannig að ef þið eigið eftir að taka þátt í leiknum, farið þá á Instagramið okkar sem er hér fyrir ofan, sem stendur Ice Cold Was Taken, kommentu undir nýjustu myndina og þú gætir unnið bíómiða fyrir 2 á Men in Black 4. Þannig að, hvað segirðu? Það er svona kleinulykt hérna. Kleinulykt, sagði Stefán. Veit ekki hvernig lykt það er. Myndi halda að væri svona lykt. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair and brush me everywhere. Imagination, imagination. Come on Barbie, let's go party. Má heyra? Come on Barbie, let's go party. Má heyra Stefán? Come on Barbie, let's go. Hvað gerir þið við ykkur streamsnæpa fyrir ykkur? Shit maður. Herðu, þetta gekk fucking vel. Herðu, þú sóttu nú ekki í kortinu til daginn. Herðu, nei. Ertu að tala um bara eitthvað... Nei. Hvað? Ég er að leita hérna. Ég er að leita hérna. Já. Nei, byrju. Já, hérna er sólgleraunin minn. Herðu, veistu hvað ætlum að gera núna? Shit, hvað er þetta? Þeir ringja í mömmu. Já, ég ætla að ringja í mömmu, ég ætla að væla. Ertu að menna random Instagram comment picker? Jás, maður sjá. Window capture. Ok. Virkar þetta? Ég ætla að spyrja hvort þetta virkar. Þetta virkar ekki. Setta á F4. Kannski virkar, þetta virkar ekki. Setta á F4. F3. Það er svo nett sjónvöld sko. Þetta er svo fucking nett. Í dag eru 4 ár. Ég ætla samt að fá að gera hitt sko. Hvað sagði þetta? Nei, þetta er hérna. Í dag eru 4 ár. Ok, hvar er leikurinn? Leikurinn, hvar er hann? Hvar er leikurinn? Hvar er leikurinn? Hvar er... Má sjá, window capture. Add new source. Chillið aðeins, ég er að finna þetta út. Má sjá. Chrome, new tab, done. Þetta er þetta saman! Ha? Þetta er sem ég er búin að segja þetta tíma, Stefán. Farðu neðar litli. Svona. Ok. Instagram picker eitthvað, random. Já, þetta er hérna. Þetta er nýbúin að opna þetta. Æ, ég þarf það. Æ, ég byrja hingri aðeins. Stefán. Já. Stefán, horfðu hinum megin. Á hverju sést ekki þetta niðri og hvað er þetta? Hvað sést ekki? Sést ekki þetta hérna? Hvort er betra að sjá ekki neitt og vera nú sólgleru eða sjá eitthvað og vera nú sólgleru? Þetta er svo neitað. Má sjá. Tralalalalalalalala. Tralalalalalalalala. Fárlega get ekki valið display capture. Sýndu history. Það er margt mikið að sjá það en ekki. Það er reyndar ekkert að sjá það sko. Hérna Jarmrapp kommentaði pabbi 1, pabbi 2. Herðu, ok. Sko, maður sjá. Akkur ég get ekki sýnt þetta meikar ekki sens. Það meikar ekki sens. Maður sjá. Já, ég veit að það er black screen, býða þess. I'm a Barbie girl. In a Barbie world, life is plastic. It's fantastic. You can brush my hair and brush me everywhere. Ok, herru, við gerum þetta bara svona. Förum hérna í... Má sjá.
Ég ger þetta bara í símanum. Væntanlega ertu að fara að nota þetta. Já, ég veit. En copy linkina. Instagram random. Þá getur ég að sýnda bara. Instagram random picker. Commentpicker.com. Varst að spila lagið? Þetta hérna. Já, þetta var aðan. Já, þetta er mjög viðandi. Jú, þetta er konan í Men in Black, ég svo. Komið sælblessuð. Við erum hérna í Ice Cold stúdíónu. Fötin minn á gólfinu hana. Men in Black. Men in Black er að koma út. Við ætlum að gefa bíó með það núna. Þannig að fara inn á Instagram. Nei, það er á seint núna. Ég er með þetta fyrir framan mig. Hérna sjáu þetta. Eða sjáu þetta ekki. Það fyrir eftir því hvernig það... Þú ert að fara í hérna brightness settings. Þetta er hérna. Ég er mjög spenntur. Stefán Atli mjög spenntur að sjá. Ekki fara langt. Við ætlum að draga út núna. Stefán Atli. Hvað er spenntur? Ok. Tónlist í gangi, Já. Eru þið spennt? Þetta var loggarinn. Kæru áhorfendur. Hvað er þetta að segja svo mikið? Þetta var loggarinn Instagram, þetta er. Nei. Hérna er ég búin að setja linkinn. Þetta er alltaf ótrúlegu linkur. Gummi Ben er mættur. Hann er mættur til að segja frá þessu. Ingi ætlar að íta hérna. Search. Hvað heita? Start. Hvað er ekki að pikka random vinner? Hvað ætlar Stefán að íta? Hvað heitir að start? Hann heitir tvisvar að start. Hann er bara að gera þetta aftur. Það byrja híkra þess. Við þurfum að logga inn. Bíðum aðeins. Þetta er allt að koma. Ég man ekki. Ég held að auki vinningslíkurinn svona örlítið að deila þessu strími með vinnum ykkur. Ég held það. Ég held það, ég lofa ykkur. Þetta er allt að koma. Hann er búinn að logga sig inn. Ítum hérna á. Ok. Þetta er wrongur. Maður fór tónlistátt. Bytta aðeins. Já, það link. Hanna. Number of unique. Oh my god, 24. 24 einstaklingar. Start. Og hvað er fyndið? Hver vinnur þetta? Sjáu þetta. Hver er heppinn? Heimir Morsendal. Meimir, hann er búinn að sigra. Þetta er ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Munið ekkert einn. Heimir er búinn að koma og slátra sér kenni. En ekki fara langt. Því að við munum gefa miða. Þetta kommenta á nýjasta YouTube-vídeó okkar til þess að geta átt möguleika á það að vinna næsta leik. Já, við útskýrum næsta leik eftir svona hálftíma. Heimir, þú komst, sást og þú sigraðir. Er þetta Heimir sem er með landsliðir? Þetta er Heimir landsliðsþjálfari. Halló? Er þetta Bussi? Er það tilbúið? Herru, það var einhver sem bjóð til Ice Cold Death Run. Það er sjúkt, let's go. Ok, hvað heitir það á Fortnite? Stefán, farið síman í mækinn. Já, NFL Husky, ok. En væri það hérna NFL Heimir, þú átt miða hjá okkur. Husky? Ég ætla að senda þér skilaboð. Heimir Moses and Al. Já. Moses and Al. Ég er að leita hérna. Ó, sorry. Já. Ég fekk illt í hálsinu og öskar svona. Ég held að Aron uppi að vera að fíla þetta. Herri, það er breaking news. Við erum að fara í hérna Ice Cold Death Run. Ná? Ég er að senda Heimir skilaboð á Instagram. Gjóðu það partið okkar.
Það eru komið 2 miðar. Getum við fært þetta helvitis grænmetis hakk eitthvað? Já, við getum fært það. About fucking Það er bæðið nokkuð bita að sjá varmanniðinu. Let's go! Þú var bita, já, væntalega. Takk skal. Vænt. Er mér kalt eða er þér kalt eða? Ég er búinn að drekka alltaf mikið. Nei, herru, þessi maður bjóð til Ice Cold Death Run. Þetta er engin annan en Bussi. La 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 la. Hvað er það? La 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 la. La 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 la. Næsta giveaway verður eftir svona 40 mínútur, klukkan 9. Það er ekki fara langt. Tökum leik, Ingi Bauer, það er ég. Æs Guðjón nema ættur. Hvernig er fólki svona... Þú verður að setja headphone sko. Já. Herðu. Nei, við erum að fara í... Nei. Já, nei. Já, þú ekki að fara að playgroundu þeirra þá, eða? Creative, jú. Við þurfum að fara í joina hans server. Já. Já. Settu playground. Nei, ekki playground. Hvort viltu playground eða creative? Creative. Ég ángríns, veit ekki mun. Ég myndi giftast Men in Black, drepa Aron eitthvað og... Sónu var svo, já, tökum Sónu svo eftir. Hvaða... Þetta, ég sé þetta ekki. Hvernig getur þið joina serverinn þér? Prófa að gera hann að party við þetta, sjá hvernig. Er ekki heima, get ekki spila. Skellu! Núna er ég lonely. Herðu, ég veit ekki hvað að gera. Dulce, heyrðu í mér? Það er bara að starta server, eða? Hvernig getur við fundið þitt drast? Þinn þarna server? Ok. Og hvaða server er það að joina? Ertu búin að mjúta hann ekki? Ég heyri hvorum þeirra. Ég er ekki með mjúta það, sko. Ok. I don't know why. Aron. Starta server. Aron að hverja alltaf eigin. Það er svo mikið að börnum að það bakvið. Já, degja þessu börnum. Já, hvar er eigan þín? Party er private. Ég veit. Ég er ekki að hafa 40.000 manns í þessu og ég er brjálaður og reitskvita að allt er fucked up. Ég held... Við þurfum að fara í... Hann þarf að vera partylítir, eða ekki? Já, hann þarf að vera partylítir. Herri, hérna, byrju. Það er eigin að Guðjóns er hérna. Ice Cold Death Run, ég fann þetta. Þetta er hér. Kom inn. Þetta er hérna. Kom inn til mín. Fokka, ég er spenntur að prófa þetta. Ok, eins og þetta sé geðvikt. Þú veit, laggaði. Laggið þið líka? Herru, wow, þau eru búin að skrifa fullt. Æ, ég meina hvað að lesa hvað stóð. Welcome to the Ice Cold Death Run. Made by Laserboy, Ghost... Halló gott fólk, velkomin að Ice Cold Death Runni. Velkomin Ingi Bára Stefanalli. Subscribe to Laserboy, Hotfire og Ice Bussi og Ice... sést ekki. I'm a kid, 10-year-old. Sub to Hotfire and Ice Bussi. Made by Laserboy, go sub me laser now. Welcome to the Ice Cold Death Run. Gangi ykkur vel, meistarar. Good luck. Þetta er hella. Yes, ég kom í level 3. Sæður? Blessið?
Veitu það? Ég elskar hvað. Ef við langar að prófa Ice Cold Death Run þá þurfum við að... Ok, tjóma það. Ha! Patti, við fyrir með í sóma svolítið smá, þetta er Ice Cold Death Run hérna. Troll look behind you. Hæ! Já, ég náði þessu! Já, ég kom í level 5. Þetta er skilur. Skemmtilegt, borðið, ég fílaði það. Það er top 10 besta Death Run sem ég hef prófað. Top 10 nettasta Er enginn að komast upp, eða? Já, blessar. Heyrðu! Það er að drepa mig. Og sjáðu þið, þau fann alltaf, hann hittir! Hvernig nær maður þessu? Þetta er eiginlega made to not be done. Þú ætti sko að sækja ís. Herru, nú færið ykkur sko. Hoppa. Hvernig líst fólki á ætt? Ó, já, Patti, á ég að gera það? Þið verða að hoppa. Við erum að hoppa! Æja, þú ert ekki með skroll til að hoppa. Sorry, þá var ég ekkert að hoppa. Hver setur skroll til að hoppa? Allir. Hvað er þetta, easy? Er skroll til að hoppa eitthvað nýtt, eða? Hvað ertu búinn að vera, gamli? Easy. Nei. Æ, come on. Akkur tókst mér fyrir að snerta fucking... Herru, hvað er það að fara? Spawn paddin. Fuck. Herru, hacks. Skellur. Ekki sé hann hérna. Það er svo easy, sko. Já, samtidig. Það er bara hægt. Æ, þetta er svona má ekki. Shit. Þetta er reyndar þeir mega eiga hróskilið fyrir að búa til þetta Death Run. Ingi Bauer, hacker confirmed. 3000 IQ, ég veit það maður. Hvað segir Ice við það? Ertu að peppa þessa peysu eða? Herri, hvert á maður að fara? Er þetta eina sem þú ert búinn að klæðast bara síðan... Æ, fuck. Ég held að maður að vera til hægri, sko. Já, með hvítum penna. Fuck! Það er bara minnsta málið. Nei, ég held að vera. Fuck! Já, ég maður því. Ha? Hvernig? Nei, Ingi var ekki hissa að vera baksins af það. Já, ok. Ég hef alveg litla trú á að 10 ára strákar hefði gert þetta, en mér finnst það samt svona smálíklegt. Ha, kíktu undir bryggjuna. Undir bryggjuna. Hvað sagði ekki? Undir hvað bryggji? Ha, djöðs trollarar! Djöðs meistarar eru þið. Ef við glöfum að spila Ice Cold Death Run, addið þá NF Polski. Þetta er fucking hundu. Sælir! Ok, þetta er klálega eitthvað troll. Húsi.
Hvernig á ég að gera þetta? Hvernig á ég að gera þetta? Það hjálpa mér að. Þú veist, það er ég að hoppa ánga. Hvernig? Getur ekki sagt mér hvernig ég að gera þetta? Það er svindl. Já, gera þetta. Yeah. Spawn protection. Kom inn hér. Já, sælir. Þetta, ha? What? Þetta var ekkert erfitt. Nice. Bjóst þú þetta til alveg sjálfur? Eða fékkst eitthvað hjálp? Fuck. Hvað var þið lengi að gera þetta? Hvað er ég að gera? Hei! Ég veit ekki hvað það heyrist ekki neitt. Stefán má vera leynigestur hjá Hot n Stefán var búinn að fokka þessu upp síðan á. Og já, Þarna eru þið. það ásækja hvað þetta var. Þú ætti að vera leynigestur hjá Hotfire á mínu channeli. Það næst ekki aðleikur. What the Þetta er fuck? svona völundarhús. Þannig ég er hérna að fara á rétta hluti. Já, ég man leiðina. Já! Hörðu, hvað er skjóta Þetta er mig? ekki hér. Nei, þið er það krakklugur í gatið. Ég kraflaðist ekki. Ló, ég misti ekki. Ingi, hvað er kommentin að segja? Bara chilla sko. Ok, þetta er Dutch. Ég hef búinn að gleyma Dutch. Finnum bara þessu. Takk fyrir. Allt er að læka. Ég draf mér. Lækast þú. Nei! Það er svona allt þessu. Nei, ég er að beita þessi tröpp, sko. Patrikur, blessar, mistari. Damn it. What? Nú tala svo við förum í svona að setja smá. Þetta er búin að þessu. Æ. Það var fuck. Hvernig? Ég veit hvernig maður gerir Náðu þetta. þessu. Hvað mann veistu hvernig að gera þetta? Þetta er ekkert erfitt sko. Bara Dutch vel tröppin, sko. Nei, ég draf mig. Hver fekk Ég byssu tók á alveg draf aftur? mig.
Yeah! Náðu þessu. Jó maður. Ég sá því. Ég held að maður geti... Spicy bullet þegi. Og ég var að segja að maður geti brotið það. Það er bannað. Ég var komin. Herri, ég þarf ekki að ná. Akkur næ ég ekki setningaðinu. Cheat! Sorry. Kemur aldrei... Fekk ég ekki spawn. Það á að vera þannig, Ragnar. Hvað, svindluðu ykkur báðir eða? Þessu. Svindluðu ykkur í gegn svo? Ha? Svindluðu okkur í gegnum hvað? Trappið? Já. Djöfusins. Það var easy. Herru, þú verður að hafa hopp scroll sko. Ég þarf að fara að taka bildið af þessu. Annars er bara þetta cheata endlaust. Ha? Gamli, hætt að svindla maður. Ég svindlaði ekki. Jú. Nei, ég hoppaði yfir þetta. Nei, ég sá bildið. Ja, það er á hreinu, Stefánus... Stefánus svindlari. Það sé ekki nú nær þessu. Þú sleppir að hafa klakan og hoppar yfir, þannig nær þessu. Ok. Hvað á þetta að vera í loftinu þannig að? Takk út úr loftinu. Ingi, ef það sná þessu, þá átt að sleppa að hafa klakan til að hoppa. Hvað? Gauður, gera þetta aftur. Já, ég skal gera þetta. Ég sleppi að hafa klakan. Ég er að segja það, ef þú byggir þá deyrðu þau. Það hjálpar ekki nefnt að byggja, sko. Kíktu undir Það hjálpa víst að byggja. Kíktu undir tröppuna. Þú væntalega komst áfram með því að byggja, sko. Nei. Hvað það? Ég vil sína þér. Tekka, ég heitum á spánsvöldinu, ég vil sína þér. Tekka. Meet me at the spawn point. Tekka, er það búið að byggja hérna? Skoðu. Ég vil sína þér. Er það búið að byggja? Og þetta. Tekka. Segja það búið að byggja, ég fyrir byggja. Þetta er ekki level. Þetta hjálpaðir ekki. Jú, ef þú fer hratt yfir. Ég vil sína hvernig þú gerir þetta ekki. Væntalega hjálpar það. Ég er alveg mist að þóla með hérna. Æ, þú er vitlaus. Herri, hvað er maður að gera hérna? Æ, það er svona trapp með eitt opið. Það er smá opið á hérna trappinu. Og ég er að finna það. Það er eitt trapp sem er opið. Ég er ekki alveg viss hvað trapp það er. Ég held að það sé mér að byldi yfir trappið. Fuck. Já, taktu öll bildin burt. Og ég veit þetta. Æ. Ég fann þetta. Það er þetta trapp. Komstu ofan í eitthvað? Jep. Hérna. Hvað er þetta? Er bild fyrir Áttu hvað í ofan? blesser? Herru, jésús. Já, Herru, fyrir henn. 21. Æ, Ingi. Hæ.
Plaggi. Ég er ekki. Ég veit það. Já, hann var það. Herru, þetta er fucking erfitt. Maður skýst alltaf í... Nú erum við eiginlega búinir með döðmennina. Herru, Jónatan, eftir... Þetta er erfiðasta leveli í death-runinu. 9. Já. Nei, þetta hérna sem ég er á er erfiðast í death-runinu. Eru þið á... Hvað eru þið á? Nei. Það byrjar að vera erfið. Ég er á 24. Já. Æ, fuck, ég fór. Ég náði því! Og nú, ég er á enda levelinu. Sick. Ég er á enda levelinu sem er nummer 25. Þið láta pyrrandi að ná þessu hvað? Æ, ég er sem hláður. Yes, stupid win. Let's go. Við erum lokað við levelinu. Já. Pínu erfitt að komast inn. Ég komst. Æ nei, ég var svo nálægt því. Stefán, ertu að bíða eftir Inga? Veitu, hvað er þessi æskuðjón? Á hvað level ertu? Ég veit það ekki Hvað level? Hvað level ertu á? 8 eða eitthvað. Slátra þessu! 8? Ok, hérna. Vá, verður kláraði Jesus, ég hata svo mót. DJ. Vel gert, þú kláraði Þinn er því æskuðaðurinn. Það er núna fyrir við Hérna. að fara... Ingi. Vel gert, þú kláraði æskuðaðurinn. Farið hérna lífkriti. Voruð þið í back to up? Eru þið tilbúin í Soul Wars? Eru það að lífa kreatív? Já. Við kláruðum hann. Public party. Ég er örgulega með svona 50 frendur í kost núna. Fyrir fyrir bara hérna. Svona. Þetta er ekki Svona, fyrir mig. svo er okkar maður papp. Johnny fyrir Soul Wars. Right now. Og svo býður bara. Ég ætla að slökkva á hljóðinu. Johnny partyð. Þá getum við spila Soul Wars. Joinið Ice Stefán. Og líka þitt party. Það er engi báður. Gefa með að klukkan 9. Já. Þið verða að kommenta á nýjasta vídeo frá YouTube. Þá getur unnið með það. Með YouTube random gameplay. Við útskýrum fólkið eftir hvað að gera. Við erum að gera eitthvað gamalt vídeo. Það getur verið skemmtilegt. Það er ekki hægt að joina. Prófa að kikka Guðjón. Innu vendaði mér. Þú getur joina. Yes, allir að mæta hana. Hver er bara með barn hana öskunni? Hver einu herri? Herri. Ég loksir hvort bot Ragnarinn. Allir verið í jakkafötum. Hvað? Hann sagði fótboltafötum mín jakkaföt. Ég er vonda geimveran í Men in Black. Ég er vonda hákarli... Hafna, Men in Black sko. Dum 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 dum. Hvað, eru bara 8 sem ætla að fara í þetta? Hvað er pappið? Let's go, allir sem eru að horfa. Dum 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 dum. Það er bara einn sem kemst yfirbót sko.
Nei. Það eru 5 sem komast í viðbót. Það stendur hérna, ekki hérna sko. Það eru 5 sem komast í viðbót. Hvað meinarðu? Það er bara 1. Það eru 5 sem komast í viðbót. Það eru 16 sem komast. Já, ok, ég held að þetta var einu sem kemst. Íttu fyrir mig á hérna close og farið fyrir mig í hérna squad. Veldu aðeins fyrir mig squad. Hérna. Veldu fyrir mig hérna og farið í þetta hérna. Okkur. Veldu þetta. Og farið í squad formation. Þetta eru 7 nafni á fólkinu sem að spila með. Patti Pulsa, Dennis Pulsa, Nettur, Kókumul. Ótrúlegt. Mér finnst það mjög skemmtilegt að sjá. Það Bottur er pláss fyrir 4 í viðbót. Það eru 4 viðbót sem komast. Já, 3 í viðbót. 3 viðbót. Let's go. Sjá hvað Patti spenntur. Zone Wars. Patti Pulsa, þetta er Zone Wars. Ákveð að finna að taka glerun hans. Herðu, akkur ertu ekki með gleru? Ég var með gleru. 2 viðbót sem komast. 1 viðbót. Koma svo! Hanna, komið. Að vera með góðan Zone Wars. Það er svo að minna að breyta. Já, nafninn þar. Jæja. Allir eru ready. Boys and girls, we have to be ready. Ice Cold Peysa virkar í tlettinu. Nota Ice Cold Peysa. Patti Pulsa, þú varst bara sitt. Þú varst bara sitt. Herði Ingi, það er að sína fólki kóðan sem eru með hérna til þess að vinna hérna til að nota support the creator. Are you draw? Item drop. Herru, það er einhver sem eftir að gera ready. 3, 4 eftir að gera ready, sko. Getur þú að fara í items og syngt fólki með kóðan? Bam. Let's go. Það er einn sem áttu þetta ready. Herru, hver áttu þetta ready? Hanna, yey. Á sama tíma! Sástu þetta? Nei, hvað? Við gerum... What? Ég er 2 hattur. Ég er Patti Pulsa í lobbyinu. Gaman að horfa gömul vlog. Streama elements. Bitu. Herru, þú voru með sólglurinn á þér, sko. Þetta þýðir ekki, sko. Ég er búinn að týna þeim. Nei, þú ert ekki búinn að týna þeim. Hvað er það? Hvað er aðtakka? Herru, þú ert með hennan hubbuxlar. Hvað heitir þetta? Patti Pulsa er með það. Patti Pulsa? Hann sagði, ég er Patti Pulsa í lobbyinu. Hvað meinarðu? Hann komst ekki inn, sann, sko. Ok. Einhver aðeins. Ertu ekki með bara kóðan, eða? Hæ? Ég er ekki með kóðan bara á mér. Ó, hérna er þetta. Hérna er þetta. Skoðu ynga. Þannig að New Zone Wars. Hefur þú prófað þetta? En það er alltaf að fara hérna með Enigmas Wally. Það er pilsa vinur minn. Þú ert ekki saman ég ekki. Hvað er þetta? Jú, eftir rétt smá. Við erum betra að koma þér. Það eru 4 sem er eftir að koma. Ekki starta leikinn. Ertu íttur á stopp game? Nei. Það er hvað? Ég er... Erum við í sama leik, ja? Það er ekki, sko. Hvað kallar hann sig? Fuck. Ert þú í sama ég ekki? Ég skil ekki, af hverju Patti Pulsa og Patti báðir að kommenta. Þetta setur gæðin, eða?
Sko, herðu. Þú ert í ykkur öðru dóti, sko. Hæ? Stefán. Stefán! Já. Þú ert í ykkur öðru dóti, sko. Hvað segir þið? Þú ert í ykkur öðru. Nei, ok. Ég vissi ekki að það væri að byrja, sko. What? Ertu með seta fyrir... Hvað er þetta? Jú. Já, what? Þú ert í ykkur öðru? What? Það voru tvö, það var eitt sem var new og eitt eitthvað annað. Fórstu í New Zone Wars, eða? Það því að mér finnst Apex leiður leikur, þess vegna er ekki spurt. Hvað fórstu í ekki? Já, hvað? Það verður að slátra kókumaskinu það, sko. Stefán, ég vann! Nei, þetta er ekki þú. Var ekki mistari? Herru, þú ert inn í þessu, eða? Hvað segir þið? Ég er komin inn í þið. Herru, við gefum miða eftir... Herru, 3 mínútur að útskýra hvernig... Þú verður að með sólglerið, sko. Já. Verður með sólglerið? Ég sé ekki neitt. Já. Já. Verður með sólglerið? Ég líka. Hún er hræðilegt nú. Tekin á jétin, Patti. Nei! Fuck! Kókum ekki draf mig aftur. Flugvelin. Kókum ekki tekin. Þú verður að með sólglerinu. Ég er með sólgleru. Nei, settu á þig. Þá annars tek ég ekki af þessi. Þá tek ég það mig líka. Stefán er að svindla, hann er ekki með sólgleru. Alveg pirrandi, sko. Tæft. Patti pulsa, ég held ekki. Við vorum með fullt. Af hverju myndir ekki skjóta? What the hell? Nei! Ætun út. Dennis er að sláta. Dennis er döður. Dennis er döður. Dennis er að vinna þetta. Ég veið allir 5 minnum á himgagan. Skellur! Ég er svo góður í þessum leik, sko. Þetta er ekki þú, hættu þessu. Herru, við erum að leika í Men in Black, já, það er rétt. Allir að læka þetta stream sem eru að horfa. Já.
að skýta. Herru, ég get ekki bilda! Ég nefnist ekki. Tjók. Fuck! Anskotin. Djöfull. Kókumölkin alltaf að drepa mig, eða er þetta eitthvað? Leðu þessi leikur búinn, þá útskjöru hvernig næstum við eitthvað. Þetta er alltaf sama sagan. Kókumöll dreipir mig og svo kemur Dennis Pulse að TTF og... Oh, what? Okkur að... Wow, þetta... Hvað er Stefán, hann hérna? Blessar. Ég heyri ekki dýringi inn í game. Ertu með slögt á voice-setinu? Nei. Akkur heitir þið Anonymous? Já, heyrðu mér. Af hverju er Karrið að flýta sér? Já. Já, heyrðu mér. Aftur! Stefán er að slátra þessu. Herri, ég komið 0 í linn, sko. Hörðu, Ingi. Þú er að sólgleru maður. Ingi, þú er að sólgleru. Þú ert ekki með sólgleru, þannig að shut the shit. Ég er vissu sólgleru. Það ég líka, það er á mér, sko. Sér það ekki það? Já. Sér það ekki, þú ert ekki sem með á þér, sko. Fýblið. Hvað segir þetta, Danni? Akkur fæði svona lélegt lút? Pyrra mig ekkert eðlilega mikið, sko. Kommenta á eitthvað vídeo, það kemur í ljós hvaða vídeo það er. Vá, hvað þetta er pyrrandi. Motherfucker! Áttu gauði, hinn einu sanni. Good. Hinn einu sanni kvöldur. Fuck off, sko. Ég er svo döð, sko. Herðu! Hvað er þetta? Já. Þetta er eitthvað laggað, sko. Nei! Nei! Herru, allir sem eru að horfa núna, við ætlum að fara í giveaway. Stefán. Nei! Jú, Stefán, við erum að fara í giveaway. Stefán, við erum að fara í giveaway. Já, nákvæmlega. Stefán, Hvernig er ég ennþá á lífi? Og hvernig er seta sem... Stefán allir, núna erum við að fara í giveaway. Ég er að drepa hana Men in Black. Stefán. Nei! Hættu að segja nei, við erum víst að fara í giveaway. Nei. Jú, við erum að fara í giveaway. Nei. Jú! Seta! Nei!
Hvernig er seta? What? Ég ítt á fucking... Varst það þú? Varst það að spekta þetta? Ég bara ræði ekkert hvernig þú Ítt á fucking... Ég var að segja þér að við ætlum að fara í GO. Þú varst alltaf, nei. Svo var ég bara, jú. Nei! Jú. Við erum að fara í GO. Þú verður að kveikja voice chatur svo heyri hvað Danni er að segja. Hvað sagði hann? Danni segði að þú verður að fikta keybinds á akkantinu mínum. Þú varst í Deathrun. Nei, eina sem ég gerði er að þú kannski skrolla til að hoppa en það breytir engu sko. Ok. Þannig að shut the fudge. Það er nákvæmlega Danni. Það er eitthvað einn eftir, en vá, ég elskar að lifa svona lengi í Zone Wars. Veit ekki hvað komið þetta sko. Það er þetta sjúklega gaman að fara í Zone Wars þegar það er ekkert zone. Ég og Patti fórum meðan daginn og er að slátra. Herru, hvað er hinn? Þetta er bara heilt mapp og það er ekkert zone en þú veist ekki heilt mapp bara svona Jú, þú veist Hvað er hinn gæðin? Nei, mappi hér Hvað var það að kampa þarna húsi? Var það að kampa það? Já. Herru, ok. Sko, ég er að pæla að láta fólk kommenta á fyrsta vloggið. Það er fálega gott. Það er reyndar ein pæling. Já. Að þá kom all hinn kommentin sem voru líka. Já. Það er bara þannig að þá á það fólk mögulega að vinna. Nei, þú veist, það getur verið bara eitthvað gamalt fólk sem enginn veit sko. Það er svo 2 ár síðan, sko. Ok. Kommenta á síðasta streami. Eða síðasta podcast. Akkur vil ekki kommenta síðasta podcast? Það voru svo mörg komment, hvað sem er. Hvað ættu við að kommenta? Kommenta á síðasta podcast. En bara eitthvað random vídeo. Ha? Akkur ekki kommenta á podcasti? Ég ætla að tjekka það, má sjá. Sko, ég ætla að finna vídeo sem þið þurfa að kommenta á. Fyrir maður channel okkar. Ég ætla að finna eitthvað vídeo sem er bara ekki með mikið comments. Eitthvað gamalt. Fyrir mig bara elstu vídeoin. Fólk til í það. Kristó, já. Ég veit það. Fyrsta vídeo sem er á channelinu. Það er ekkert kommentað, þetta er perfect. Ok. Þetta er fyrsta vídeoið sem var einhvern tímann að upplóta á channel okkar. Og þið þurfa að kommenta á það. Þið megið kommenta þessi viljið. Ég ætla að setja linkin í comments. Þannig að fara á þennan link, kommentið, hvað var þetta að kommenta? MIB. Það er gott. MIB, Men in Black. Ok. Er alltaf tilbúinir? Þetta er linkurinn. Farið hennan link, kommentið Men in Black og þið getur unnið 2 miða. Já, ef að draga eftir hálftíma eða? 2 miða á Men in Black. Við erum að gefa fólki smá tíma til að kommenta. Nei, þú fær 2 sekundur. Ég ætla að velja núna. Tjók. Þannig að íti á linkin sem er núna í kommentum. Þið sjáu það í kommentunum. Já. Og kommentið undir vídeoið. Við ætlum ekki að starta Men in Black. Næsta Zone Wars alveg strax. Það er að... Þannig að... Já. Er búinn að panta með það. Vel gert. Fyrsta vídeo sem var postað á channel okkar. Þetta er mjög fyndið vídeo sko. Þetta er eitthvað eldgamalt intro. Yes, fólk er að kommenta, vel gert. Þetta er þarna, þú veist bara Ice Cold channelið sem er með... Farði í þarna livestreamið, þá sér það í kommentunum. Þetta er postað aftur. Ég væntalega, já, alltaf random, Raffi. Við munum ekki velja eitthvað. Þannig að endilega kommentið eins oft og þið getið. Og ekki vera lengi að því. Ekki vera fólk lengi að því. Ekki vera lengi að því. Þú hlustar þetta lag með hann.
Já. Kommentaði bara Men in Black. Já, kommentaði Men in Black. Já. Okay, let's go. Er þú búinn að vera búinn til kommenta? Það var random vinnir, já. Allir að kommenta á þetta vídeo til að vinna miða á Men in Black. Let's go. Hvað er það, finnst þið svo? Áttu beig, tekin í þetta. Coleman, tekin í þetta. What the hell? Hvað, ég er að lagga svo mikið, maður, fucking byrjandi. Ég líka heyra ekkert hvað ég gera. Hvað sagði þannig? Tekin í gestin? Þannig. Ha? Hvaðan kom hann? Það er að deyja, Karina er að deyja. Ég get ekki spila sjónvarps í svo tölu. Baconpulsa, æi, Karina er. Já. Við vorum að segja hann frá þér. Hei, þriðarsæti, ekki. Allir að kommenta undir vídeoðu til að vinna miða á Men in Black. Let's go. Já, hvað segir þið? Langar í bað, getið þið dreigið. Við draugum eitt smá. Hvað er að segja? Við draugum á slæginu 20 mínútur. Það er bara 5 mínútur til að kommenta. Fólk er að fá sko 10 mínútur til að kommenta sko. Ok, 25 mínútur. Má ég fá betri glút? Það er sem sagt. Ég ætla míninguna mig gegnum þetta. For legal reasons, that's a joke. Ah! Ég get ekki verið í þessu. Ég get ekki verið í þessu. Stefán, við skiptum þetta. Það er ekki búið að draga, Raffi. Við draugum eftir 10 mínútur. Klukkan 21:25. Það draugum við. Congratulations. Congratulations. For legal reasons, that's a joke.
Shitshook. Ha, var með rítumlu. Æ, hvað gæðin er low, sko. Áttu við? Hann er að slátra Stefán. Ekki þú Stefán, þetta hann var. Herra, var skipt staðið það? Já, langar að vita regluna til að joina Ice Clan. Þú ert bara með sólgleru alltaf á þér. Sælir? For legal reasons, that's a joke. For legal reasons, that's a joke. Hvað, þú að breyta þessi X og Z eða? Nei. Hvað er að gera til þess? Það verður smá drullug sko. Ó, Ég sé gæjan bara utan. Djöfull drafstu. What the hell áttu með ég? For legal reasons, that's a joke. Ég get endur þetta veggina hjá þessu gæja. Ókei. Dennis í alvörunni! Nei. Dennis strafstu. Dennis strafstu mig! Dennis strafstu mig! Ég hata þig. Ég hata þig, Dennis. Bara sorry, Stína. Congratulations. Pulsur eru bestar. Pattipulsa! Hlusta. Auðvitað elskallir pulsur. Veganpulsur. Hlusta. Ég hata þig, Dennis. Bara sorry, Stína. Hlusta. Koma nála. Nei! Ég vill vera einn. Nei! Já. Óspóðist Danni. Ætun út, þarna aftur drepur mig alltaf og hættum. Fokkar er góður. Ætun út, vondikallinn. Ætun út. Vondasti kallinn í bænum. Ætun út. Hann er vondasti kallinn, nákvæmlega. Blessar! Það vita ekki Banana margir, King. en I do not stop. En hann heitir Vondurkallinn. Hann Pattipulsa, hann er hommi því miður, bara sorry. Bara vankurinn og herri. Ég er ekki fengið þjóð. Oh shit. Af hverju það því miður? Hammar er alvöru. Mjög ekki gera grein. Stefán. Já, sæl. Má ekki vera hommi? Nei, gutti tjætuna. Ha? Þú erum fótbreyka. Stefán. Hvað mjúkaði með þér? Já, sælir. Stefán. Sælir. Það er mjúka, ég fann hann mjúka ekki. Alla frågar. Blessar. Já, blessar. Já, mann. Hvað finnst þér að Guðjón sé komin í skóla? Nektur beður að hætta að mjúka sig. Þú minnstu geggja? Já, ok. Það var bara bæla á því að það halda á þessu vilja Guðjón í æsku því að meistarinn.
Nei! Menn er ekki svona! Ég ætla að ná þessu! Nei! Yes! Yes! Ég er að drepa gæja með storminum! Nei! Nei, ég er að deyja með storminum! Nei! Big Dog! Æ! Hvað er pulsa? Algjör pulsa. Kókamjólk. Það bara... Ég elska þig. Bara... Mjög góður. Þú veist... Mjög góður á bragðið, sko. Ég elska kókamjólk. Jetin og nei, tekin og jetin. Algjör pulsa. Algjör pulsa. Sælir? Patríkur, þú er búinn að spila tekin og jetin af mér. Nei, af mér. Má ég joina? Já. Ég get ekki joina. Hvernig er joina maðurinn? Ég reyna eitthvað rætti. Getting whoops on another. Ever, maybe try again. Okay, try again. Það virkar ekki. Nei. Er það kátt í? Við erum búin að mjúta þig líka. Ættu not að fara að deyja í storminum? Við erum búin að mjúta mig. Þetta er ekki glæð. Nei. Eller, þetta er þú. Kom hann þá yngir. What? Ingi vann. Let's go! Ingi vann þetta. Ingi vann. Slátru. Herðu. Það er bara 11 en það er pláss fyrir 16, þannig að það er pláss fyrir 5 viðbót, þannig að ég ætla að leiða einhverjum öðrum að joina. Já, það er pláss. Eftir þennan leik... Joina. Eftir það ætlum við að cleara lobbyið. Hvað? ætlum að cleara lobbyið. Og draga út, Stefán. Já, draga út. Má ég svo joina? Já. Grímur. Hvað? What? Og það er bara aftur fyrir. Grímur, ég get ekki joina leikinn svo. Hæ? Komið að vita. Spóði Danni að slátra. Nei, hvernig? Skeið hellu. Oj. Spoisi, já. Helt gert 2 kill á boy. Herðu, ok, við ætlum að resetta lobbyið og draga úr þessum geggja leik. Hafa að draga núna. Það er rétt. Lífaði kredi.
Og við ætlum að fylla þetta aftur, eftir smá, sérna. Ég til að gera það. Það vilja mér over með, ég finn komið. Það virkar ekki, ég er bara að reyna þetta svo oft. Hvað hérna? What? Ég er bara að reyna 100 sinnum. Það er eitthvað aðeins. Já. Display capture. Skjárinn. Þú veist, þetta er bara eitthvað. What? Þetta er. Grímur. Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. Fremst í 12. júní. Let's go! Let's go. Let's go. Hörru, ég Stefán, þetta er ekki hægt sko, ég er bara að reyna þetta sko. Ætlarðu bara að gefast upp? Ég var að reyna þetta svona í 40 mínútur í dag sko. Þannig að setja aðspöldi. Congratulations. Ok, útskýrðu fólkinu hvað erum að gera. Herru, við erum að fara að gefa miða á Men in Black. Þannig að einu sem þú ert að gera er að kommenta á YouTube-vídeóið sem að er 55 komment, já, let's go. Þú náttúrulega getur hakað hana efstu til að velja all. Ok, er fólk tilbúið í þetta? Það lýsa hérna? Jöp. Ok. Lýstu þessu stund. Hvað er með stórum mynda? Herru, í dag ætlum við að gefa miða á Men in Black. Einu sem þú ert að gera er að kommenta. Heldur betur. Nei, við erum ekki að kommenta, við erum að velja út. Við ætlum að velja hver vinnur. Komið þið sæl. Kæru áhörendur, í dag er merkur dagur í sögu Æskald YouTube síðunar. Því í dag er fyrsta skiptið sem að við erum að partnera upp með Smárabíó. Þar sem að við ætlum að gefa miða á Men in Black. Og Ingi er að fara að draga út heppin vinningshafa sem hann hreppir vinningin. Er fólk tilbúið í þetta? Er fólk tilbúið í þetta? Spyr Ingi Bauer. Er það tilbúið? Og ég held að fólk sé tilbúið í þetta. Ok, let's go. Já. Má ég fá MAB í chatið? Mjög. Það var brúsið. Birgir Hákon er skrimsli í Pólar. Ok, er þið tilbúin? Eru þið tilbúin? Ok, pyrrandi að horfa á... Þetta er seint, þetta er eftir hann sko. Já. Nei, inn í OBS. Já, hvað, ég að resetta kameruna? Ég get alveg resetta kameruna ef þú vilt.
Þessi kamera er alltaf hræðileg, sko. Svona. Þessi, ok. Start. Vá, það er allir að kommenta. Bríó! Vann Bríó? Bríó vann. Geðveikt. Senda okkur skilaboð á Instagram eða einhver staðar þar sem þú getur haft samband. Kristóf sagði, vá, á nærbuksunum allt. Ég er alltaf nærbuksunum. Hvað kommentaði Bríó? Hann kommentaði MIB, Man in Black. Það er rétt og hann er þá væntanlega að tala um þetta hér. Já, þetta. Hann er væntanlega að tala um þetta hérna. Þetta. Jónatan sagði fuck. Já. En ekki örvænta því klukkan 10 erum við að fara að gefa síðustu miðana af Man in Black. Það eru 2 eftir, þannig að ef þið eru ekki búin að vinna ennþá þá getið þið chillað aðeins. Takið hérna smá Zone Wars með okkur og næstu miðar verður að gefa klukkan 10. Hvað er klukkan núna? Hún er 9:30. Ok, það er bara flott, 40 mínútur eða eitthvað. Ok, klukkan 10 þá útskýru hvað maður á að gera til að vinna. Akkurat. Djöfull erum við með þetta. Patti, ætlar að joina okkur í Zone Wars? Það er eitthvað að joina þig. Ég held að það komið 6 friend request. Það er fullt, þú verður að hleypa mér inn. Það er enginn í partíinu. Jú, það er eins og sér. Men já, ég skal vinna við það. Kodi party, party. Party. Herðu, party. Joina þú bara partíið mitt. Það er konum 4 það. Það er læst. It's publico. Publico. Litla skvatið. Hei, Patti pulsa. Litla skvatið. Þegar ég segi Patti, segi þið pulsa. Patti, pulsa. Pilsa. Pilsa er rétt en þú veist, pilsa er nettara. Hver? Það er ykkur að kattfísja mig. Klart. Guður, er ykkur að þykjast vera Patti pulsa í chattinu? Já, það er ykkur kattfísja. Guður, er þetta kattfísja mig, eða? Vá, djúið var þetta partí fljótt að fyllast. Ein spurning fyrir ykkur sem er að horfa á streamið. Sérstæði sem er sólglerun. Er eitthvað óeðlilegt í sólglerun mín? Patti sagði, ég er alveg Patti pulsa. Herru, Jesús, ítið á reddi. Patti. Ég er nefnilega með gleru undir, sko. Hérna, Patti. Patti. Já. Getur þú kopjað kóðan sem að var með? Ég er með kóðan. Nei, kóðan sem að er ekkert zone. Það er skemmtilegt að spila það. Það er ekkert simtilegt. Ég var að spila... Menn að reddja. Það er einn gaur sem átt að reddja. Þannig. Ok, allir að dansa eru tilbúin. Eigið þetta. Dansið þetta hérna. 1, 2 og... Getið kopjað 1, 2 og dansa þetta. Þú ert nettur með þessi gleru. Blessaður Ólafur Þorbjarnarsson. Hver vann? Bríó vann. Takk.
Jæja, einhverju kom með gott Zone Wars hérna. Eitthvað svona gott Zone Wars kóða, eitthvað svona leiðilegt Zone Wars. Eira, ég spoila Men in Black fyrir ykkur. Þarna... Já. Zone Wars? Þarna segna svona skrýmslið að dyrkir okkur. Það sem við vorum í var hella, sko. Það er ekki sammála því það? Hvað segir þið? Það er ekki sammála því það sem við vorum í var gegja? Jú. Hvað minnar er keikanum? Hvað segir fólki? Var Óli að deila því að við værum live að gefa miða? Ok, let's go. Já. Hver ítt á stað? Það ítt einhver á stað. Það er ekki búið að gefa allir miða. Patta? Það er svo að segja. Hæ? Það er fárlega mjög spurning. Ég er að spekta þetta núna Twitch, I do not. Ég er að spekta þetta Kristó, af því að ítt einhver á start. Já, en akkur er við ekki inn í leiknum þá? Af því að þeir ítt á start, áður að býða þráttur. Nei, ég fór inn í höfðu, sko. Já, og svo bara íttu gæðinir á start. Þetta er svo nett, sko. Við fórum inn í leiknum. Strákar, farið í endgame, jésús. Hann sem startaði leiknum, hvað er endgame? Hann er, gauður, hann sem startaði leiknum, hann er bara dog shit, sko. Já, true. Ég vann. Hei. Herru, þú bara gættu það. Ertu ekki komin inn hérna? Farðu inn í Zone Wars, það er fullt af, ég kemst ekki inn. Ha? Hvað er pláss fyrir marga? Allir með. Það maður sjá. Já, kemur þetta smá. Þetta kemur þetta smá. Við droppum niður svona tunnel, píkum byggsir og... What? Hvað er það óskalag? Þetta er broken, þetta er eitthvað að, við erum alltaf að fara back to hub. Hvað er það? Hvað er í gangi? Það er þinn Zone Wars. Þetta er sama. Við þurfum að fara allir back to hub að þetta er broken. Ég er til dæmis ekki með einn vopn og þetta er bara eitthvað sjúklega stuð. Back to hub! Hvað er aðeins? Back to hub. Þetta er ekki nógu stórt mapp fyrir 16 players. Blessaður, Jakob. YouTube. Það var eitthvað annars Zone Wars sem að... Við vorum inn í þessu Zone Wars síðast. Þið skilja það. Ég heita þér. Sáu þetta einhverja? Það er hægt að görra inn í þessu, sko. Komið í back to hub. Eru dog shit, ekki stila nafnum mínu. Úr aðeins. Sem er það ekki. Á. Ég ætla að back to hub að þetta vera. Þetta er gett. Á ég að hakka mig, neitt. Allir gerir back to hub. Engin í næsta. 8 eftir. Það verður tilkynnt. Allir bara fara inn. Það eru 6 eftir. Það er ennþá 6 á minni, sko. Þetta er 6 lífa. Það er að back to hub, það. Hei, sjáðu mig, Stefán. Sjáðu mig, ég er... Hákar! Já, þú ert vonda geimveran í Men in Black. Það eru 4 eftir, back to hub, guys. Allir út. Já, hlattu síman, mistari. 3 eftir. Veifaðu 2 eftir. Tjekka það. Já, hæ. Hann er að veifa í vatninu, Stefán. Allir að byrja krann. Það er vel eitthvað annað. Downhill. Ég komst upp á. Einn inni. Æ, þeir eru búin að trappa mig, ég er fastur. Það er einn eftir. Hey, strákar, lítið upp. Strákar, lítið upp. Hvað er að gerast uppi? Ó, hæ.
Allir fattir. Það var aftur innan. Ekki ít að byrja! Ekki ít að byrja. Jésús, ekki ít á start game. Jésús. Allir fara inn í islandið. Ekki ít á start game. Stefán íti bara. Æ, hver er í start game? Hver? Af hverju er ít á start game? Ég! Veistu hvað, mér finnst það fólk sem ítir á start game. Mér finnst það er bara slökka, ljósin. Ég elskar pulsu. Ég elskar pils. Já, pulsa í matinn hjá mér, sko. Kristján, ég er að flexa. Já, maður ekki. Ok, let's go. Ok, leiðileg tónlist í þessu mappi. Af hverju byrjaði ég upp í loftinu? Af hverju Ingi spurt þetta? Hvað? Hvað er að gerast? Ég byrjaði upp í loftinu og dó. Nei, ég var svo óbúinn að ná til drepa. Sorry Guðjón. Nei! Æ, Stefán minn. Ég var að syngja Alabama. Stefán. Ok. Wow, ok. Ég byrjaði bara... Meistari. Ég byrjaði upp í loftinu og dó. Já, ég lenti einu sinni. Það var eitthvað glitch. Það gerist örugglega ekki næst. Já, Dennis Dennis. Dennis Prinsa. Herra, það er opið partí. Curry in a hurry. Kókumjólk takes the lead. Hleður shotgunnið, veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Stefán ekki. Ó, þetta er kókumjólk. Af hverju heyri ég ekki í chatinu? Af því þú slöktur það. Ok. Kókumjólk er í vandræðum, brýtur niður. Hvað gerir hann? Hann er með skar, hann er með boga, hann er með allt sem þarf. Stefán, hver er meistari en að Gunnar eða Gísli? Gunnar er Gísli? Gísli er meiri meistari en Gunnar er meiri kóngur. Og Kókumjólk deyr í storminum, bara því miður Kókumjólk. Nei, Kókumjólk tæktu bjarga sér. Mjög tæpur. Það er allt að gerast, það eru 4 eftir. Hann hleypur eins og hann sé að... Hver er betri, Gunnar eða Ingi í Fortnite? Gunnar er miklu betri. Já, Dennis er 23 HP, sko. Ó, bara... Jæja, Kókumjólk veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Það eru 4 eftir og hann reynir að skjóta á niður. Snildarlega. Geggja analysis. Kókumjólk brýtur og hvert fer hann? Hvað gerist? Hann hittir boysitana og hann sjokkunar auðvitað. Kókumjólk á móti, I do not. Curry eða kókumjólk? Nei, curry eða kókumjólk, já, hvort er hrifnar af íslenskri kókumjólk eða curry. Hann er með sjokkunnið, byggir upp og... Þetta er spennandi. Hann er að horfa niður á við. Hann dreytar á hann. Hann hoppa niður. Curry er með hægrandið. Kókumjólk veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Curry er að fara lendi í storminum. Kókumjólk er komið hálsrika að horfa svona mikið upp. Kókumjólk heldur áfram að dreyta. Hann gæti lendi í storminum. Stormurinn að ná honum. Hann þarf að passa að horfa og sjá hvert hann er að fara. Dreyta á hann, drengur! Og ert þú að horfa á Kókumjólk, Ingi? Nei, Curry. Curry var að dansa. Kókumjólk veit nákvæmlega hvað hann gerir. Hann byggir. En Kókumjólk hefur spilað með strákunum í æskuld áður. Hann reynir að skjóta niður. Er sónið að fara að hitta hann og hann dett. Þeir eru með jafn mikið HP. Kókumjólk kemur og... Curry er með þetta. Hann er að loka hann inn í sóninu. Kókumjólk félur svo bak í tréð. Hann byggir sér hátt upp. Þetta er orðið æsispennandi. Sónið er búið að þrengjast. Hann heyrir hann sig að koma. Hvað gerir Kókumjólk? Kókumjólk kemur og skýtur oss! Kókumjólk sigrar þetta. Kókumjólk with the lead. Við sjáum hérna Kókumjólk er með 3 kill. Stefán allir sjálfur með 1 kill. Og Ingi Bauer var ekki með. Ég var ekki með þessum leik. Ég er svo þreyttur af því ég vaknaði svo snemma í morgun. Já, Sefrók. Akkur er svona leiðileg tónlist í þessu mappi? Já, ok, það er dogshit tónlist. Haha.
ætla bara að fara hérna og hérna. Leið mér alveg með núna. Er þetta cinematics volume eða? Hæ Danni. Heiði. Æ, spíðandur. Æ, what the fuck? Spoisy. Oh my god. Nei. Er þetta Kristó sem er með honum? Nei, hver? Hvað er þetta? Alexos. Hver, ég er svo shit maður. Hver er þetta á PlayStationu? Patti, ertu ennþá að spila? Hver er þetta að spila PlayStationu? Ég er með spurningu fyrir þig. Ísaklega blessaður, Spicy Bullet blessaður. Kristó veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Nagrís kemur inn, Lilju killir. Nagrís, shotgunnar, Inga Bauer. Ég fekk ekki svona sjá skopið. Getur að opna hurðina út, mér er svo heitt. Nagrís náttúrulega með heppni. Gott að Nagrís. Ó, Nagrís er dáinn. Kristó á móti kókumöl. Já, bara orðið sem að kaspa. Er ég á móti kókumöl? Hvað vinna við öllum sig? Bara vært í YouTube. Já. Ó, það var nálægt í. Genesis Legend! Meistarana, easy dub. Kristó, kommentaði, er þetta Kristó sem er vinnur hans Alexos? Ég horfði á 9 klukkstund livestream hjá okkur í gær. Það er dedication. Hey, ég veit dog shit út. Patti, ég ætla að spyrja þig. Mig? Já, er Tifu alltaf að segja dog shit? Er Tifu alltaf? Alltaf að segja dog shit, þú ert alltaf að segja dog shit núna? Já, hann segir oft. Ég elskar dog shit orðið. Er Tifu svo mikill meistari? Nei, hvað það? Hey, yo. Ó, kókumöl er dáinn. Hey, Nagrís. Sorry, hver? Ó, hvað lengur það? Ingi dáinn. Ingi dáinn. Jésús. Stefán var það, já, ó. Jésús, hvað það skilur bara? Þannig að fáið sæti og horfa á þetta og vera með þessi sólgleru. Ebbi. Hvað? Fáið sæti? Nota þessi sólgleru. Já, velkomin í Fortnite-dag sem er svolítið búið að Men in Black. Takk fyrir það. Eins og við séum það er í eftir. Aftur við Men in Black á Jesús. Þegar við erum að gefa bíónu á Men in Black. Alexanderinn, hei, ég heit Alexander. Það væri svo ekki eftir Viktor minn bara að vinna. Hvað er þessu? Hvað þarf ég að gera til að skrá mig? Það kemur í ljós. Þannig að segja mér að þið eru Já, búin með en fyrir mér skóla. kemur ljós núna. Hvað er það? Stefán.
Hver í streaminu hjá þeim? Hann steingur. Hver þetta í streaminu? Við erum með Dynamite. Þetta er svo ísauðina. Þetta stingur. Ronaldo. Guður, það er þetta sem verður að spila í smáður. Dennis Pulsa þarf að vinna. Nei, Alexander þarf að vinna. Það ég tíma. Jésús. Hvað var að gera smáður? Spila? Nei, hvað var að gerast í smáður? Miðaldrónum. Já, miðaldrónum. Guður, þetta er basically bara keppni. Akkur er Dennis í mig. 16 gæðir eru og svo bara deyr ykkur á fylgjastöðum næsta. Og þú byrjar að lúta alltaf. Þú var lengst í fæti sögur. Pottar. Geir. Alexander náður að lengi búin að klára þessu. Tjekka, Binnirlo. Ég er rétt að... Þeir eru ekki búin að hitta svona 70 sko. No joke, þetta er painful. Ég held að ég væri í dogshit sko. Oh my god. Hei. Þeir spila ekki enn. Ég hef ekki spilað í viku sko, það voru erfiðast sem ég hef gert. Á meðan hingaði var bara mjög Hvað er það að tala um? Stján, þú sjokkar, þú drast engan. Ekki þessu. Er þetta um tennið? Spíla ekki sér. Já, prófa þetta. Nei. Jú. Hvað er það? En við þurfum að ákveða hvað við ætlum að láta fólki gera. Við þurfum að gera það. Ég held, við erum búin að láta fólk kommenta á Instagram og YouTube. Það er ekki nokkuð. Hvað með að þú veist láta fólk deila ykkur í story og tagga okkur og hérna og þá látuðu fólki vita bara morgun hver vann. Það getur verið skemmtilegt, þannig að fólk hafi smá tíma til þess að vinna. Það er alveg hægt þetta lút sem ég minnst. Bætani! Rótti skeip ekki. Bægu! Er ég vonið að ynga hérna? Nú draf ég einn. Nú kan ég drepa ynga. Nei, ekki blokka minni storminu mikið. Ég myndi drepa þau eftir þessu. Ái. Hvað gæðsum þetta hefur það? Sokkarskinn, deyðu! Fucking húra maður. Passi, Patti! Language! Ái. Já, ok, sorry, ég er bara svo pirraður í gata. Hvað er fyrir sem drepa blokka? Oh my god, komin allir. Vel gert, Lárus. Nei, ég tjókaði með. Ó, við sjáum við Ninga Báðar með 0 kill, fær fullt af lúti. Byggjur í færi á hann sér eitthvað gaur. Hvað gerir hann? Hann gæti dáið í sónuna, hann byggir sig ekki upp. Hann þarf að byggja sig upp. Hann er, já, já. Hann byggir sig upp, hann er að standa sem svo hetja. Nei, hann á 25 shield eftir. Hann á 125 eftir. Nei, hann datt út í sónið. Hvað gerir hann? Ætlar hann að nota rocket lancerinn, grenade lancerinn. Ingi, slurp. Ingi tekur slurpinn. Það er gæi, já, Anna. Ingi, koma svo. Ingi, slurp. Ingi heyri ekki, hann ætlar, jú, hann fæst þessi slurp. Segðan að drepa slurpi. Nei, Ingi, já, og það er hans prikkir að koma hinga. Nei, hann er ennþá á lífi, hvernig tekst, æjæjæjæjæj, Ingi lendir í vandræðum. Ó, hver dreifir Inga? Ég sé aldrei þetta ströfna því að það bara... Máni sig, til hamingjur. Það er sem farið út á það Ingi, þú áttir þetta skilið. Hann sagði, þú áttir þetta skilið, Ingi. Stendi. Það er búið. Ræðgrís. Er það bara að kaupa merch? Steinum Þorsteinsdóttir. Herri, tjekkið hérna. Hey, wow, þetta var toxic, sko. Tjekka þetta, Ingi. Ok, let's go. Tjekka þetta. Let's go. Það er Stefán. Hann fætti að fýja hot fireplace. Það er place af channelinu mínu. Settum bara þessa mynd í stóri og... Ok, má ég núna fá fyrst? Herru. Ekki segja strax, þá. Nei. Chill aðeins.
Ég komin að drepa hérna. Ég kíka á það. Ég var að loksa svo að kampa. What? Pattipilsa? Það er örugglega... Nei! Ég kann ekki eftir það. Þetta... Kristó. Já, ok. Ok, alveg mig. Kristó er með glætir ítiblaði, það er... Mér áttum ekki að drepa einhverju stöð. Það er glætar ítiblaði svo huge að allar spila fyrir gætnum. Blessaði Kjartan, gaman að sjá þig, langt sér maður séð síðast. Kjartan að koma, please, Kjartan konti, þú ert að koma núna. Já, það verður geggjað að taka skvat með patta á Kjartani. Nei, við þurfum að láta sjást í Inga, Kjartan. Drepa Inga. Mjög pyrrandi. Pulsa var að drepa pulsu. Getur skotið í fótinn, Ingi. Nei! Ég var með einhver aðra byrður en Eiki, það var allir döður. Já, Kristó. Vel gert hjá Kristó. Nei, ég tók með þess að byrja. Ó, það er ekki. Hæ? Ég ljóð bara inn í svo. Skauta mig það? Ég er að horfa á hann. Það er skaut gæðin, skauta það? Nei, mistur líf. Dói það? Í storminu. Þeir maður bara strax í guðsvoninu? Já. Ó, Kristó er í vandræðum. Kristó er í vandræðum. Kristó tekur þetta hér. Ef þú ferð í guðstormin, deyrðu þið þá bara strax? Já. Ok, ég vissi það ekki, sko. Herru, klukkan er... Já, það var að slátt, það er tökur... Ná, tíma aðeins, sko. Það er stráðan. Ok, þá veit ég ekki það. Nei, gaur. Ef ég gerir það, þá kvættast kamerana, þegar kameran er svo lítil. Þetta er að tala um að þetta sé ekki alveg enn. Hvað segir þið? Þetta er að tala um að kameran sé út af. Já, það er út af að þú veist... Þetta er ekki út af, sko. Nei, þegar kameran, þú veist, er svo lítil, skilur þú. Hún er ekki stærri en þetta. Kameran endar hérna, sko. Æði. Hver riftaði strax? Kristó, þetta er svakalegt. Stefán næst, ég er búinn að drepa mig hérna. Hæ Viktor, vinkaði. Hvað er ekki marga drap í hana? Kristó draf vinga, Kristó er bara MVP hérna. Hann er alltaf með glætir ítibla, hann hlýtur að vera að svindla. Þessi Kristó, hann er sjúkur líka, sko. Kristó drafið með folli. Nei, ég datt. Hann skaut með eins og svo datt. Já, Kristó fekk killið. Stend þegar. Hver eina hörri, sko. Ok. What? Sneaky bastard. Ég er með fólkið traf. Ó, Kristó er að fara að deyja svona. Gauir, ertu með... Ertu með namni? Nei. Sko, ég held að Kristó sé að svindla þegar hann er alltaf með glætir ítiblaði, það er eitthvað svindl, sko. Kristó, hvað er með mörg arena points? 380. Jónatan, tjekkaðu stórið okkar eftir smá. Já, ég spila með bóttum mitt og salta. Wow, ok, það er fucking lame. Hvað þýða þessi hljóð? Akkur ekki mörg bæð? Það er að Sóni er að þrengast.
Hvernig er ég með hætt? Bara, tekur þú. Eða bara engin skil okkur hættum að ég og þú. Ertu hún nætt? Nei, ég er Patti. Og köfðaði mig á hann. Ég kann mikið búið þessum. Jónatan. Byrju, 2 Jónatan? Þú tók þér þessu hálfum. Ef að Kristófer aftur glæddi rítumblöð, þá er glitch í gangi. Hvað var hann að gera? Þetta spekti þetta Kristófer. Það er bara með 0 sko. Ok, ég fekk þetta. Nei, bókla. Hvað er allir sem detta það Kristófer eða? Kristófer með 6 kill. What the fuck? Ég er drafnir að þrjáka í einu hann aðeins sko. 4. Já, Geir, þú kakkaði mér svo. 10, 10, 10. Við erum að tjóna hotplan. Jónatan er með, blessa. Geir, fáið þið líka alltaf þess að dog shit on a first SMG. Já, trash. Geggja, ég fekk launch. Já, ég fæði Geir, Ingi. Líka bara með burger, shit. Þetta er bara afsakanir, Patti. Geir, nei Geir, þetta var green shit sko. Kári blessar. Já, maður. In Fortnite, Battle Royale. Við erum með ekkert moment sko. Ógstala ekkert moment. Ok, Kristófer er ekki með glæti rítumblöð núna. Þannig að hann er ekki simla. What are you? Hann ætlar að deyja. Ég held að hann sé að hakka. Blessar, Geiri Gaur. Hakkari! Ég held að hann sé hakkari, sko. Nei, Ingi í bakgrundinu. Ég er það actual fucking bjarn. Þarf það að uppdata leikinn. Kristóf, þú ert örugglega hakkari, sko. Já, ok, þetta er ekki. Er þetta við... Ég er ekki víst. Minigun og burst þetta. Ok, það er svo mikið trash loot hérna. Það hefur verið að spæta mig. Hvað, what the hell man, ég er svo fucking... Hver er þetta? Stafsíkunar, maður. That's us now. What? Nice try to... Nice try. Ok, af hverju spektum við alltaf þannig hér? Oh my god, Stefan. Það var ekki alveg Stefan. Nei, ég sagði svo... ég ekki skoði. Ok, hvernig varstu með 20 health og fegst 70 health?
Nei. Kjartan. Það er að beila. Kristó. Kristó, þú fær svo alltaf mikið plats. Hvernig skýtur Kristó bara einn gæja og hann deyr strax? Kristó hlýtur að vera hakkari, sko. Nei, hvað minnur? Hann skýtur bara gæja einu sinni og hann deyr, sko. Ha? Nei, þessi stóð ekki strax. Hann draf ekkert gæja og hann fekk strax bara hérna 50 health fyrir það, Það er sko. líf fyrir að drepa, sko. Já, það er Siphon. Það fyrir upp í Sem að drepa ykkur, hvað með 50 held það ekki? Hann hefur aldrei prófað. Ég draf... Nú fyrir prófa að drepa eitthvað, Stefán. Ég draf fullt að gæja með hann. Já. Ha? Varst þú með þetta nammi, Viktor? Ég? Já. Já, ég skulle það ingen nammi. Er einhver eftir, eða? Já, 2 krakkar. Ég er alveg vissum að... Ég veit svona ekki hvað. Hann getur ekki Á, hann er með rift og allt. Við erum kannski bara með 2 campfire eða 4. Auðvitað kemur í næsta 50. því að það er stindi. Ég sé hann ekki, sko. Nei, það er gangið mín. Helgi Jóel, hann er eitthvað stær spanandi. Er þetta ekki bara búið, eða? Kristó hakkari. Þeir eru mig bara. What? What? Hvað er þetta? Fann og einhver annan gæði. Já, einhver Helgi Jóel. Ég sá hann ekki. Bestur. Ekki heldur, fyrir hann. Þú er bestur. Nei. Sjá, leikurinn byrja, sko. Ef við finna með það, það er ríkvort að myndi stóri. Takk fyrir. Ói, ég er með dogs. Ég er ekki með gott, en ég er bara dogs í leik. Hvernig byrjaði það? Ég er að drepa einhvern. Ingi, búinn að útskýra regluna. Stefán virkar. En det skal ikke nå. Fucking pjæs í drast. Ói, Stefán, ég ætla út líka. Slut Kjartan. Sló. Já, það er það. Já, kemur hann. Kiptur þetta neinu með það? Ég namn vel Inga, ég var að gefa. Ekki sens. Ég er undir mattunum, get ekki í það. Oh my god! Kristó, er þú hérna fyrir neðan mig á hæggrand, eða? Ég er ekki hægt. Þetta var spóis. Ég er svo pirrandi að fara. Jó, hvað er það með það? Það er að skjóta mig niður. Kókumjólk, please. Hvað sér þú? Skal jeg sende sådan? Blødt. Ég er blöð. Mjögbögt. Þetta er hugmyndu mín, sko. Hvað er þessu? Hver er með þessa ríksvík? Þú má gleyma því það. Þetta glemir það. Þetta er skemmtilegt hide fight hérna. Það er gleymið allir að neili er að minni. Síðan. Það er náttúrulega vikið það. Ég peningum på því. Hvað er peningum mín? Holy shit. Ég hef ekki sett þetta. Super. Já, ég er vonið. Hashtag 6 times. Já, þetta var ekki hugmyndu mín, svo sem er. Það er ekki sens. Hashtag 6 times. Kristó, please let me free. Sko, Kristó er bara going for blood. Er þetta Kristó sem er að spila með Gunnari? Nei. Stefán. Það er Kófer. Já. Þarna er búið að útskýra með giveaway. Nei.
Ég er að drepa með 9 sinni. Nei, ég er að reloada. Mér langar að sjá Kristur beigja. Já, þannig, þarftu. Já! Ég var að drepa 9 sinni, það þurfti að fækja Vel gert. Þetta var bara hefni á mig, sko. Stefán, Já. þetta er 50 leikur röð sem við séum 0 kill hjá þér. Þetta er 6 kill. Já, þú veist. Engin bissa á reloada tíma, sko. Já, ok. Er þetta 50 leikurinn? Ég er bara að taka pika. Þannig að þetta tryggur að þessu vikið. Þú sér það á þig, það sést á þig hvað tryggir. Já, pika, ég var svo lúð, það er actually pickaxe-unni, sko. Headshot að vera 76 í loftinu samt. Já, ég var líka bara, what the fuck. Hann byrjaði að tala um allt annað. Þetta er batteríslega. Þetta byrjaði ekki þetta. Er þetta vandræði? Vá, hvað er samlega? Og það er dumræðinni. Shit, flott pissa maður. Ég held að Stefán sé ekki hérna. Sé hann alltaf Hann er ekki í leiknum. Hvað er í myndan? Stefán er í loftið. Það er eitt sem ég kannski eftir að læra að Stefán, er að ef hann vill ekki ræða eitthvað, þá breyta hann umræðinu á 0 leikni. Hvernig, mér langar að... Hvað er að býða eftir? Ég þarf að adda þér, sko. Ég hef búinn að senda. Já. Ok. Sjá hérna. Núna er ykkur að fara í skólan á morgun eða? Jónatan, tjekka þetta. Tjekka Instagramið okkar. Ok, enginn að vera í skólan, þannig að allir getur verið vakandi að horfa á æskuldsvíni. Þau verður ekki bara að snemma svo að vera í skólan, þau verður bara vakandi og horfa á... Já, það er ekki komið sumarfrí, já. Er ekki komið sumarfrí? Það er alltaf allir á grunnskóla og útskrifast í dag. Til það mikið við útskriftina. Ég? Nei, fólkið. Ég var enda að klára tíðudag núna. Vá, varstu múin að sjá þetta, Viktor? Svakalegt. Það skörður mig, fyrrlegið. Var ég búinn að sjá hvað? Þessa mynd hérna? Já, já. Setta það sólglurinn. Hæ? Hvað varst að deyja, engi? Ertu farin, Leysir? Kæra áhörundur, við erum búin að gefa 6 miða samtals og nú er komið að því að við ætlum að fara að gefa miðanúmer, nei við erum búin að gefa 4 miða samtals, nú er komið að við ætlum að gefa þessa 2 miða hérna. Hvað er að gera? Þetta er fyrir þá sem eru með Instagram. Ég var að setja mynd í story. Oj, ok. Kíkja á, ef að þið ekki Instagram þá er kannski Ásætli mættur, djús legend. Ef að þið ekki Instagram þá er kannski foreldrar ykkar Instagram. Sjá þessa mynd hérna. Basically það sem þið þurfa að gera þið þurfa að screenshota þessa mynd svona screenshota myndina
Fara svo í fara svo hingað. Taka allt. Ertu farin, Viktor? Svona. Þetta er svona einfalt. Viltu bæta ykkur við þetta? Nei! Ég trúi ekki að þetta hlaða, sko. Sett í story. Akkurat. Sælir. Já, munið að like og subscribe. Blessaður, Pétur. Sjá þessa mynd hérna sem við settum í story. Screenshota hann og taggið okkur. Nei! Það heitir Zone Wars. Grínast það? Ingi, hvað er squad? Ingi. Ha? Hvað er squad? Nei, let's go, þetta er gaman. Ertu búinn að setja í story? Ha? Þetta var að vera partíi með mömmu minni. Já, ég er ekki búinn að hitta síðan það. Frænka mín og... Eiki. Já, það eru bara náfrængur. Með hann að... Hæskunni. Þú getur joina mig, sko. Við ætlum að taka squad. Nei, það er allir hérna. Ég sagði það, við ætlum að taka squad. Við erum búin að taka þetta. Já, þú tekur squad þá. Solo squad. Þetta er solo squad, sjá hvernig það gengur. Já. Já, þetta er alltaf að leita. Squad? Já, ég sagði squad. Ég sagði squad. Patti Pulsa, heldur betur. Já, boys, ég sé ykkur. Herra, það var eitthvað ógeðslegt barn að senda með friend request, segja það. Það er eitthvað ógeðslegt barn. Ógeðslegt barn? Hvað er það, spegill? Já. Greinlega finnst þú að þú komið hana. Við erum ekki hættir eftir um Twitch. Það maður samþykja þetta ógeðslega barn. Blessaður. Sælir. Æ. Þú er aftur að fara í... Hvað segirðu? Þú er aftur að fara í Zone Wars eða squad? Halló? Blessaður, Ævar. Æ. Og silence eða...
Ó, yes, þú trúist á að mér langar svo að spila þetta. Ég er bara aldrei með fullt skot. Telefón er bara dauður. Talan ekki. Hann er ekki með headphone á þessu. Flóri slafa, það er bara hann. Ættu nú, látt sér að við tala. Blessaður. Blessaður. Heyri mér? Ok, þú búin að setja, já. Já, við heyrum mér. Við heldum bara að vera að tala chatið þetta. Ég spurði Inga hvort hann kemur skvata, hann sagðist ekki nei. Wow. Það er bara, mér finnst það bara hálfgerð sorglegt, sko. Og því að það er bara svona, það er sorglegt. Finnst þið það? Já, mér finnst það bara dálítið sorglegt. Þetta er ekki að fara að gráta. Við dröfum á morgun. Er það? Já, í Instagram-dótinu. Þá ætlum ég að vera vakandi í allan nótt að bíða. Nei. Nei, ég er ekki að bíða, maður. Hvað er skrítið að, þú veist, vera með sólgleru og taka þessu af sér. Og þá sér maður allt miklu betur. Mér er svo skrítið að vera í squad með ykkur núna, sko. Þetta er svo langt síðan. Já, þú varst snöggur að joina. Já. Alltaf verið það. Sko, hvort fílar það meira Twitch eða YouTube stream? Ég? Já. Persónulega fíla ég Twitch, en það fær kannski minni viewers, en þá, þú veist, ertu allan að meira að lesa comments og svona attentioni fer meira á viewers. Já, við erum með miklu stærra base. Þetta er búið að skemma kastalan. Já, skrýmsli flög með. Er þetta að horfa það á YouTube eða? Nei, það er bara horfið. Sér, ef þú horfir á mappið, það er svona fyrir neðan Viking Village, þá er svona fótspor í snjónum. Já. Það eru fótspor í næsta skrýmsli. Það er hella. Er Sindri mættur? Ég er ekki með neina byssu, bara láta ykkur vita, sko. Ekki heldur. Nálus. Big trouble now, gamers. Ok, ég kom með eina blápumpu. Ég er með þannig að, ég er með mini shields. Bláa pumpu, Stefán, ert þú eitthvað að ruglast? Já, þetta er blá taktikal. Já, það er ekki beint sami hluturinn, eða nokkuð? Nei. Það er eitthvað challenge og search of chest. Good tactical er MVP. Kjartan búinn að vera? Ekki hér. Hann er bara, já, ég veit það. Ertu ykkur í vesinni? Já, það er gæðir þetta. Það er annar gæi hérna. Sem ég er að bæta. Ég er bara með crash. Það er alveg, sko. Hvað er sjálfsali hérna? Já, takk, þú gafst mér party assist. Shit. Ég er að heala, ég er svo lóð. Ég er alltaf líka. Er reboot vann í þessu eða? Nei, reyndar ekki. Hann er það ekki. Nei. Nei. Okkur heyri ekki í ykkur. Þú veit að pyrra mig. Það sá ekki neitt. Kókumjólk bjargar okkur? Nei. Nei, það er ekki reboot. Vlogg. Það er rétt, Kristján Leo. Já, stöðum, ég byrjar að eftir það fyrir Ég heyri núna. Já, what? Einhver er búinn að tala. Exala. Það er klikka? Já, ég veit að það er klikka, sko. Ég sá þau voru að gera podcast en ég hlusta ekki á það allt. Vel gert. Ég var fyrsti gesturinn á Arnexi podcastinu. Já, geggja. Það er ekki reboot í þessum geimandi. Nei. Og ég gerði podcast. Hvað er við dröfum á morgun, Jónatan? Ertu búinn að setja í story eða? Þú getur alveg hoppað og við fara í nýja leik. Ó, ég held að vera með glæddir ítublöði. Það var svo bara svona... Anti-climax. Jalla, man! Það er nýja leik, let's go. Top 10 saddest last words.
Sigur. Farinn. Bye. Yes! Bye! Ég var líka að fá þetta. Þú voru allir að fá þetta, eða? Nei. 200 V-bucks. Strákar, eru þið með eitthvað gæði sem er í jakkafötum? Og með sólgleru? Ég er í jakkafötum, sérðu þið ekki? Nei. Ekki endilega sólgleru. Sko, ég er nefnilega með aldrei svona Það er aldrei að vita. Já, hárinu mitt er jakkafötum. Ég er hægt að hafa byssu fyrir aftan sig. Það er að vera þetta skinn og þetta er eina karlmann skinnið í Fortnite sem er rauðhærður. Ef þú kíkir inn í maskið þá er hann rauðhærður. What the? Það er svoleiðis. Aron, viltu fara í 1v1? Viljið þið fara í Florislava? Það stendur inn á social beta Aron Hvað gæjar eru? Hvað gæjar eru? Eru þessi gæjar bara að slátra það? Gæjar að... Er þessi gæjar að slátra það? Það er ekki slátra. Aron vill fara í 1v1 og leggja pening undir. Hvað segir þið? Aron Birkir vill fara í 1v1 og leggja pening undir. Það er ekki sjöns. Ég myndi ekki gera það, hann er að ljúga. Hann er dætt og heita þig, sko. Mér finnst svo skemmtilegt að gera þetta hérna. Stefán, ég held að það sé bara að gera þetta til þess að hann geti spilað með þér, sko. Muni svo ekki Ok, já, ég er mjög sammála Kókumjólk, hvað er að gera þetta? Hvað er að gerast? Stefán, sjáðu þig. Getið þið fengið F in the chat fyrir þetta tría hérna? Stefán, þú verður að sjá þetta. Streamið verður að sjá þetta tría. Vá, þetta er geggjað tré. F in the chat fyrir þetta tría. Nei, ef þú brýtur þetta nú Nei! Hvert er það haldið? Eyjó, Einsifól, sælir. Hvernig líst þér á þetta? Eða þetta? Blessaður face, Jakob. Erum við að fara að dusti, já? Ok. Ég held að ég vona það. Það er svo mikið lowground, sko. Já, ég er saman. Já, af hverju? Já, við erum í Florislava. Við erum uppi í Dusty, við erum Dusty dæmi. Það eru fucking margir að lenda hérna. Já, það eru ógnar margir. Af hverju er fólk að lenda hér? Komið hérna upp á þennan gæja. Nei, það er fólk hérna. Það er fólk hérna um allt. Já, kannski að segja mér það einhvern tímann. Ég ætla að lifa af hérna David. Já, Danni, oh my god. Fyrstu fall damage. Actually, keyboardið mitt unpluggaðist. Nei, keyboardið mitt unpluggaðist, þannig ég dó. Stefán, lettu á mér, please. Stefán, það er lút hjá mér með þetta. Ég lagt hann ungur til þess að deyja. Já. Ég kemur 200 subs á YouTube-kanalum mitt. Ó nei. Ég er dáið núna. Og ég fæði það líklegast ekki. Ég er í viklu vesinni. Stefán, ertu safe? Já. Nei, ég er í vesinni. Já! Þetta var bara heppni. Nei, þetta var skills. Please, strákar, please. Má ég opna þessa kistu? Ég hef 20. Leið mér að opna þessa kistu, það er challenge. Ég hef 15, ég hef... Sorry. 20 sekúndur. Hætt að þurfa! 10 sekúndur, nút. Við náðum þér ekki, sorry. Ég horfði alltaf á Pingu þegar ég var lítill. Því hjálpaði mér. Yes! Það var 4 sekúndur eftir af lífinu. Ég elska það. Hvenær byrjar þetta lava að hækka? Það er Bush að koma. Já, ég er líka Bushið, sko. Hann er John Wick. Þegar ég fekk són. Og mér vantar þessi kistu. Ekki. Thank you. Thank you. Ok, strákar, lava er byrjað að fara að hækka, en við þurfum að fara að drífa okkur. Já, við þurfum að hlaupa Okkur lífaði kókamjólk. Oi. Nei. Strákar, ég er með Rift to go, strákar. Nei, það er Karja Minis. Ég er eftir mér. Ok, ekki fara að ná okkur high ground, eða? Jú.
Svona nú að taka þetta riftugóð með hún. Nei, við ætlum að spara riftugóð þegar við lendum í vandræðum. Ársætt ertu það? Í klandri. Face, Jakob, face up. Mér langar svo að horfa á síðasta þáttina Klingsing. Ég náði ekki að horfa á alla þáttina. Gauður, Frikka Dór þátturinn er komin á Facebook. Ég er búinn að horfa á alla, ég fann annar riftugóð. Sorry, ég er með stormsvip. Ég er búinn að horfa á alla. Ég er líka með stormsvip. En við þurfum að koma upp, sko. Já. Ég er með riftugóð by the way. Ég var að nota, Twitch, hvað? Twitch nota. Ég er að koma. Bói. Hvað niður, Danni, hvað niður? Hanna. Let's go, nota. Ok, hvað er high ground? Ég var að fara upp á þennan hól. Eða hér. Það er fullt af gæm hérna, Ég var að fara upp á eldfjallið. Fara upp pressure plant. Erum við að fara að ná þá? Já, við þurfum að droppa. Slipstream. Ey, Esko TV, what's up? Það grínast. Það er lag. Akkur var Stefán... Ég sé það. Akkur var Stefán eliminated, maður, jésu. Hvað segir þið? Hvað segir ekki? Stefán, erum við eitthvað að fara að posta inn á vídeóum inn á iSports Gaming fljótlega? Kannski. Kom hérna. Ég ætla að pæla hvort þú verður með eitthvað planað. Það er ekkert planað, sko. Brella er búinn að vera mjög duglegur að streama. Já, ég ætla að vera að sjá það. Ég er bara að kíkja inn af og til á streaming. Það ná ég þetta budget. Það er big shield hérna, Danni, það er big shield hérna. Annar big shield. Ég er að klára challenge á 8 kistur. Oh my god, ég er að finna svo mikið að rifta. Eru þið með high ground eða? Já, við getum verið að vera svona óna eldfjallinu, sko. Þá erum við góðir í þessu. Ef við gerum 3 best of, ekki mikið meir en 10k. Strákar, komið til mín, það er hérna big shields og hérna campfire hérna. Ertu ennþá með riftugóið? Já. Komið til mín. Ég ætla bara að nota mitt. Nei, spara það. Too late núna. Akkur er nota það? Ok, campfire fyrir item not. Ok, það er svo mikið loot inn á, sko. Campfire og fucking big shields og eitthvað loot. Ég er líka með stormgæjan, sko. Ég er samt að slökka byssu, láta ekki vita. Ég er að hugsa um að taka big... Nýju bambinni, það er svona safe zone fyrir mér. Það er það anti? What? Já. Það er klikka. Ég veist ekki. Blessaður, æskaldur best, gaman að sjá þig. Þið hvað það er? Veist, ef við erum í stormum og ég kasta með stormspringinni, þá gerir það svona safe zone í smá stund. En ef þú ert ekki í stormum... Já, þá gerir það storm. Þá býr það til storm. En getur þú sjálfur lent í storminum? Já. Já, maður getur það. I don't know, það er big shieldina, hvað, big shield. Ég tök ekki eftir. Ok. Ég held bara eitthvað að allur heiminu væri eitthvað að springa í þarna. Látum í friði. Ok, stráðar, eru tilbúinir að fara inn í hérna, eða kampa inn í Cannon camper. Já. Getum það ekki lengi, svo. Já, náttúrulega. Shit. Það er svo típist að item nút við þurfum að skjóta okkur á Dusty, sko. Við þurfum að skjóta okkur á Dusty. Eitthvað. Nei, út í að sjöðu. Það er ekki skjól á morgun. Mér langar að læra meira. Já, vil ég skjóta ykkur, þú veist, hingað. Ég að fara hingað, rifta hingað. Já, þú er náttúrulega með rift, sko. Já. Ég var að spara riftið og nota. Það er svo erfitt samt að pirate kampa. Mér langi ekki að... Rifta? Ég datt niður. Þó að mér langi, þú veist alveg gaman að þetta er Já, ég skilur, þú sakna vina hann. Hvað var ég að horfa á? Já, ég er með svo marga vini fyrir utan skólan. Það er allir á... Ég var að nota riftið það. Gætum alveg sparað, nei, nota. Við þurfum eiginlega að nota. Ok, komið, ég ætla að sækja stinkbombs með... Komið hingað. Ég pikkaði þér. Komið hingað. Ok, tilbúin. Ok, fuck, þetta verður svo fucked, sko. Við þurfum eiginlega að fara, sko. Það er Skybase, nei. Nei, sjáu þið á Dusty. Hvað er ég að horfa á? Ég er svo mikið að fara að deyja. Ef að fara í nei. Komið hér. Já, það eru gæjar. Ég
ég er að fara að gera það. Við þurfum að... Ég er svo döður, sko. Er enginn hérna? Er þetta yfirgefið? Já, ég held að það sé enginn hérna. Ég er sko með launchpad til augis. Ég ætla að taka hana dígul og til það geti verið að við þurfum að skjóta long range. Ég er með medkit. Það eru gæjar hérna. Það eru gæjar. Hvort á ég sveitsu? Notaðu dígluna. Eða launchpada. Það er annar dígul hérna, ef ykkur langar. Ég var launchpad á það. Mér langar í dígul. Hvað er díglan? Lill. Ég finn hann ekki. Ég veit ekki, Þú þarf til að drepa sjálfa þig til að... Ok, byggjum bara upp. Já, þá þess að ég var að fara. Ok, byggja upp og vegg. Svona, vegg á hlið. Ég og þarna Stefán skulum protekta þetta aðeins meina líka. Eða Stefán protektar gerir veggina og þannig. Byggja upp. Ég og Stefán. Sorry. Byrjar eitthvað að skjóta ykkur niður og setja nýja launchpadin. Já, það væri kannski best að við værum Top 30. sama hægrándi þá. Þetta game mode er svo miklu betra í squad. Þeir eru byrjað að skjóta. Ég kom í, Stefán, hvað er niður? Stefán! Nei, Stefán! Nei! Stefán! Halló? Nei! Blopp. Hvað er að gerast? Hvernig datt hann niður? Holy shit! Það var skotið hann niður. Þetta er sjúklega skemmtilegt game mode. Þetta er óslega gaman squad. Það var ekki eins gaman þetta var þú. Og ég ætla að leyfa þér að sjá þetta, þú kann ekki Fortnite. Nei. Danni, þú ferð í fæti, þeir eru betri tveir saman. Já, ég ætla bara að gera svona. Það er í deg, þú deg. Holy shit, ég er með ánum. Vel gert. Þetta er eitthvað glitchast. Hann er low, því þannig að ég nota bestbissu. Þessa bissu. Nei. Já, Gæinn er að kampa hérna niðri. Já. Drafst hann með sting. Gaur. Taktu glætir ítibláði og hérna Riftugo. Taktu glætir ítibláði líka. Hún er ekkert annars, sko. Nei. Það er gæi. Nei, ekki sjá gæinn. Nei, þetta er sjá mann. 3 2 Tala, Stefán, ekki tala. 1 Ok, og rifta. Rifta, þú gamer, rifta, ég er að... Danni, byggðu bara. Just build. Oh my god, já, en ég er 15 líf. Just build, bro. Oh my god, já. Taka mér. Mér langar bara að testa á play. Gæi. Og ég þarf að nota þetta medkit kemur. Hvað? Það er bara að setja þessi kameru svona... Það verður tíkir fyrir ég vil skjóta mér út af með flipknopspistolunum mínu og deyja þannig. Er þetta spennandi þeir sem eru í chatinu? What? Hvernig fekk Danni fullt líf? Ég notaði medkit. Ég var að segja ég ætlaði að nota það. Miklu meira spennandi að spekta þetta gæja sem er að deyja úr stressi. Guður, það eru 14 eftir, þú verður að vinna þetta. Nei, þú Stefán, þú verður að vinna þetta maður. Ef þú keyboardið mitt unpluggast núna, þá fer ég að grenja. Hann tengdi þetta. Þetta er þú. Let's go. Be careful. Það er ekki litlega ekki neitt, sko. Bara, vil ég ekki fá hægrand eða eitthvað? Shit! Riftaði burtu. Ég er ekki með endalist materials. Nei, ég er góður. Ó nei, það verður að reyna að snæpa mig. Ég sagði rifta. Já, ég held að ég myndi hérna ábylda hann. Danni, leggstu bara niður og þóttist vera döður. Takk Stefán, en ég er með plan.
saman það. Ó, ég dauður Sko, ég er búinn að vera að spila svo mikið Minecraft nýlega að ég held að hann geti séð neintækið mitt. Ekki kenna mér að vera nördi, ég bara, þú veist, nenni varla að spila Fortnite lengur. Og Minecraft alveg góður lengur. Allir dauðir eða starfur enginn að tala? Ég dauður sko. Nei, ég að snabba fyrstu dag, ég sé ekki mikið. Ég stressast ef enginn tala sko. Danni, á ég að gera ASMR? Guður, farði í 1v1 með hérna I do not upp á pening. Ég? Nei. Já. Ég var ekki pening. Ok, what? Danni. Geðu fólkinu smá action. Let's go. Fólk vil sjá action, núna. Shotgun. Býtu, hann var með full max, ég veit full max. Ég fæ henni í shotgun. Jæja, inn í sónu með þig. Þetta er draumur. Hann er fyrir aftar, örugglega. Hann er það? Riftaði. I do not var með rift. Þú nærið þess ekki, þú deyrir í sóninu. Já, notaðu þetta til þess að gera... Byðu. Notaðu þetta. Byðu. Notaðu þetta núna. Þá fyrir hérna skjól fyrir stormin. Notaðu þetta núna. Notaðu þetta. Hanna, já. What? Þú er samt að hlaupa. Þú er að hlaupa, þú ert að dóri, sko. Þetta er svo gott, sko. Byðu. Shit. Það var frá Spoisi. Þetta er spennandi. Sevrog, hvað settur á Discord til þess að láta banna þig? Ok, Sevrog. Hver bannaði Sevrog og akkur? Og þessi gæði mig 4 portafort. Og ég segja þér, ég myndi hafa actual ástæðu til þess að banna Sevrog úr því hann er alltaf að grífa Minecraft. Langar að joina squad? Það er private, þú setur bara private. Laust eða? Já, það var gæði sem að vara símanúmeri. Getur ekki bara Guðjón verið með? Ég var invitað Guðjóni. Hann setti símanúmerið sitt á Discord og hann var bannaður. Símanúmerið? Sevrog setti símanúmerið sitt á Discord og hann var bannaður. Gott. Þetta er nefnilega svo skemmt. Hérna, hann er alltaf að segja unban me. Ég var að senda þér innvætt. Þú verður að vera private, Já, sko. báinn. Ég ætla að... Þetta er private. Það var í vatni, ég reddi ég bara upp. Nice. Hver, ég er búinn að sakna þess að spila. Ég hef ekki spilað með ykkur óbúðar lengi. True. Hvað er langt sem þú spilaði Floris Lava? Þegar fyrst kom út með vinnum minnum. Ingi. Erum við í því? Já. Hvað er langt sem þú spilaði það? Ég? Já. Ég held ég einu sem spilaði. Ok, Ingi, við þurfum að velja high ground. Blessaður. Hvaða high ground stað vil ég velja? Vil ég velja þennan high ground? Það er samt ekki mikið lúta ef við getum lent að happy og svo farið upp á fjallið. Það er bara eftir. Ingi, þetta snýst allt um að finna high ground, sko. Það sem að Ingi er satt ekkert sérlega góður í. No offense. Má ég spila? Ég er 2 vaff trulli. Á meðan við lendum... Ég var að lenda á happy og svo fara á fjallið. Já, á meðan ég er að lenda þá vil ég mér svona smá... skemmtilegt fyrir ykkur. Núna er komið að auglýsingu á meðan ég lendi. Það er eitthvað nýtt, já. Auglýsing meðan ég lendi. Sjáðu, nú sérstu velið þig, Ingi. Vinkaði fólkinu, Ingi. Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. Aha, þar höfum við það.
Mr. Tell, blessar. Sólgliru, check, jakkafett. Er ekki boltar í þessu? Nei, já, sorry. Eina manneskjan sem ég sagði, og þetta var ekki alveg leyndarmál, þannig fyrst jokes on him. Ég mjútaði hérna... Ég mjútaði alltaf voice chati meðan ég var að spila auglýsingu. Ég ándið fyrir langast. Ég er búinn að sjá þessa auglýsingu svo oft inn á YouTube og ég af trailernum og ég skipt hana ekkert og mér finnst það skemmtileg. Það er gott að heyra. En hvað finnst þér sem áhörandi að við séum að spila auglýsingar í streamunum okkar? Finnst þér að pirrandi eða skemmtilegt? Allt í lagi. Mér finnst það bara skemmtilegt því að náttúrulega ég styð hvað þið eru að gera og ef þið eru að fá borga fyrir eitthvað sem er ógeðslega skemmtilegt þá verður það bara mjög geggjart. Já, geggjör. Bara geggjör. Lárus 09, blessar. Ef ég væri að fá sponsor á vídeóum mín, það væri... Ég myndi grenja að hann ekki. Þú þyrftir að vera eitthvað extraordinary til þess að gera það. Þetta var ég skauti úr. Ef ég væri með 100 subs, ég veit, channel mitt basically bara... Það var eitthvað smá hype í kringu það eftir að þið voru eitthvað að promóta mig og það en svo bara hætti þetta á vídeóum. Það gerist. Ég ætla ekki að hætta á YouTube bara. Ég ætla ekki að hætta á YouTube sko. Það er alveg... Ronaldo... Já, þú lærir örugglega mikið af því. Já, ég ætla samt að upplóta bara minna svo því að reyna að fá mér eitthvað sumavinnu þannig ég geti keypt mér betri tölvu þannig ég geti byrjað aftur að streama. Ég nefnir ekki að bíða þannig til ég fermist. Oh, what? Hver gerir þetta? Var þetta Ingi? Varst þú með Portafort? Það er Ingi sem var að starta eitthvað. Það er annað auka rift hér, ég er með 2 rift sko, þannig ég eitthvað vilt auka. Ég er til í rift sko. Já, ég merti það. Ingi, settu þú Portafortið? Ingi? Ingi? Nú ætlum ég að segja ykkur alvöru fun fact, þannig að ég var recognizeður í gær á Ground Zero. Nei, what? Já, það var gæi sem kom upp á mér og sagði eitthvað þú ekki spóist í namni eða eitthvað. What? Ég gista í skólanum þegar. Er eitthvað shotgun Þetta er ekki fyrsta skipti sem ég verið recognizeður. Hvað sagði Ingi? Never mind þann. Ingi, ég heyr ekki þér. Ég held að voice chatið hann sé eitthvað bilað. Nei, ég kannski er með þess push to talk eða eitthvað. Já, ég var með automatically enable push to talk þegar ég updateaði eitthvað. Og líka automatically voice chat for all. Fortbite. Big shield hérna fyrir báir. Það er Fortbite. Ég er ekki með shield. Jú, ég er með shield. Við erum að koma upp á fjalli. Jep. Og hvað ætlaði að gera til þess að koma ykkur upp á fjalli? Zipline? Er ekki zipline í þessu? Það er ekki zipline í þessu. What? Ingi, takkaði big shield fyrir þig. Ég var að sylla vatni yfir fucking skrifborðið mitt, ég er eins og genius. Allir að taka big shieldin á Insta þegar ég langar að vinna. Ég drífa það bara eftir hennar leik. Það er mikið að við búðum allt í þessu. Það er svo nöðslegt sko. Búmbó. Ingi, ég takkaði big shield hana. Mínir eru góðir. Já. Þetta er hvar, segir þú? Ég mert hann. Ég sé hann ekki. Þú ættir að sjá svona marker fyrir hann. Það er ekki marker. Ef það væri víkulur, þá væri það bara allt og þá geti ég bara verið fljúandi inn á podcastið þarna. Ef það væri vikulega hverju? Ef það væri víkulur í þessu mótið, þá geti ég bara verið fljúandi á podcastið allan tíman. True. Þú veist, þú færð sjálfkrafa mat, það er ekki ekki. Já. Ég bara bakka. Ok, við reynda verðum að spila með Lárus sko, hann keypti aðeins kvöld hættubysuna. Það er reyndar... Ég kemur smá eitthvað, en gritt til að þurrka vatn. Ok, Lárus. Let's go. Það keypt hættubysuna maður þá var pælastæður. Það kemur næst. Lárus kemur næst, já. Það reynda verður ekkert næst.
Langar ykkur að kerja míní? Það er míní sinna. Ég er með hreiti, ég manna. Ok, það... Ég veit ekki, er impulse grenade eitthvað worthy í þessu móti? Nei, ef að fara í Polar eða? Býta eins. Já. Það eru ekki náttúrulega hátt upp eða? Nei. Polar eftir eða? Já. Er engin með rift eða? Ég er með riftin, ég er að spara það fyrir næstu. Ingi, heyrir Ingi í okkur? Já, ég heyri núna. Ég er bara að slökka það fram. Ég er að hugsa maður impulse að Inga af fjallinu. Hvar eru peysurnar? Ég meina peysu hérna. Ég ætla að impulsa Inga bara ekki af fjalli. Ó, vá, ég sé fucking lava ræsa, sko. Þetta er svo riski leikur. Já, ok, þetta er svo... Kátilettunar og Selfossi. Hvað, eru þið búin að sjá menn Black Panther eitthvað early í þetta? Herru, við fengum exclusive premiere á henni með Chris Hemsworth og það kemur vlogg frá því soon. Þetta er... Sjensinn? Það er enga veginn satt. Þetta er bara fantasía. Þetta er bara fantasía. Lífið er fantasía. Ég er að segja ykkur að Polar er rétt staðurinn. Það er að tróla Inga hérna. Já, þetta er það. Herðu... Það er ekki lengur hægt. En það kemur meira merch sinna. Er þið komið með eitthvað merch hugmyndir eða? Heldur betur, kallinn minn. Ice Cold, þannig að sama peysan bara þið eru báðir með gleraugun og jakkafötum. Herru, það er fólk hérna, þannig að við ætlum ekki að engagea það. Nei, Ingi! Hættu! Hann er byrjaður að vera með Ingi, hættu þessu! Sko, er eitthvað með... Íli af fjallinu, ég er ekki að finna. Þetta bara að detta þessu. Já, prófa það. Þetta er að Ingi, heyrir hann í mér eða? Já! Ó, gæti ekki næst. Passa ykkur strákar? Ég er með impulsgrenade, ég ætla bara... Ó, þorur að standa svona nála stendarni, Ég man það, ég gera það. Ekki fucking vogar að gera þetta niður. Nei, ekki skemma, Þetta er skemma. Hanna, byrju. Vá, kom inn að lítið að við snæpa hann eitthvað. Ég veit þú impulsgrenade, þannig við getum báðið verið jafn rættir. Nei. Ok. Ó, þetta er... Á okkur snæper skoðu það? Já, ég er með 15. Þú getur kannski fengið 1. Já, let's go. 1? Já, ok, hérna. Gjör svo vel. Hæ? Ég veit að Twitch ættu not er með. Hæ? Hann bara ekki að fatta Ég sillaði vatni í skuggum. Hita fyrir 75. Æ, Gurra, okkur er þetta byggja þarna, Danni? Ég? Þetta var ekki ég. Það var ekki... Hita fyrir 75. Þú verður aldrei að vita hvað þessi sækja er. Þeir eru að koma til okkar, chillið bara. Hvað eru gæja? Þarna. Úff, akkur ertu að skjóta mig. Úff, akkur ertu að skjóta mig. Ég sé hann er að koma til þín. I do not Twitch. Úff, akkur ertu að skjóta mig. Við hefum átt að vera það sem vorum á hann, sko. Tókst, bitches. Herru, ég er snæper, sko, ég á 3 eftir. Nei, ég er með 0-0 snipster, sko. 1 eftir, ég ætla að spara það. Ég nokkaði gæðan mér. Hinn staðurinn sem við vorum á. Upp á fjall. Ég er líka með rift. Stefán, hvað er mest? Hvað er mest stressful moment í Fortnite sem þið haft? Þegar ég var að spila með þér. Intense leikinn í scrims. Já, gaur, mest intense legið mitt var þegar ég var að spila með Gunnar Nelson. Ég var fegin stressið. Áttu hvað ég var að spila? Spoisi Danni, hvernig er næsta stream? Stefán, þú ert að koma. Já, fuck. Danni, hvernig er næsta stream?
Spóisitan, þú ættir að spyrja mig á næsta ári hvernig það er. Er ekki Steindi að koma næsta stream? Það er planið. Ég er með rift líka. Steindi hlýtur að vera með mikinn skít í buxunum núna. Förum hinga, riftum hinga. Ok, Sevra, grifta. Sevra, grifta. Sevra, grifta. Sevra? Nei, I do not, rifta. Já, rifta, let's go. Já, riftaði það. Hvað segir þið, viltu rifta þessi trénur? Við þurfum að lenda á tréan, sko. Jú, hvað ég var að gera þar? Deyja? Við getum ekki byggt upp. Nei, ég er með plan. Nei, ég er með plan. Ok, sjá þetta verður epic. Byggja. Ok. Við erum konur inn í sjónu. Ok. Oh my god, þú ert svo epic. Þú ert svo epic. Let's go. Anna gæði landi í trénu. Skjóti henni. Skjóti öll trén niður. Einasta freaking tré. I do not. Ég hata tré. Eignum okkur þetta. Já, hvað er allir hín? Við þurfum að eigna okkur þetta. Strákar, byggjið með mér þetta, eignum okkur þetta. Tengið þetta, byggjum upp. Tengið þetta. Þeirra, koma hérna. Strákar, hérna. Fyrir aftan okkur, já. Ég er með 1 skot í snæpernum. Hæ? Ég er með 1 skot í snæpernum. Hver er þeir? Ertu með snæperskot? Ég droppaði þetta. Nei, ég fekk ekki með. Skjótum á! Ég droppaði 70, sko. Hvert fóru það? Þið vitið að allir þurfa að koma til okkar. Já, þau eru hérna. Ég er með það. Ertu með það? Getur þú droppað þig? Takk. Skjótir það niður? Já, það er það sem við erum að gera. Já, let's go. Hvar? Já, þarna, ég svo ekki. Já, þarna. Heyrðu að tengja. Let's go, skjóta, þetta er bara eitt liðandi, sko. Anna! Já! Haldið varum að dreita á niður. Við erum búinir að vinna, eða? Það er ekki gæti Já. að hoppa til hérna. Í stormnum. Það er að koma hærri upp. Nei, byggja sig hærri upp. Shit. Nei. Ég er ekki með neitt til. Það gæði í stormnum, sko. Látum, chilla bara. Það er deyja, sko. Á hann að Stefán og nú. Já! Við þurfum hennar sigur, sko. Let's go. Ég er að fara. Hvað árum mörg? Hvað ert að fara að vinna? Takk fyrir leikinn. Hvað árum mörg kill? Takk fyrir að spila. Hvað átt þú mörg kill? Elskar þig. Ég er með 5. Takk fyrir að spila. Takk fyrir að spila. Lárus. Þú vært að Guðjóni núna, eða? Senda okkur mynd af þér í High School Tattoo-businni. Hvað? Lárus? Já! Shit, hvað fór Victory að brella fyrir þetta? Lárus. Esko. Lárus. Fekstu Victory að brella fyrir þetta? Fekstu Victory að brella fyrir þetta? Já. Lárus, hvað heitir í Fortnite? Fekst þú líka friend request frá þessu ógeðslega badni? Já, ógeðslegt badn sendur mér friend request. Það er eins og ég sé bara eitthvað, það var úrslega að finna á streamið, ég var bara að hlusta á streamið, ekki horfa. Lárus. Eigum við að setja þetta ógeðslega badni? Lárus 09, hann ertu. Akkur eru að tala um að segja ógeðslegt badn? Username hans var ógeðslegt badn. Ok, með username sitt ógeðslegt badn. Ég vil bara höra. Lárus. Danni, ég ætla að invita Lárus og Sevrok. Spilum svo setna, gaman að spila með þér. Takk fyrir að kommenta. Ég ætla að segja eitt til Sevrok, má ég senda eitt til Sevrok? Hvað? Senda eitt skilabót til hans. Ok. Takk fyrir að eyðileggja Minecraft-serverinn. Eyðilegði hann Minecraft-serverinn? Það var að grífa endalaust. Lárus, ég var að senda þér invite. Bæ Danni. Halló. Sjáumst seinna. Blessaði Lárus, hvernig er High School Tattoo-peysan? Halló.
Hún er ógeðslega þægileg og ógeðslega flott. Takk meistar, varstu búinn að senda okkur myndaðir í henni? Nei, systir mín en það er ekki heima og hún ætlaði að senda á. Já, geggja. Hún getur líka tekið þátt í Instagram-leiknum og unnið hérna... Hæ. Hvað segirðu, Sevrók? Ronaldo 9. Herru, við ætlum að taka venlegt skvat. Ég er fataskap aftur í. Lexi fram. Bye. Þú farinn? Nei, vinn minn var að fara. Já, mistur. Ég er Ronaldo. Stefán, hvaða liði heldur í mig en að ensku deildinni? Engu. En þú? Byrja, Anna. Ég ætla að pustolk, hvað heitir það, what the... Hvað er liðið droppa? Pustolk. Hvað er liðið droppa? Halló. Halló? Halló. Yey. Liðið droppa í Lucky eða? Nei. Sevrók, spamma, varst þú að spamma, þetta er nýtt lag, varst þú að spamma þarna Minecraft-serverinn, Icecold Minecraft-serverinn? Hvenær? Daginn? Nei, Danni sagði að hann væri ónýndur núna, eða eitthvað, veit ég, hann er örugglega bara að bylla. Hann er ekki ónýtt, hæ? Varst þú að, ert þú Sevrók Plays? Nei. Jú. What? Ég skil ekki neitt sem þú segir. Ég veit það. Hæ. Ég er í svo miklu vesenni. Lárus! Lárus! Mér vantar byssu. Mér vantar byssu. Ég er með sjokkan. Mér vantar byssu. Ertu samt með fataskap aftur í? Hvað, ég vantar byssu sko. Ertu með byssu eða? Stefán? Já. Ertu með byssu? Ég er bara með einu sjokkan. Yes, þetta Ég er að koma. Þeir eru sko 4 að komna hingað bara. Ég ákvað að dansa bara. Liverpool unnur Champions League leik. Blessaður BMHT. Hashtag 6 times. Hello? Hashtag 6 times. Hello. Ertu það að ekko þetta? Já. Why? Ég veit það ekki. Nei, ég er grann ekki það. Hashtag 6 times. Hvað? Ég er ekki með kveikt á það.
Veistu hvað ég er? Blessaði maður. Já, frændi minn, hann var í sundi í Reykjavík og sá þig. Er það, mig? Já. Sagði hann ekki hæ? Nei. Nei. Er það... Ég er með fataskáp aftur í... Byrju, hann sá mig, hann vissi ekki hver ég var, en hvernig gat hann séð mig og vita hver ég var? Byrju, ég skil ekki, getur útskilt það betur? Hann hefur ekki bara komið til hérna, en hann bara séð og þekkti hann. Já. Oh my god, ég er með pustutal og í hvert skeitt sem ég íra, þú veist, pustutal. Big boy Aron Ingi. Oh my god. Það er ekki margir sem vita þetta, en Ingi Bauer og Birgir Ákan eru í bífi. Hvað er bíf? Það er svona... Ég er svona. Það er svona kjöt. Kjöt? Hvað er það? Hvað þýðir þetta? Jón Árnason. Ok, þú hlýtur að vera að spila á akkantinum hjá pappa einum eða eitthvað. Ingi, það er eitthvað 50 gæði sem er að segja má ég joina please? Kannski eitthvað svona fokk í því. Hann er bara 50 á prófílmyndinni. Dansa. Sjá mig dansa, sjá mig dansa. Ég ætla ekki að hætta. Hætta, sjá mig, sjá mig. Sjá mig dansa, sjá mig dansa. Sjá mig. Hvað er að frétta? Þú var pustutal. Ég er að djóka vel, svona taki eftir mér. Lazy Lagoon. Ert þú með pustutal? Nei. Takk. Ég er með fataskáp fyrir aftan mig. Andri, þú ert að óna þetta. Vonað einhver vilji mig. Andri er með fataskáp fyrir aftan sig. Ég líka. Ekki ég. Strákar, er eitthvað vesið eða? Út er með skáp fyrir aftan með eitthvað annar um þetta. Er eitthvað vesið eða? Að ég bjarga ykkur eða? Það er ekki ves. Þá er að ves í þig. Ég skil ekki orð. Ég vil ekki skilja. Hæ, Danni! Nýtt lag með herra Nettismjör. Aron Birgir, það væri fróðilegt að sjá hvað hann myndi gera. Hvað er user-nafni? Hei, þú hittir okkur í bónus á Akureyri, þú veist í Adidas-ból. Já, þetta. Bánsa. Sæk. Hæ Siggi. Heitirðu Siggi? Ég það ekki. Ég er með Big Silt fyrir eitthvað vel valin mistara. Yes! Það átti ekki að vera hlátur, þú veist, ok. Jónunar, nei. Heitirðu Jón Árnason? Sjá mig dansa, sjá mig dansa. Ég ætla ekki að hætta, sjá mig dansa. Sjá mig dansa. Sjá mig dansa, sjá mig dansa. Sjá mig ekki að hætta. Sjá mig, sjá mig, sjá mig, sjá mig. Ég vil hafa þetta svona. Þannig er stoltur. Hvað er partí, hvað er... Hvað er partí, hvað er partí, hvað er partí, hvað er partí? Spóðis í Danni var að spyrja hvort þú var að drekka eitthvað nýla. Nei, ég fekk kaffi. Já, hann fekk sér kaffi. Hvað er partí, hvað er partí, hvað er partí, hvað er partí, hvað er partí? Steindi Junior gestur næsta hunda. Wow, partí, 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 hvað er partí, hvað er... Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Æskóð-streaminu, hvernig er það að segja, næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Partí. Við erum allir full shit, let's go.
Nema þú. Það eru allir bullshit. Nema þú. Malta party. Er Steindi að fara að vera í næsta strími? Ó, já. Party, það allt snæti party. Er ekki með sjokkun eða? Ingi, þeir svona Icelandic celebrities? Malta party. Nei, ég myndi ekki segja það persónulega. Hvar er party, hvar er party, hvar er party, hvar er party, ég ætla að fokka mér upp. Party, hvar er party, hvar er party, þetta er bara, þeir eru verið að... Hvar er party, hvar er party, hvar er party, wow! Já, við jump-cuttuðum. Þetta mun svona svo Brad Edley PewDiePie. Party, hvar er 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 party. Customs, já. Ég er með fataskap aftur í. Ég er í vesinni. Ah! Þú ert líka lengst í burtu. Af hverju ertu ekki... Það er í vesinni! Lárus. Svo ég er í vesinni. Heyrðu það enginn að? Þú ert alltaf langt í burtu. Er þetta bara drullu sama? Nafni, hvernig veistu nafnið mitt? Þið er ekki eins að hjálpa mér. Þú ert lengst í burtu. Yes. Danni, hvernig veistu nafnið mitt? Ætli bara ekkert hjálpa mér það? Það er enginn fyrir aftur þig. Ég er allt í því bara, það var bara skvat í andlitið á mér og ég náði að ghosta mér burtu. Nice. Já, ég veit hvort það sé eftir með ekki, sko. Customs. Strákarinn skal fokka. Bara, þú veist, gerum bara eitthvað hella partí. Fokka upp klúnum. Fokka upp klúnum. Fokka upp klúnum. Það væri svo gott að fá klöpt upp sem gesti í Fortnite livestream. Það er alltaf ekki hægt. Andri. Allir minni strákar elskar fokka. Tölvan okkar er ekki up for the task. Þannig miður. Það gerir hvað? Æ, þú veist, þú erum að stríma það voru stundum smá leiðileg. Strákar elskar fokka upp klúnum. Fjólublá pump hérna. Strákar elskar fokka upp klúnum. Fjólublá, hérna. Allir minni strákar elskar fokka upp klúnum. Shotgun. Hvað er það? Já, let's go. Fokka upp klúnum. Hæ, dingi. Og ég, fokka upp Fortnite. Eða ekki fá hérna þessa gæja sem gesti í næsta stream. Fokka upp klúnum. Allir minni. Fokka upp klúnum. Stefán. Já, sælir. Það var það maður. Allt í góðu eða? Og ég var hann bannaður af Discord. Já, það lítur að vera einhver ástæða okkur þú varst bannaður, en... Ég líka númerið mitt. Kjartan hérna að veri númerið. Bráður ekki það? Ingi, dansaði fyrir mig. Dansaði. Dansaði, hæ! Ég ætla að fara í fallbyssu og skjóta mér inn í sónið, strákar. Getur þú ekki tjekka hver ástæðan var? Herru, þetta er ekki lengur Pirate Camp. Tökum hérna ekki og förum... Já. Taka þig heim með mér og ég langar að mig. Spoisi Danni veit okkur þú var spannaður. Heim með mér. Nei. Hey, toxic. Danni, you toxic. Ég langar að taka þig heim með mér. Hvað er partí? Líka númurinn þínu. Þú líka númurinn hans Rafael. Það er orðið á göttunni.
Allir mínir vinir vilja fokka upp klubnum. Hei með mér. Lalli, ég er í vesinni. Lalli, ég er í fokki miklu vesinni. Sérðu hvað ég lagga mikið þar? Ég er bara hættur núna að spila. Það bara laggar alltaf mikið. Er þið vesinni eða? Jep. Új, það er Stormfield þarna. Motherfucker. Lárus, ég myndi ekkert að fara í þetta sko. Nei, Lárus, hlusta á Inga. Ekki letsa bara. Let's go. Já, komið. Ronaldo og Lárus, chillum aðeins. Mér langar að taka þig heim með mér. Þú ert alveg áttið með ópen hérna sko. Hér er hana. Þú veist, þegar þú ert að beygja eða þú ert bara svona vel falinn, þá ertu góður. Það er rétt sér. Fuck, ég nokkar hann gaur. Það er ekki með snæper. Óvel gert. Stefnum slótrum. Það var vel gert, Ingi. Það var fucking vel gert. Hanna, hann er að lansa til okkar. Hann er að lansa til okkar. Þetta verður 30. Það er trapp á launchpadinu, passaði. Passaði, trapp á launchpadinu. Á einhver míniskot eða? Já, ég. Ronaldo áttu míniskot? Já, ég á míniskot. Þannig að Ronaldo með mér hérna. Ég á míniskot. Þeir eru að lansa á okkur. Þannig að heldur ég á mig? Já. That's. Komdu inn í húsið, komdu inn í húsið. Hérna, 144. Hérna, 144. Passaði svo. Let's go. Let's go to the zone. Let's go to the zone. Go to the zone, guys. Það er hvernig að reboot vagnin. Koma svo. Fuck, þessi snæper er svo tregur, sko. Föll upp á hólinn hérna. Shit, þeir eru að koma þessu í orðum. Hvaða hól fóru þá? Já. Oh shit, þeir eru að koma til mín. Ég er í vanda.
Það er hérna. Ég sé þá, þeir eru að koma. Ég er með storm. Star Wars, já maður. Nei, við erum að auglýsa hérna mynd sem heitir Men in Black, ekki Star Wars. Ok. Ykkur hérna. It's on you, Stefan. Þið ætla að fara í sónu? Tjóðlega margir eftir eitthvað. Nei! Hérna, góð fram. Ég er búið með Mats, what the fuck? What? Þetta var hræðilegt. Zone Wars. Antonio San! Gauður túrið trash. Halló? Halló? Ég gat ekki talað. Það snakka pussbakk. Ok. En já, ég var komið Zone Wars. Ég var að spáði að fara, sko. Fara? Minni strákar, það skal fokka upp klúm. Af hverju myndir fara? Fokka upp klúm. Af því að klukkan er 11:30. Fokka upp klúm. Svo. Fokka upp klúm. Allir minni... Það er líka. Fokka upp klúm. Fokka upp klúm. Fokka upp klúm. Fokka upp klúm. Allir minni strákar, það skal fokka upp klúm. Æ, þetta er Brynjar. Æ, Brynjar. Þú er þetta bara gott að vera tækan og það er 1000 HP. Já. Hvað er það? Patti Pulsa er að koma með Wisdom. Patti, kemur í skot. Sevrok, takk fyrir að spila, gaman að spila með þér. Við ætlum að hleypa hérna. Það er áttið hótt. Andri. RSK Taze, já þú hittir okkur í bónus. Herðu. Það fara í Zone Wars eða? Langar þið að taka Zone Wars eða? Hvað er Zone Wars? Tökum 12. Það er alltaf 18 sko. Náma sér júsönd. Skerri! Já, vilt þú halda áfram með það? Hættu? Nei, hvað, klukkan er 11:30? Ég vaknaði svo snemmi í morgun. Hvenær vaknaði það 10 í morgun eða 9? Fokka upp klúm.
Ég var einn. Á hvaða account ertu, Jón? Tjekki. Ice Cold segir. Eru þið með eitthvað svoleiðis mapp eða? Það er þetta geggjuð hugmynd, Donald Trump. Ice Cold segir. Ingi, við ætlum að prófa hérna Ice Cold segir, sem er basically bara eins og Simon segir, nema bara Ice Cold segir. Þar sem við förum í creative map og... Hey, what's up? Aftur gerir þið ekki customs í þarna... Nei, aftur gerir þið ekki customs, Hey, what's up? Aftur gerir þið ekki customs í þarna... Nei, aftur gerir þið Æ, já, þá þurftu allir að downloada Discord og þannig, það er svo mikið rugl. Hérna sjáu þið. Við erum Inga Bauer, Stefán Atli, Lárus, Spósi Danni, Pásti, Mickey King. Getur ekki bara að fara í Soundwars eða eitthvað? Nei! Já, Stefán segir að Ingi segir. Svona, já. Nei, Stefán að Ingi segir, það er miklu skemmtilega. Stefán, hvað áttu mikið V-Bucks? Stefán. Stefán, hvað áttu mikið V-Bucks? 750, en þú? Já, 100. Ok, bara segja, í Stefán segir, bara þá sem vinnur kannski myndi fá eitthvað 200. Ertu í Team Rumble, gifta hann eitthvað 200 V-Bucks frá... Ég var ekki verið Soundwars, eða? Við ætlum að taka Ice Cold segir. Hvað er það? Já. Þannig þá stilla hverju... Hefur aldrei séð svoleiðis leik? Já, ég ætla bara að sjá hvað eru margir að koma inn í skotið. Það er 3 laus. En þú veist, myndir þú vilja gera það þannig að eitthvað, þú myndir gifta 200... Hann sem vinnur? Já. Þetta er bara hugmynd sko, til þess að koma fólki inn í lobbyið. Já. Það er nóg margir nú þegar. Já, ég veit það. Hann fekk þessa hugmynd. Eru þið ekki búin að gefa nóg í dag, eða? Donald Trump fekk þessa hugmynd. Jésu! Donald Trump er mestari, neða þú veist, ekki alveg Donald Trump. Herri, Bíni sagði, má ég koma, býða hans. Aron Birkir, já. Það eru 3 laus pláss. Wow, hver er með sama skinn og hýta WoW á sama tíma? Þetta er glitch. Þetta er glitch. Ég lendi í þessu. Ó, ég hélt að við varum búin að gera þetta 5 sekúndur. Ok. Einn eftir. Já, þessi, hvað er? Þessu roomtone er hjá einum að það. Oh my god, ég var að... Hver er með roomtone, fannstu það? Mickey King. Stefán, hvað finnst þér offline? Offline. Plötuna? Með hagga? Já, hann er ekki. Vantar einn viðbót. Já, ætlar þú samt að breyta creative? Japp. Ég var að tjekka hvað fólki heitir hérna. Við erum með Stefán Atla, Inga Bauer, Lárus, Spósi Danna, Patta, Esko TV, Mikka King, Ólafsson, Emilia Karen, Ice Gísli, Glex Gamers, Gunsi P, Spósi Danna, Lárus 09. Og við ætlum að fara í
Þú sagði nafni mitt 0 sinnum, það er Ítu að reddi. Það er svo pirrandi að creative getur maður ekki séð hvað fólki heitir en maður getur bara... Emilia Karen, getur þú talað? Eftir hérna. Já, ég get talað. Donald Trump fekk þessu hugmynd og hann sagði takk dullur. Þetta er Donald Trump hérna. Donald Trump, eftir hérna. The real one. The real one, sko. Donald Trump, what the fuck? Donald Trump er alltaf fórsettur Bandaríkjanna. Okay, við erum með Donald Trump hérna með okkur. Hann er hér. Hann er með okkur hérna. Ok, eru þið tilbúin? Ekki... Ég ætla að sé... Já. Ég myndi stilla á... Ég er með kóða, sko. Ég er með kóða. Ok, hérna, Swift og CS. Ég skil ekki hvað þetta er. Then watch... Fylgstu bara með. Þá sé ég að kella Stefán það og segja hann Ok, þeir sem að svindla, þeir deyja. Það er bara fullt pláss, herrum. Marshmallow með okkur tónleika hérna. Við erum frá að spila Stefán segir. Ice Cold segir. Stefán segir. Ok. Ok. Og það er reward í endanum. Það er engin velun. Bara... Þá er þetta bara eitthvað gaman. Ok. Oh my god, ég lótast ekki fucking inn í þetta. Sko. Fylgi... Ok, ekki drepa hvort annað. Það er bannað. Það er ég reddi. Ég ringi hérna. Já. Ekki drepa hvort annað. Við ríkjur, hann sem... Blessed. Ok, Stefán segir allir að raða sér upp í beina línu. Röð, farið í einfalda röð. Stefán segir. Ég er að spekta þetta. Já, ég líka. Ok. Allir að hoppa. Ok, þið sem hoppið. Ok, þið sem... Ég þarf að segja að Stefán segir svo ég get ekki... Patti, ekki drepa á strax. Þetta var bara síðan að kenna fólkina á þetta. Ok. Þetta datt ég út, eða? Akkur... Nei, þú ert ennþá þarna. Akkur allir að fara úr beinu. Ert ennþá þarna ekki? Ok, Stefán segir farið einfalda línu. Stefán segir beigið ykkur. Ok. Stefán segir elti mig. Hvað er þetta að gera? Ég verð ekki séð hennar leik. Ok, þetta er mjög skemmtilegt. Ok, ekki falla fyrir neinum bröðum. Allir að fara upp á gulu pallana. Þið verða að hlusta á hann, ekki tala. Ég sagði ekki Stefán. Ok, Stefán segir raða ykkur upp á gulu pallana. Þú varst að segja? Ég sagði, fyrst sagði ég farið á gulu pallana og þá átti þið ekki að gera en þegar ég sagði Stefán segir þá... Já, ok. Fattar þið núna? Já. Ok. Ekki... Danni, farð á pall. Nei, Stefán segir, farð á pall. Ok, þetta er mjög erfitt sko. Af því að ég... Ok. Allir að hoppa út af! Jæja, Mikki, sorry. Ok, Ice Cold segir að dansa. Ef einhver ekki að dansa... Er það núna Ice Cold segir eða ég er að vona það? Já. Glegs Gamer, akkur er þetta ekki að dansa? Þú verður að edita þetta uppi þannig að fólk komast Við eiga bara ekki að dansa. Einn pæling geta mikið úr. Já, þau getur respawnað. Fuck. Þú verður að fara upp á eiginleika. Já, þetta var svona fyrst bara svona tilraun til að sjá hvað fólk myndi gera þetta. Ég er búinn að lóta svona leikinn. Getið þið byggt eða get ég það bara? Ég er að spekteita. Nei, þú verður að... Já, ég líka. Þú verður að taka þarna... gólfið. Já. Já, ég byrði fyrir. Þú að koma til þín, já. Eiginlega, já. Ætlar hann eitthvað tíma að segja okkur að hætta? Nákvæmlega. Ok, býða. Himleika! Jésu, hann kemst ekkert. Jú, hann kemst. Ok, það sem þið að gera núna. Af hverju er Ingi með? Á hann, er þetta ekki Ice Cold segir eða? Ég er bara minn kall, sko. Ok, blessaður.
Ok, Stefán segir allir að finna sér bangsa. Finnið ykkur bangsa. Minn bangsi. Ég vil fá fyrst. Allir að finna sér bangsa. Ég segi, ok. Þetta er minn. Mamma mín gaf mér hann í jólagjöf. Já, ef þú tekur Stefán með mamma mína. Og það er ekki jól. Ok. Allir að koma hinga núna. Allir að koma til mín. Hann laggaði. Ok, þeir eru góð. Stefán segir eftir mig. Þú ert að lagga út, sko. Það heyrðist ekki neitt í hún. Stefán segir eftir mig. Þú var að tala hærra, sko. Stefán segir eftir mig. Eftir... Dætt ykkur af. Stefán segir komið hingað og standið ofan á þessu. Standið ofan á þessu. Ok, og allir að dansa. Hei! Ég var að dansa! Ég sagði ekki Stefán segir. Sjáðu Mikki, hérna, halló, Stefán. Wow, ég stæði tökka. Þið verða að vita reglunar. Ok, Stefán segir eftir mig. Marshmallowin líka hérna. Ok, Stefán segir eftir mig. Ertu fastur í búrinu ekki? Þú sagði Stefán segir það ekki? Nei, ég sagði allir að dansa. Það er erfiður leikur. Ég ætla að vinna ef ég gerir þetta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allir að finnast þér eitt kassa og fara í hann. Geta bara verið 12 inn í þessu lobby eða. Ó nei, shit. Danni. Ok, Stefán segir farið í kassa og velja ykkur kassa. Stefán segir velja ykkur. Velja ykkur kassa. Stefán segir velja ykkur kassa. Já, fara niður, Já, flott. Ok, Stefán segir elti mig. Ok, það eru 3 eftir sem að geta unnið þetta. Og það eru svakaleg velun. Stefán segir elti mig. Þurfum að Byrði, Stefán, þú sagði það væri ekki velun. Það eru svakaleg velun. Stefán, þú getur ekki gert svona. Jú. Núna líður mér ekki illa að ég hafi dáið. Þú hefði bara að hlusta betur. Stefán, þú skilur því ekki. Þú ert að lagga. Ég heyr. Ok. Fá aðra tilraun. Stefán segir standa upp á þessum lituðu kössum. Það er enda fyrir að drefa mér hérna í keppinu. Farið niður. Stefán segir elti mig. Ok. Stefán segir sá sem er síðastur að fara hann og litaðan kassa deyr. Já. Fótbolti, það er ekki drepa. Blokkar mig. Stefán segir elti mig. Stefán segir... Nei, ekki drepa, við erum fótbolta. Þeir eru fyrir mér. Það getur bara verið 1 sigurvegari. Ó, býttu það, fótbolta. Þeir eru fyrir mér. Hættu. Tveir eftir, ég og Emilía Karin. Fyrstur til að fara í hásætti vinnur. Þú veit, ég skal spóna nýjan fótboltagemur. Varðum maður. Let's go. Patti, ég sagði ekki Stefán segir. Hérna, nýr fótbolti basically. Emilía Karin 1, 2, 3, 1. Oh my god, og hvað fær hún? Hvað fær hún? Sko, það sem er í... Já, það sem er í velun. Við ætlum að, hvernig resetum við leikinn? Respawn. Miði á Men in Black. Bara deyðu. Ok, að því að Patti var í öðru seti, þá fær hann... Það er bara Patti, hvað er ekki hingað þessi mann? Það sem að Patti fær er það að hann er... Patti segir, eru tilbúin? 1 fyrir að Patti segir. Já! Hvað fær við? Nei, getið enda leikinn, þá getum við verið með. Hvað fær sigur við? Hver? Það er að bilda samt Stefán, sko. Wow, Patti segir ekki.
Hvað fær sigurvegari? Ég skal splæsa í Breezy. Já, Patti getur ekki... Herru! Það þurfa allir að hafa... Við þurfum að heyra í Patta, ekki tala mikið. Já, Patti segir drullleikir í beinulínu hérna og það segir hérna. Patti, þú þarft að opna þetta svo þú getur hérna að vera í stjórinn. Ok. Ég held það. Stefán. Patti sagði, hei ekki meða, ekki skemma, já. Hvað fæ ég? Ég skotin í Patta. Hey, wow. Nei, byrju það var eitthvað að stegja. Holy shit. Oh my god, hann er. Ok, allir konur það? Já, komið. Patti segir allir að... Wow. Þetta var tækt! Ég kom til. Patti segir. En skilur þið Ég held að myndi gleyma þessu. Hvað segirðu? Ef ég vinn, verður það að spói sér Danni segir, eða? Já. Og ég núna þá ætla ég að vinna. Ákveða það. Bara hlusta vel. Það er einn sem draf í byrjun, en líkar ekki þannig. Ég er að hækka í bóttum heilpadóðinu. Ok. Patti segir dansið. Ok, finnst ég heyri ekki Patti segir tónlist. stopp. Get ekki... Lemjið til stoppa. Lemjið til stoppa. Patti segir allir hoppa. Hvað er Jón sem var að gera? Patti segir stopp. Patti segir eftir mér. Það er svo legendary leikur ekki. Ég heyri bara í fót. Ég er alltaf að loka á mig. Minn fraus, leikir minn fraus. Alveg fraus. Ég veit ekki hvað ég er að fara. Patti segir allir í beina línu frá... Hey, what the... Hver endaði? Hver endaði leikinn? Hver endaði? Oh my god. Ég veit ekki. En hvað fær vinnirinn, þú veist, sem vann að? Ég skal splæsa í... Patti! Ég skal gefa grænt imót. Ok, Patti, fara í kistuna. Ég má ekki. Vá, fæstilegt. Ég þarf að skipta fjárstrengu, við þess. Hvað er að gera svona? Er ekki áfram Patti segir, eða? Einn spurning, vitið hvernig maður á að fixa... Ég er með fucking PlayStation. Patti segir allir fara á sama stað og... Oh my god. Já, ég er að setja hlæstu. Hvað meinar með fjárstrengu? Þegar ég lít upp, þá fucking kíkir fucking gæði mig niður. Það er fucking... Það er ógstað fyrir. Getur ekki farið bara eitthvað... Ok, maður ekki komast aftur. Æ, ég ætla að reyna að fixa þetta eitthvað maður. Jesus. Ég man hvað ég var nákvæmlega, þannig ég ætla bara að vera það. Þið í kommentunum, er þetta skemmtilegt? Ég var nákvæmlega hér. Ég ætla að hlusta á Patta. Af hverju gerir þetta? Það var óvart ef hann. Ok. Þetta var óvart. Ég var nákvæmlega hérna áðan Patti, þannig ég er að Patti segir allir að fara í línu eftir þessu hérna. Eftir bláa dæminu. Ein lína. Nei, þú veist, þið farið, fyrst ég er hérna og svo farið ég aftur hún. Ég er einhvern veginn núna. Ok, svona, ég er búinn að með þetta. Patti segir allir hlaupa á eftir þessu og hann sé stoppar að vera döður. Ó, let's go, áfram með ykkur! Já. Það er svo ekki... Hvað? Við ætlum að skjóta fólki sem að... Patti sagði ekki stopp. Hann sagði bara stopp. Ég sagði bara stopp. Deyja það allir, eða? Þú verður að skjóta þá! Þú verður að... Hvað, þá myndir skjóta allir, ég var svo einn sem held áfram. Patti segir stopp. Patti segir etta mig.
Oj. Ég þarf að fara. Á, bye, Danni. Bye. Nei. Hvað segir allir fara í kringum mig? Þannig að allir komist fyrir, svo ég... Svo sagt stóran hring. Já, stækja aðeins hring. Patti sagði það, satt ekki? Hann sagði það ekki. Patti segir stækja hringin. Jón, farðu aðeins tilbaka. Hann sagði ekki Patti segir! Nú ætlum við Russian Roulette. Ég ætla að spinna mig í hringi og skjóta. Oh my god. Leif mig bara... Þetta er Max sensitivity. Einmið hvað sem ég er að gera. Gerðu fucking hot sensitivity. Blessaður, komin búin að missa slata. Blessaður, Kristján. Er tilbúin það? Oh my god. Þú spurst bara í fucking jörðin á tjóks. Þetta er fucking... Oh my god. Nú er ég fullt engi. Þetta er bara að fara að hjá mér. Oh my god, þetta er bara að fara hjá mér. Patti segir mikið í hringin. Ey, banna að fela sig fyrir bak manni, skilju. Oh my god. Oi! Patti segir allir standa. Oh my god. Patti segir allir eru vona á lítið, kassana. Ég er komin undan það. Ingi er bara fyrstu. Jú. Poppi. Það er svo góður. Patti segir Crouchy. Hæ? Patti segir Crouchy. Já. Skiptu kassa. Trilli var nálagt, sko. Patti segir standi. Patti segir allir úr græna kassa. Allir á. Oh my god, þessi gæði hérna var á grænu kassa og fór. Ingi er eitthvað ferskur hérna. Patti segir þeir eru bara king of the hill á kassanum ykkar. Já! Gunsi P. fucking góður að leika. Patti! Patti segir allir mig. Ég næ ekki að spekt þetta núna. Fyrir streamið. Það er ekki hægt að spekt þetta, sko. Já. Patti segir bíði. Patti segir finni ykkur sæti á gamestöðinu. Hvað mennur spekt þetta? Það veist þannig getur séð hvað Patti er að gera. Það er, þú getur ekki. Nei. Þetta var líka nátt, sko. Já, Patti, ég held að Patti sé að koma að sækja mig. Nei. Yes sir. Já, jú, það er að geta hort á. Já. Hei, þið. Nei. Hann skýtur á það. Hei, nei. Oh my. Það fóru allir. Patti skjóttu á. Já, ég þarf fyrst að fucking... Hengi, horfðu til hægri. Það er allir á það. Patti skjóttu á. Ég reyna, ég bara dog shit. Ok, þetta er gingerbread og hérna... Já, hana, gingerbread! Hengi, horfðu til hægri. Go, gingerbread, go! Þetta er búin að loka, Patti. Já, ég er búin að loka. Ok. Hi, Speed Sim Hashim. Hengi, horfðu til hægri. Þeir eru svo ykkur svona ninja. Patti segir Crouchy. Halló. Fucking, get ég crouch og ég fastur í þessu.
Jésús. Ingi var svo pirraður þegar hann heyrði ekki hvað ég sagði. Hoppi. Halló. Hei! Hei, þetta tækni, hann átti að fara að hoppa. Nei, maður þarf að hoppa. Já, en hann hoppaði ekki þannig að þú veist. Já, maður þarf að hoppa. Ætti að drepa mig. Þetta er sjúklega skemmtilegt game mode, Ingi, ég sagði það. Shout out to Donald Trump. Vá, sem ekki detta niður. Hvað þið segir allir alltaf mig? Hæ? Bara allir alltaf mig. Ó. Lit. Lit fam. Ó ég, bandages, hvað ég var að fara að gera með það? Hvað segir ekki taka nýttu? Ó. Halló. Við eigum að elta, ég er bara elta þig. Hvað segir allir gera beina línu hérna? Þetta er Stefán. Þú mátt ekki vera í leiknum, þú verður að horfa á það. Já, Stefán, þú verður að horfa hérna. Ég ætla að fara að fela blöðurnar í heginu hérna. Er ekki fucking trepsi í þessu og hvað kemur það? Ó, vá, lit. Guys, this is gonna be lit. Hvað er góð dans? Ég er 10 health. Það má ekki Patti sagði ekki að þið ættu að hreyfa ykkur. 5 held ég. Jón Smári er tæpugur. Mér fannst Jón hafa tekið hérna upp einhver bandage en ég er samt ekki viss. Jæja. Patti segir allir alltaf mig. Eða vinnirinn sem vann áðan. Já, tökum það til. Og hvað, hann sem að finna blöðurna vinnur eða hvað? Hey, wow. Tæpir. Hvað segir gera beina línu hérna á edginu? Edginu að því. Guys, hérna sko, Jesus. It's not that hard. Okay. Patti segir leiti á blöðurunum. Tekka það. Fuck! Er það bara búinn? Oh my fucking god. Wow, lit. Steffi, hvað er hérna? Ég fann þar. What the fuck, ég dó. Yeah! Hvernig er þetta ekki dáinn að Jón Smári? Patti segir allir til mín. Jónsi vann held ég. Bí. Rúnar fann blöðrunar. Bí. Skilaðu blöðurunum. Gæði félagar. Patti segir skilaðu blöðurunum. Jón, setti blöðru á. Það tapar! Það tapaði! Hann er búinn að setja hann á. Þú sagði það ekki. Þú sagði Jón settu blöður. Nei, hann sagði settu blöður á þig. Já, þú sagði settu blöður, þú sagði ekki Patti segir. Patti! Patti segir þetta mig. Þetta er bull! Já, þú sagði ekki Patti segir. En hvað skiptir það með einhver máli það? Patti! Ok. Patti! Ég veit þú eigin rýmir, þetta er svindl. Nei! Patti segir Stefán tekur við leiknum. Ok.
Stefán segir eltu mig. Já. Hæ, Boise. Það er bara 2 eftir hérna. Dó hann? Patti? Patti... Já, Patti segir Stefán takk við leiknum. Ég dó. Patti sagði Stefán segir takk við leiknum. Getur ekki farið í Zone Wars eða hvað? Já, nákvæmlega, ég var að segja. Nei, getur við farið í Death Run? Ice Cold Death Run? Vann ég eða? Það er geggjað að vera 16 allir að tróðast í Death Run. Já. Það verður lit. Þetta var kallað því. Það verður ömulegt. Mér langar að óska sigurvegaranum okkar til hamingju. Það er miklu skemmtilega. Zone Wars. Við ætlum að fara í Team Rumble 16 manna. Ég hefði samt getað unnið á þann ef að Stefán hefði ekki verið fyrir. Er respawn í Team Rumble? Já. Oh my god. Ok. Það er ítskim og svona. Patti, hvar ertu? Ég dó, ég sagði þér að halda áfram með leikinn. Já, en... ok. Patti, hvar ertu? Mér langar að... Haha. Haha. Ok. Það ég ykkur velun eða? Vann Rúnar eða? En svo sem vann áðan, hvað þarf hann að gera? Þú færð... Ertu mod á YouTube eða? Nei. Ok. Förum þá í hérna... Förum í hérna Líf Creative og förum í Team Rumble. Blessaður, Kristján Steinn Guðmundsson. Þið eru að lífa Creative? Já. Er það svoleiðis eða? Hefur að lífa Creative? Já. Já. Stefán segir Líf Creative. Ekki eru vend það í Sims. Þú myndi að Stefán segir. Stefán segir allir eitt og reddi. Oi. Eigum allir að vera eitt skinn og bara... Fuck já. Allir að vera no skin. Allir að vera Renegade Raider. Nei, default, það er allir default. Renegade Raider, þannig að... Allir að vera Renegade Raider. Já, það er nýju item sjá bara, what the fuck? Checkið nýju skinni. Fataskapin aftur í mættu með Spotify. Fíra, temptastu geggjaskinn. Þetta er þess að rassin sissi minni. Þetta er dálítið... já, ég veit ekki. Fæ ég dansin í velun sem er í itemshop? Það kostar 5 minnur, sko. Það fyrir ekki bara hægt að gifta vinnunum, þú veist. Er nýr dans í itemshop? Ég er með fata og Blackberry. Við erum allir default. Allir default! Mér langar að minna ykkur á Ice Cold... Er Danni að koma? Herru, það er 1 pláss fyrir Danna. Hei. 2. Danni, nei, Stefán, það verður ekki Creator Code. Það er 2 pláss. Við erum með Creator Code, hann er í chatinu. Ó. Danni, það er 2 pláss eftir. Hvað er Creator Code? Ice Bandstrik Cold Bandstrik Peysa. Bara Ice Cold Peysa með bandstrik á milli. Það er einhver hérna slippin. Stefán. Já. Hérna, getur þú gifta vinnunum nýja dansin í itemshop eða eitthvað? Default. Default. Nei, hann var að meina fyrir... Nei, ég er að meina sem hann segir. Ég segi ég ætti að hafa velun en því ég fór ekki... Ég ábyrður gifta þér. Þú hefur 10 sek til að joina. Gamli, hafðu stjórn aðeins hólkja. Jón Smári og TTV 69 og Rúnar Hrafn. Já, hvað gæi er þetta? Ég veit ekki hvað gæi þetta er sem er offline. Ég sé hann ekki, ég get ekki kikkað hann. Hver er partylíðir? Þú eða? Hvernig getum að kikka fólki?
Þú ferð hana, skilur eins og Hann er TT á krulli. Er hann offline? Ítir ekki á escape. Hann er ekki á escape þó. Nei, ég sé ekki hver þér. Hann er í Dragon Squad. Þessi Emilia Karen er offline. Emilia Karen, ég þarf að kikka þér, þú ert ekki hérna. Já, kikka henni. Það er frekar erfitt að kikka fólki sem er, já hana, með það. Hún fór. Í dörrið í. Já, hvað er að taka svona langt tíma maður? Það var eitthvað fólk í chatinu að segja alltaf að joina. Stefán Ingi. Það er einn. Nei, Stein Hegið og Slaufinu á 230. Ingi. Ég þarf að veðja að gæðin sem Getur sagt að maður vera default? Keistinga account online. Herðu, nenni að vera default skin. Jón Smári, Ísarða Hotti, Æs Gísli, default skin. Og var þessi default skin? Fucking flexa Renegade Raider upp síðan. Hvað meinar ég? Skin sko. Rúnar Haf, hann er ekki default skin. Ég er Renegade Raiderum, þú veist, ég er ekki nóg góður til að nota það sko, ég er bara, Vertu það? Nei, ég er ekki nóg góður. Já. Má ekki vera þetta hérna? Bara allir að vera no-skin, þetta er ekki flót. Ísar. Ok, þessi gauður sökk bara hérna á kannsko. Það er sem heitir Space Gísli TTV. Hvað á þessi gauður bara riðskinni eða eitthvað? Ég held að Ingi sé, nei það er allir búin að þetta. Nei. Ekki. Áttu 2 riðskinni það? Það er ég bara að breyta nafninu mínu. Partið er public. Veit þessi gæði sem var reyndur reynd. Þetta þig og klanið. Þessi gæði sem var reyndur reynd. Helmut kallið hana sem eru eftir en ekki dreitið. Sorry. Ég veit ekki hver ég er Þeir sem eru undan. Þessi gæði sem var reyndur reynd hann bara, hann var fjóldur og svöldur. Ég gaf join. Það er ekki þú. Bara inn í leik. Hvað Gætur að býja í 20 mínútur. er þetta? Ég ætla bara að chilla inn í lobbyinu með TTV 69 sko. What a name. Hún gat ekki tala á hann. Nei, þetta blessaði þannig. Blessaði þér? Það gat Ok, við erum basically með einhverjum Eigum við ekki bara að russa alla í blessa fyrir? Geymur betri hugmynd. Ég heiti Flekti. Geymur. Þegar leikurinn er basically ekki byrjaður og það er komið 5 meira fólk í lobby, eða 6 meira fólk í lobby, ef við ekki bara öll að lífa eða jó. Jó. Paradise. Ríkuleg hugmynd. Oh my god. Það er æðisleg og nett og svöl hugmynd. Nei, ég veit ekki hvað Það er ríkuleg hugmynd. Holy shit maður. En það er samt Er einhver að koma með mér í... Góð hugmynd hjá þér sko. Kemur enginn í Paradise. Ísar. Já. Stefán. Já. Manstu ekki eftir gæðinu sem bildtötaði hana Miki, Space hvað Gísli er með leika? Já, alveg bara því að leikurinn Ég er ekki í Flekti. Hann er byrjað. Oh my god, ég var að Sorry. fá nýjast. Við erum búin að spila Fortnite í svona Ég ætla að mjúta þá sem er ekki að spila. Þetta er samt ég, Space Gísli, hana sem þú varst í klani eitthvað Icy. Veit ekkert hver þú ert sko. Já, en ég bildtötaði og Bottjál sko. það var í, þú veist, það varst í Icy klani. Hula. Daysbougie. Og ég bildtötaði einhver og boxaði mig alltaf inni bara. Jó. Styrmir. Stormur. Hvað gerir þetta kjaftaði maður? Hvað er þetta? Hvað gerir þetta nýja drast? Það er svona stormur. Við erum að missa damage út af þessu helvits kjaftaði. Þú býr til storm. Hversu stórt verður þetta maður? Stórt. What the fuck? Damn. Ég er að spila Fortnite í 2 mánuði sko, ég handlismenn. Hvað getur maður að carrya marga í einu? Einn. Bara einn stack. Þetta er samt broken item sko. Þetta er alveg gott í fucking hérna... Þetta er ógeðslega gott í arena sko.
Fuck hvað ég ætla að nota þetta. Ég ætla svo mikið að nota þetta í endgame, sko. Já, ok, endgame þessu. Ertu búinn að sjá gameplay á því, eða? Allir bara kasta svona. Það er bara... 16. 14. Ég er 16 á árinu. Ég var útskrifast í gær. Ég var útskrifast í fyrra dag. Hversu mikið MVP er Patti Pulsa? Hvað skóla ertu í? Ég er í Vopnafjarðarskóla. Fokka ég. Er ykkur undir 10 ára aldrei? Já, þú. Díala. Það lentur næstu allir á tilstöð. Ég ætla að metta hann hálfu. Hvað? Langar engum að vera í sóninu? Já. Sko, item sem eru góð. Ég sé að þarna Highsky var bannar á Twitch eftir tífúl og svolítið. Það meikar ekki sens. Já, hann ekki expósa hann fyrir að hvað var gaman, sagði það. Já. Hvað er gaman? Hann er 12 ára. Það er 9 ára. Já, ok. Þetta verið 0,5. Hann er 12 ára. Var hann að þykjast vera yngri eða eldri en hann er í alvöru? Já, þú veist, það hafa verið. Ég held andur sem væri 0,9 fyrst, sko. Það er að 0,9. Ég veit ekki eins og hver gæi ég er. Þetta er ykkur Fortnite tryhard. Ég er svo fucking mikið að lúti. Þetta meika ekki sens. Þetta meika ekki sens. Ok, vá, hver er inn í ískapinna? Ég maður. Þetta er bara að byrja hér. Það er bara nýtt og nú vefum startið hér. Þeir eru búin að drepa 3. Ísar, þú handleggsbraut Styrmi í fyrradag. Ha? Ísar, þú handleggsbraut Styrmi í fyrradag. Já. En að félagi Styrmis fann kerra mig á vespu í fyrradag. Ég rúndaði stróka. Það er svakalegt. Já, sæl. Þetta verið aðgerð. Dæði maður. Dæði. Það var að drefa hann bara. Hvað er Patti að fara? Nei, ég skal eitthvað að byrja að hafna fyrir ég. Það búið allir í nefna verið. Já, segðu mér eitt. Er þú á föstu eða legit? Ég og kæristu. Sæt. Já. Ég fjall bara næst, ég fyrir hann að ég sá hann fyrst. Já. Herru, ég misti eitthvað. Veistu hvað ég matta þér það? Blessaði Styrmir. Kom í það. Ég er með svona... Hvað er enginn, þú veist, hérna hjá mér í þessu hérna? Og ég matta þér. Þú veist, það er ekkert neitlensir hérna og hvað, ég ætla... Til mig fara að súa. Þorvölin er að koma með þér. Já, ég er löngu komin. Það er að nýta röddi eða? Kári? Við erum í leik, það er helst ekki í leik. What? Það var eitthvað rifta hérna. Já, ég fann líka lama. Æ. Hæ Patti. Það er gæi hérna. Gæi hérna. Ég get ekki pikið saman. Það er gæi að koma Patti. Patti, það er gæi að koma. Nú er það að segja gæi að lifa. Tók hann. Face. Drap face gæi. Já, ok. Já, ok. Já, ok. Það er ekki að reyna að snæpa mig. Já, ég ætla að reyna... Ég er með sniper. Já, ég headshot hann. Vel fucking gert. Ríkalegur. En bæling, af hverju var K-Rate, eða hvað maður segir það, af hverju var það 100 fees? Nat Jonesy! What? Ég fór beint í Jonesy? Ég skaut fyrir hann. Það er gæið samt komin á okkur. Tek hann. Hver, ég er down í Sónvors, Sónvors ekki. Tek hann. Já, ég líka. Tekum hann. Og það eru líka svo margir. Killstíl. Vorum við með það undir í lýst, já? Já. Ég veit það. Ég, Patti. Vist í stormur.
sagði ég Patti. What? Þetta var bara algjörlega óvart, sko. Það er eitthvað svo mikið action á þessum Sky-plattform. Nei, ég er farinn. Nei, stöfið er minn. Er ekki friendly fire og stink bombs, eða? Eru þið búin að drepa alla? Fucking vel gert. Það er svona mér í. Trúður! Oh shit. Ég er að fucking sláta. Gotta get that loot. Oh shit. Oh shit, gotta get that loot. I'm gonna go get that loot. Ég er ekki múin að deyja einu sinni, sko. Ég kom með 3 kill. Já, hættu þessu. Ekki, hættu. Við erum svo mikið að slátra þessu. Þetta er svo langt besta skotið. Við erum ofan á fljúandi í skipinu. Það er bara allt að gerast þar, sko. Ég var þarna. Ég er svo mikið að fara að henda Sóni storm á ykkur alla. Úi. Mér langar í fleiri kill, jésús. Styrmir það er rétt hér. Enn og aftur. Þessu, já. Oh my god. Jónsi. Ha! It's days. Shotgun Ingi Bauer. In the face. Við komin aftur. Helvitis trúðurinn maður. Það er eitthvað fucking trúður þarna. Og bara að fara í upp. Húlast maður ekki maður fyrir í þetta. Nei, hver þremillinn? Hver þremillinn? Það er geggja ára tiltæki. Já, þetta verður 20. Það er allir upp á þessu, sko. Við erum að fara allir upp á þetta. Ok. Oh shit, kom bra. Fuck, ég er bara í 20 frames. That's not good. Ég er í 20 frames. Hæ, Hans Mári. Hæ. Er þessi gæði skakkur í æðið eða? Shit, sko. Það sagði ég. Gæði skakkur í æðið. Já, orgur. Hanna, Tóta, já, tekinn. 4 kill, Ingi. Nei, hver þremillinn? Það er gæja með það. Fuck, já. Við erum bara stúfur sem deit. Ég er að koma með stormi upp á skipið, þeir eru tilbúinir. Fuck, hvað er til, já. Alltaf fyrst stormur Patti, það hljómar sjúklega vel. Let's go. Ég ætla að koma með líka storm upp á skipið. Mér finnst það hljómar svo vel. Guð, er þið til þetta sumafrí maður? Já, okkur, þetta er fucking huge. Oh my god, Patti, þetta er geggjað. Eru vondi kallar hérna? 20. Drafst ykkur að gæða með þessu? Man er það. Bara hvað sem við Sony teka mikið í leiknum. Það er eitthvað að missa sig á túrið þarna. Þetta verður ógeðslega gott í World Cup, sko. Þannig að ár með þetta. Já, takk. Ha, tekinn. En þú veist, þetta... Og við erum rúst. Nei. Þá getur við notað þetta í storminn til að gera gott í þér. Hvað er þessi gæði? Eftir þetta. Oh my god. Eftir þetta getur við að fara í... Missum að lúti sér þegar maður deyri í þessu, eða? Nei. Herri, hérna.
Hver var snæpaður upp á veginn? Ég dansa það. Takk fyrir, bless og takk. Takk og bless. Takk og bless. Ok, við þurfum svona 2 kill í viðbót. Þarna fór ég alveg með hann að gæja. Nei, eru hver að þið yfir. Ok, ég verð að henda þessu stormdóti sko. Uss. Hvað var þetta inn í stafnum? Hver að það eitthvað gamlega góður? What? So easy. So easy. Ég held að ég teamkilla 2 eða eitthvað í liðinu. Svolítið flottir. Ingi bara með eitthvað boga, það verður eitthvað Legolas. Ingi er að þykjast verður eitthvað Legolas. Er eitthvað vesastrákar eða? Já. Gauður, ég er með 1 HP og kastaklega döður. Hver andskotin? Hver þremillinn? Snæpaði eitthvað meistarann. Gauður, ég er búinn að setja turret upp á skítið, þannig við getum bara að chilla í turrets með þér. What? Headshotið annar meistara? Þetta lítur eitthvað grín sko. Er ég notað aimbot eða? Ó já. Ég er notað aimbot. Hann er með svona stormga. Mér er spennandi. Vel gjört. Boys, passið ykkur þessu. Shit. Ég er að... Fylgði, spökum aðeins á. Sittum bara nefnir það. Patti slakar ekki á. Ok, ég verð að nota þetta. Sittum bara nefnir og spökum á hérna. Nei! Let's go. Ég var að carry ykkur sem... Já, ég draf gæja. Getum við verið í Zone Wars? 11 kills. 18 hérna með. Það er vel gert. Svona þér. Ég er með fataskap aftur í. Ég ætla að tjekka á herra nýttsmilagi. Ég var að spila á það, það er ekki ekki. Vitið að sami gæðin sem teiknaði myndina teiknaði líka vlog-introð okkar og æskold klakan. Það er mögnu særund. Við fekkum mikið af sýrti, maður. Fataskápur aftur í, já. Ég sé búinn að heyra þetta lag. Ertu búinn að heyra það? Það sögur til smórið þetta. Ákveður er bara mækinn bassabox. Þú veist Já, Geir, það kemur bara. Já, Geir. Halló. Nei. Já, ég er að fara skart. Klukkan er að vera 1. Það er minna hana. Guys, ég er að bæla að dippa, sko. Já, sjáumst. Sjáumst, maður. Sjáumst, Flexer. Já, þannig. Já. Já, Geir, ég til í svona, sko. Fær vinnurinn eitthvað á það sem var vann á það? Er ekki allir nettir jafninn? Nenni Stefán segir.
Hvað séu þið? Svo nettmynd. Hója. Fæ ég eitthvað svona þegar ég vann á? Ingi Bauer lífaði. Já, ég er hérna. Akkur lífaði Ingi? Af því ég er að taka með sem Stefán núna. Geta þetta Ingi Bauer segir? Er þetta nettir hérna inni eða? Að það Ingi Bauer segir? Ingi Bauer farin. Nei, ég er hérna, ég er að tala sem Stefán. Nei, hann tók með Stefán. Hann er á kanta Stefán. Og Ingi Bauer segir? Já, eða Ingi segir? Sónvar eða eitthvað þeirra. Og það eru verðlaun. Eða Spoisi Doisi segir. Það er líka Æsi Gísli segir. Það vantar einn á reddi. Getur þú reddi? Þeir myndu reddi maður. Ég er ekki allir nettir hérna inni. Fuck you. Svara mig ekki. Það er allir nettir hérna sko. Þeir eru allir nettir. Nettir? Ég er ekki allir nettir. Hója. Já. Ójá. Það er bara hlusta nýja herri hitt sem Já, en Emil er hérna líka sko. Ó, hæ Daniel. Er það bara hlusta nýja hnetsmíla eða? Já. Ég er alveg hlustað. Hafa ekki allir hlustað á offline með Hagga eða? Jás. Fyrst. Ef þið hafa ekki hlustað á það, það var eitthvað aðeins sko. Ég fyrir hvað aðeins það var. Hlustað á offline Haggi. Er þetta það? Já, raunar haf. Ekki startað. Ok. Fyrir startaði. Hvað heitir leikurinn? Æ, kom hann geti endað, ég komst ekki. Þú ættir að geta komist sko. Getur við verið í sónvars? Þú veist, ég er inn í einhverju öðru heldur en þið sko. Hvað fóruð inn í? Ég komst ekki. Svift? Eru þið búin að fara inn í þetta? Hver getur gert endað? Hver getur endað? Það var það. Eitthvað endgame? Getur eitthvað endað? Ég get ekki endað. Ég get ekki. Þið verða að lífa kreatív og fara aftur í það? Nei, við þurfum bara... Ég er bara back to hub. Allir back to hub. Getum við ekki bara... Getum við farið í Sónvars? Já. Veitu, fóruð ekki starta server eða? Hvað gerðu þið? Já, fyrir við Sónvars. Hérna er líka. Ok, hann er búinn. Þannig það er ekki allir gamer, það spila ekki allir Er þetta svona auðvöðum? Ég skil ekkert hvað sko, ég er í lobbyinu sko. Oh my god. Hver startaði? Akkur eru alltaf þessi eini tríi gæi maður. Það eru allir hérna inni, Danni. Það er önnur svona island. Ég er í lobbyinu ennþá sko, ég skil ekki hvað gerist. Allir að lífa bara alveg kreatív. Chilla aðeins, ég er að skipta account en ekki vera Stefán. Ég er með fattaskap aftur í. Þannig að ég er að senda mig aftur inn. Let's go.
Just point at the bad guys and pull the trigger. Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. Jás, það ætla að koma. Ég er með fata sko. Nei maður, ég er að ég er ekki farinn, chilla þér. Mér finnst hakaplatan geggjuð. Mér finnst hún helið. Æ, skýrsli. Nei, ég er ekki að fara. Ertu með tölvuna þarna? Já. Ég er með fataskóp aftur í. Þú nota hana? Já, við þess. Þannig að ná ég hana? Já, hvað er hana? Hún er bara það sem hún ætti að vera. Ég get bara haft þetta hérna. Akkur ekki með þetta hér? Hva? Akkur ekki bara með þetta hér? Já, tekur meira CPU og nota Chrome. Já. En er það ná hérna þá? Já. Svona það. Na. Það var sjúklega nett auðlýsing sem hún gerir. Já, takk. Ertu búin að, veistu hvort að fólki sem að spila henni í parkinu hafa verið séð? Já, það voru mjög ánægð sko. Ok. Ég er með fataskóp aftur í. Na. Hella, ok, let's go. Ég er búinn að gera public. Na. Það er alltaf að koma. Let's go. Þarna. Koma svo. True. Na. Hún er held ég full aðeins sko. En þú ert þá að íta þarna... Er það þitt? Það er þitt. Það er mitt? Já. Það er sett að borðið hana. Þú ert þá bara að íta þarna Ctrl Delete til þess að hérna kvitta Chrome alveg. Já. Ég veist ég prófa þetta svona. Maður sjá. Svona ég er búinn að accepta öllum. Þannig að það er fleiri sem geta. Það eru 3 eftir. Ég er með fataskóp aftur í. Þú til í Ingi segir eða? Er það Ingi segir? Já, heyri í mér eða? Ingi segir. Akkur heyrist ekki í mér. Halló. Hann er ekki að fatta að jú, hann er búinn að fatta að heyrst ekki í honum. Hann er kreatív. Ok, hann setja kreatív. Sjaldgæfa sem ég þurfti ekki að kaupa lappa inn í nýjum skáp. Lappar inn í nýjum skáp? Ok, Ingi, ég er að horfa á streamið. Ertu til í Ingi segir, þú svarar bara streaminu og ég. Hvað segir þú, Stefán? Ég sé ekki sem orður. Já, kannski. Ok, en Ingi bræði með mækið sinni það. Wow, hver er að flexa Týri 100 skinni? Jæja, halló. Ég. Það er... 2 vinnarinn eitthvað, segja það. Nei. Já, þeir sem unna aðeins, fáðu eitthvað. Sko, ég er að fara í kreatív, Stefán. Starta server, eða ekki? Fá bara koma. Það fór allir einhvern annan server. Þú getur verið Soulwars. Nei. Hvað? Já, allir búin að gera ready. Þá ætti þetta ekki að koma, sko. Það eru 2 sem eftir að gera ready. Það fer í Soulwars. Nei. Hvort vil ég fara í Soulwars eða? Ingi segir. Ingi segir. Ok, allir sem vilja Soulwars, dansið núna. Wow. Alveg rosalega margir maður. Það eru 4. Ok, ég sé... Allir sem vilja Ingi segir dansið. Ok, þarna... Meiri hluti vill Ingi segir. Ok, tökum fyrst Ingi segir og tökum svo 1 Soulwars. Eitthvað. That's cool. Ok, that's cool.
Eða þú veist, ef þið nennið, þú veist, hvað sem Danni segir, þá er það mögulega. Það getur ekki tekið Ég tvo. vinnur náðan, sko. Ég vinnur. Vinnurinn fara að vera fyrstu þetta verkefni. Þið hefur prófað því, Ég var sem hann. hefur örugglega aldrei heyrt um áður. Að lifa Ég var einum að hann, tala í einu. Hversu að lifa? Að lifa einum að tala í einu. Já, nei það er ekki hægt sko. Ég veit það. En þannig að... Akkur náðu ekki að partí? Hvað er þetta? Ég með þetta nokkuð lána. Já. Hvernig vita þeir að ég var ekki að leika þessu lama? Það er ekki alltaf partí þeim. Ekki minn, þú ert með stilt á Team Rumble. Ég veit að ég voru að checka bara. Ok, það er alltaf eitthvað þessi tveir saman... Ok. En eftir, þú veist, Ingi, getur við tvo Ingi segir leiki, þannig bara þá sem vinnur fær að gera. Í hvað ætlaði að fara? Já, ég vann náðan. Nei, það er ekki tekið. Er það ekki tekið? Ekki svo sem var náðan, hann þú vinnur núna. Nei, það er ógstæðilega eftir. Í hvað ætlaði? Við erum að fara í Ingi segir. Tökum einn Ingi segir og svo tökum við Sónvars. Space Bullet og Kári. Tökum tvo Ingi segir og einn Sónvars. Sjáum bara til maður. Nei, bara einn. Við erum fannir í Sónvars, allavega. Ok, Ég hefði kannski unnið ef að Stefán hefði gjörð fyrir mér. Þetta á eitt eftir að gera sér reddi. Það hefði kannski unnið í bæðiskiptin. Ingi minn. Ingi. Já. Varu til ég reddi? Ok. God damn, ég er flott. Það er eitt, ok, Ingi, hvað var minn? Ég er eina manneskjan sem það er reddi að sko. Já, ég er búinn að eitra til lengur sko. What the fuck? Án jokes. Það er alltaf einhver að lífa og tjóna eftir. Ef þið ætla að vera, ef þið ætla að lífa, þá ætla að lífa. True. Gerði private. Gerði private. Það er ekki hægt. Rúlin í Jordans, Chase on my feet, tóa í. Það er bara miklu skemmtilegur tveir Ingi segir leikir og því að þá sem vinnur fær að segja. Það er gaman sko. Yes! Oh my goodness. Oh my. Ingi, lífaðu partíið og svo munna allir join aftur og þá munna líklegast laga. Nei, reynið þessu viðbót. Það er tilgangslegt sko. Akkur virkar þetta ekki? Það er samt að fara... Það er, ef þú lífa partíið og við joinum bara allir á því. Já, við joinum hann á því. Lífaði. Ég er með fataskop aftur í... Klum. Ég er roppa. Ég er í flensunni. Vistu ekki að ég er rappaður. Let's go. Ok, let's go. Let's go. Sem ég les. Fyrir bankabæk bógar. Núna erum við líka búin að losna við gamers sem eru ekki online. True. Ekki byggjaður. Og ekki jaka fyrt í bólu með keðju. Þannig að þessir 5 sem eru unready að reddi eins og þú Twitch, Esko og... Twitch, Esko og Ingi Bauer. Ingi Bauer. Ingi. Elmar Larsson. Og... Nix og Mr. Larsson. Sníks. Sníks. Allir. Kjartan, þú ert fokkin meistari. Allir er ready. Það vantar einn ready. Það vantar Mr. Larsson. Hver er ekki ready? Það er svo mikið svima lagið á, sko. Joining server er Atman. Atman maður. Shoutout á Kjartan sem var að donata 200 krónum. Legend. Ingi, ég donataði einu sinni $1. Er þetta mynd af þér, Kjartan? Mér langar að sjá hvernig Kjartan lítur út. Er ég loksins að sjá hvernig lítur út? Ég fekk skemmtilegt snapp frá Kjartani, sko. Fataskop aftur í... Þetta hljómar frekar illa, sko. Herru, hvert eru að fara?
Kjartan, ég er búinn að setja Islandin, ég er búinn að setja... Ég er að fara... Hey, horfið upp á tyrninn. Jú, hvernig gerum við þetta? Segðu okkur. Bara, ger like hardcore parkour, sko. Ger svona, Ekki farið. Oh my god. Hver standur það? Jú, alltaf. Ég er motherfucking En hvað andl ertu með þetta þá? Fuck Herru, jésús, hver startaði? Ég skil ekki hver það var. Algjör ég er það er ekki gaman að vera frík. Hvað meinar, ég get ekki sem verið... Það er Batti, nú þarf að kenna mér það. Allt startur það. Það er endgame. Ég lofa það í næstu því. Nei. Back the head. Ok, hvað með sér? Bara róf. Ég veit að það voru trolla mikið alltaf, sko. Ekki starta game. Ekki starta game. Starta helgi. Annars mun þau aldrei fá að spila svona starta. Ok. Hver startaði? Ég er allir inn í Veit þessu, ég, aldrei. Þessi krakki eru svona 5 ára og er núna bara svona að skýta í sig og láti. Ok, er allir í leiknum eða? Vona það. Þú getur talað að taka leiknum, sko. Ég held að sjá það. Power, ég er með byssu fyrir Power. Ekki koma nú. Power. Allir að fara að fá Batta. Segðu, Ingi segir fara að fá Batta. Ég fer hraðið þessu. Hver er með allt dótið? Ég er með dótið. Hver er ég? Patti er ég. Já, hvað er Patti? Ég er að hoppa skopið, hvað er þetta? Ingi, segðu bara, Ingi segir allir að fara að fá Batta. Hérna, Patti, hvað er þetta? Já, hvað er þetta? Ég er hliðnar hérna. Oh my god. Og hérna Mats. Ok. Gerðu brú yfir, ekki fyrir henninni, það er ríspúnar. Hey, ok, banna pikka mann. Já. Ok. Oh my god. Hver breyt þetta? Hver gerir þetta? Þið getur hoppað. Veitu, ég þarf að komast. Ingi segir allir yfir. Ég kemst þér. Við erum búin að fara yfir brúna, hvert eigum við svo að fara? Ingi segir allir að bíða neðst. Já, hæðinni. Neðst á hæðinni, skil. Hérna. Ég var næstu búin að trappa sjálf mig. Sorry. Þetta var óvart. Ingi segir allir á á gulu kassana. Ulluðu. Já, ég veit hvernig hann er litinn. Ég þarf að vera svona einhvern ég þarf að ná hana. Tvillir í markinu. Ok, allir að hoppa. Oh my god, Ég hoppaði. Ég sagði ekki Ingi segir. Hver er það? Þessi hérna, Sneaks og haha, so bad. Ég er Sneaks. Fucking húr. Já, ok, ég er Sneaks. Haha, so bad líka, hann hoppaði. Nettan. Ingi, ég hoppaði. Karin hoppaði líka. Ok. Ingi, Emilia Karin hoppaði líka. Ingi, ég hoppaði. Ok. Það er svo typiskur Ingi að skjóta óvart aðra manni, sko. Ok, allir eftir mig. Já, vel gert, ok. Við erum ekki heimsk, Ingi. Ingi segir allir að finna bánsa. Þetta er nákvæmlega eins og Stefán á. Ok, nei, stopp, allir stoppa. Jón Smári. Kom með hana. Ok, allir aftur á gulu. Oh my god. Ég bara, trixið mitt er að snerti ekki í keyboardum fyrir að heilin minn byrjar að virka. Ok, Ingi segir að sá sem hreyfir sér fyrstur hann tapar.
Ok. Ingi segir allir að koma yfir að, hérna... Eltið mig bara. Já. Ingi segir að síðastu sem kemur hann dettur út. Party! Látt mig í friði! Hey, bí, ekki skjóta mig, Sör. Ítningus! Ok. Kom. Vel gert. Ok. Hey! Fucking Riot í spawnrúminu! Ok. Nei, ég... Allir að pika sekundan. Ég sagði ekki Ingi segir. Ég gerði ekki, Hver pika þessu? Ekki ég. Hver pika þessu? Ég fór í burtu. Gísli. Þessi þrír hana hjá þér. Ingi, Ok. Þessir. Já, það er skellur. Oh my god, Ingi, þetta er svo Þeir eru bara líka Riot í spawnrúminu. Hvað er að gera ef við vorum drepin? Ok, Ingi segir allir elta mig. Það var bara dórstu. Oh my god, þetta er svo Ingi. Ok, allir á kassana hérna. Allir á kassana hérna. Við í boxinu, við þurfum að byrja að mótmæla. Hey. Ingi segir allir á kassana. Reynum að finna Inga material sem niður. Við þurfum að drepa Inga. Því að ég var Rúnar, hvernig gengur? af því gæja sem að pickaxaði mig og ég fæði þess að byrja aftur með og það er ósængjarnt. Ok, ég til að vera 3. 3, 2, 1, dansa. Ég horfði á Ég næ ekki að dansa. Nei! Glitch eitthvað Ég var rosalega ekki það einu sem dansaði. Jú, það var stein sem dansaði. Herru, Rúnar er ekki komast upp á þig. Ok. Oi, við hérna í Þessi leikur satt sem ég... Ingi segir krátsa. Hoppa bara niður. Hoppa ég á hausinn á þeim og þá kemst ég út. Ingi segir hoppa. Reyna að mynda línu hana niður þannig við getum öll hoppa á hana á hausinn á þeim. Ingi segir krátsa. Hoppa. Hvað fengur vinnir allir á það? Það var snátt, ok. Ingi segir hoppa. Ingi. Og krátsa. Ingi. Rúnar. Ingi, hvað fengur vinnir allir á það? Hvað segir þið? Ekki neitt. Ekki neitt. Hvað fengur vinnir allir á það? Ok. Ekki neitt. Ingi segir allir elta mig. Ey, þú stöfru. Ingi, ég mótmæli. Er það Viktor? Þetta var svo Ok, stúpid, ég var allir pickaxaður. að hlaupa aftur á bak. Ingi segir hlaupa aftur á bak. Hver var þetta sem sagði mótmæli? Til mín. Ingi. Til mín. Við ætlum að byrja bara, ok, allir Ingi segir að hlaupa aftur á bak til mín. að anda í hann í sátt og við getum til þess að mótmæla Inga báður. Esko, þú varst að hlaupa áfram. Ingi segir hlaupa, Ingi segir elta mig. Riot í spawnrúminu. Við viljum Riot í spawnrúminu. Hvernig viljum við svo beitingar? Við viljum það nú. Hvað er þetta? Ok. Herru, ég kemur friði, sko. Ok. Wow. Vantar geitin, eða? Strákar, Riot í spawnrúminu. Það eru bara 2 eftir. Já. Ok, nice. Þeir eru ekki saman búning. Ok. Við erum að gera Riot í spawnrúminu. Ingi segir finna sér kassa með bánsaði. Það er 2 eftir það. Ok. Ingi segir að eyðileggja bánsan. Hei, ég er bara að horfa. Nei, það Ok, er ekki stoppið núna. bara taka þá. Vel gert! Esko! Mækinn er lakka svo. Mækinn minn? Já, bara pínu í þið. Við viljum Riotið, við ætlaði Riotið maður. Vel gert, Esko mann. Já. Ég kemur friði.
Ekki með frið. Eivó. Nei. Það er mjög svona að segja. Nei, sníks. Ingi, af hverju dregstu mig á hann bara? Þetta er múmi. Meðan eru búnir. Sjá. Herru, allir fyrir mig í kreatív. Nei, back to hub. Getur við að fara í Soulwars? Já, let's go. Ég er að gera Soulwars. Bara já og nei? Allir hérna í New Soulwars. Já. Let's go! Tjekka síman minn. Ok, ekki starta þeim. Ekki starta. Já, ég er búinn að sjá nýja vídeo á Face. Já, ég heiti Ingi Báður Snapp. Oh my. Hvað myndi þetta að geta? Ég er að tjekka. Ingi, hvað heitir á fullu nafni? Ég? Já. Ingi fucking Bauer. Hvað sagðir þið? Ingi? Fucking Bauer. Já, það er nett. Ingi fucking Bauer, maður. Veit ekki hver Ingi fucking Bauer er, eða? Þetta er Helgi Bauer. Ó, já, þetta er þetta songur, sérst. Já. Er þetta ekki gamla? Veit er það tíma? What the hell, gæði? Ég er alltaf með eitthvað. Ég hitt einhvern gæja, ég sé Easy í gildi og hann risti eitthvað dæmi. Oh my god. Oh my god. Það var íta fullt af neitt og ég var eddið út og lótaðist. Getur við farið í annað svona, hvað sem komið til svona allar húsum. Oh my god. What? Fuck. What? Döðum maður. Guys, getur allir farið back to hub og farið í nýtt svona? Já, svona. Shrek. Svona Shrek. Þetta er Kjartan einhverja pælið. Ég er í spónaðist, sko. Segir Kjartan að koma. Ég get ekki. Mér Það er bara í spóning endalaust. Var ekki hitt sem voru betra? Jó, hitt sem voru miklu betra, sko. Ég kemst ekki. Það er miklu betra. Ég er fastur. Eru allir búin að líka svona? Hvað, allir var í back to hub? Sníks. Slátra þessi. Baktu upp, guys. I'll carry you. Back to hub? Sneaks is good. Já, baktu upp. Æ, ég var með svona startaði leik. Þú startaði leiknum? Ég ger ávart. Þið fóru í hvaða... Bauer! Erum við að fara í... Já! Í hvað... Já! Ekki bara... Í hvaða Soulwars erum við að fara? Ég skal redda Soulwars. Mega góð. Patti er alltaf að redda fyrir maður. Ég var að Patti mest reddan, sko. Það er bara back to hub. Herri, ég er að lagga í döðlur. Já, ég líka. What the hell? Ingi, sástu mynd... Þú laggar alltaf. Já, hann... Veistu hvernig Kjartan lítur út, Ingi? Nei, hann sendi mig mynd sem er með einhverju Ég er að Shrek. setja Soulwars hérna. Ég veit hvernig Kjartan lítur út. Ég er að setja Soulwars hérna. Hvernig veistu það? Ok, Kjartan verður bara að posta fyrsta vídeónu á channelinu sitt og verður bara face review. Fyrsta vídeónu. Já, ég vil fá Kjartan í æs, sko, þannig að það er eins gott að hann fá að sjá, sko. Ekki í fyrsta. Nei. Nei, Nei, ekki. Byrja fyrir mig Enigma Soulwars 2.0. Það er langt besta. Ég hætti að kvarta, Patti. Ég fór óvart í þetta. Það er langt best, maður. Patti, Hvað var að fara í? allir back to hub, við þurfum að fá, hérna, hvar er Patti? Ég er í einhverjum leik, maður. Já, allir við ekki að... Þetta er fínt, sko. Ég er ekki eins með byssu, sko. Já, allir við ekki í Soulwars, eða? Við förum í nú Soulwars, það er besta. Það er allir back to hub. Gerðu back to hub. Þetta er því TSM Chuito eða eitthvað? Hvað var það sem við vorum í áðan? Hvað heitir það? Þetta er New Soulwars, það er þetta. Já, við erum að redda... Nei, ég er að tala um sem voru fyrr í stríminu. Ég er að reddast... Kjartan ekki í æs? Hérna er líka skemmtilegt. Já, það er ekkert orðið official, skilur.
Hann er ekki bara að skrifa undir. Það er þessi hérna eiga sem ég Já, stend á. mjög flottur Kjartan. Og ég kom með Ice, eða? Er einhver officially í Ice? Við. Er ekki brella í Ice? Það er ekkert, þú veist, official, skilur en þú veist, jú, hann er alveg að spila fyrir Ice, sko. Þannig ég ætla bara að knappa... Er það að fara í Enigma's Wally hérna? Ég bara starta Já, það tengst til vinstri. Ok. Tengst til vinstri, en það startaði ykkur, þannig þú veist, ég kom í næsta rúndi, það bara startaði ykkur. Ok. Ég bara starta ykkur, sko. Eru ekki með ICarU? Ég held það. Hvað að gera? Bara brjóta það veggi og drulta það yfir. Sláturinn, Patti. Já, við slátrum með mér. Ingi. Já. Vissir það er Ice Cold Wikipedia page? Nei. Ég var að finna þetta, ég var bara að googla Ice Cold og ég fann þetta. Já, þú veist. Ekki okkar Ice Cold, sko, það er bara eitthvað annað. Nei, þetta var ykkar Ice Cold. Þetta var líka við ykkar Ice Cold. En Ice Cold er YouTuber. Já, YouTuber, já. Inga Bauers og Stefán Salla. Síðan var sofnuð árið 2011 og er með 9000 áskrifendur. Ingi og Stefán hafa sendt frá sér 188 myndbönd þar sem þeir ræða daginn og veginn. Það er að horfa á þetta. Myndbönd gera þeir laugardagsvídeó og hvern laugardegi og podcast suma þriðjudaga. Einnig gera þeir Fortnite-leikinn alla þriðjudaga. Þetta er hellað, maður. Þetta er sjóð. Við langar að vita hver skrifaði þetta. Shane. Það er Stefán eina típan til að skrifa. Já, það gæti alveg verið, sko. Hvað er Stefán? Fari. Það var svo langfinnast þegar hann líkaði. Það var langfinnast þegar Stefán líkaði adressinu sinni. Adressinu þinni? Líkaði Stefán adressinu þinni? Nei, sinni. Já. Hann líkaði hann þetta ekkert. Jú, þarna... Nei, þú fannst það út bara. Nei, þarna... Hann var að panta sér pítsu. Já, það, já. Og kortanúmerið og svo allt var þarna bara, sko. Það er fokkið fyndið. Þannig að, Ingi, hvaða podcast host eru þið að nota? Bara SoundCloud. Herri, þið verðið að deyja, sko. Já, það er eitthvað glitchaður út af mappinu. Skýsli. Nei, þú Ég skal bara gera back to hub. Respawnin, nei, respawnin bara. Já, ég respawnast alltaf aftur. Ekki byrja leikinn, ekki byrja leikinn. Ég er ekki leikinn, Ég er bara... Ég líka. Ég er fastur, þú veist það. Ég er fastur, þú veist það. Æ, what the hell. Hvernig, af hverju... Nei, ekki byrja. Ekki starta. Ekki starta. Það var verið að segja það. Nei, ekki starta. Það er svo naut að allir geti startað leiknum í staðan fyrir bara að segja einn. Já. Tregur. Það er svo líka. Ég geti verið back to hub. Já, allir back to hub. Við reynum að ná þessu einu sinni bara. Engi, jú. Nei, það glitsast alltaf. Það glitsast, sko. Allir back to hub. Ekki fara inn í mappið. Chilli fyrir utan. Enginn að fara inn. Allir að chilla fyrir utan. Ég get ekki brotið neitt eða eitthvað. Nei, alltaf. Back to hub. Allir back to hub. Það er ennþá tveir inni. Ok. Hver sem endast að íta alltaf á takkan? Það er einn ennþá inni. Sýndu þig. Já, segðu hverðu þú ert. Það er ennþá einn inni. Það er við. Allir fara back to hub. Ingi, hvað heitir þú actually á fullu nafni? Ekki séns að segja Ingi Bauer. Ha? Ingi Þór Bauer. Það er ekki bara Ingi Bauer. Þú veist, ef þú segir þetta svona ha. Ingi Þór Bauer.
Ok, let's go. Engin að hitta ready. Engin að starta gameið. Engin. Ekki vera tregur. Engin. Pröfa að halda svona 10 stygg. Pröfa að halda svona 10 stygg. Ekki íta. Ekki íta. Ekki íta. Ekki íta. Ég endurtek. Ekki íta. Hvað er konar margirinn þinn? Það er fyrst ekki að fara. Ég hef aldrei ítt Allir vera kyrrir, ég er að tala. Allir kyrrir. Farið bara. Hver startaði? Ég held að allir Ingól og Þór Bári Ingól. Já. Er einhver sem komst ekki? Það mér sýnist að það verið Guð, sko. Þetta er Guð. Ok. Ingi, sælir þú áttu Gauja hvar þú átt heima eða bara er hann að stalka þig? Áttu Gauja? Já. Hvað sagði hann að hvað er þetta heima? Hann sagði mér það ekki, hann sagði bara að vissi það. Hann veit líka símanúmerið þig. Já, hann veit örugglega hvað ég átti heima sko. Ég svona í loftinu. Og þú veist, fór bara spekta það. Ég get ekki byrjað og ég er ekki með... Hvað er ég fucking... Hörðu. Hæ? What the hell? Oh my god. Hörðu. Gauður, ég get ekki spilað svona sko. Tjóður laggar það maður. Eyjó, búin að dreipa 3. Holy. Una 3 dagar. Nej, vänta. Ég er að gráta, þetta er ekki gaman. Ég hata. Þannig að allir að þegja á mig að spila upp á childhood lagið mitt. Það er upp til hópa. Tilbúnir. Og ég vil líka vera tilbúnir. Hvað er að gerast? Ég respawnast alltaf. Gott að þú stuflegur að báða ástin þinn. Gefur þrek orku asturinn. Átti leikur engi var við krafti frá sér. Út daginn, Gótti, borðar ost. Alla daga. Ost, alla daga. Þetta minnir mig bara á því ég myndi vera heima á ömmu minni, hringulinnir. Ég held að sé enginn eftir sko. Ég er ennþá bara glitchaður út af matchinu. Ef gæinn respawnar og þú þarna... Akkur deyr ekki? Ef gæinn búinn að respawna og þú ert Veit það ekki. og þú ert En akkur deyr ekki Stefán? Ég respawnast alltaf. Finnir þú. Það skiptir ekki máli, Stefán búinn að vinna sko. Ok. Nei, Sneaks. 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 Ó, ekki Sneaks. Ok.
Ok, Sneaks. Wait. Ég skal spila annað childhood lag frá mér. Þetta childhood moment sinna hér með spilandi. Og ég kannski ennþá í mínu childhood. Ég með fattaskap aftur í. Æ, nei, ég fikk Hvað finnst þér offline? Hellað. Æ, ok. Ég notaði núna heavy sniper maður. Show me this aim. Squeezy. Let's go. Let's go. Speed on me. Oh, shit. Nej! What? Steindrópusbóði. What? Ég dó ekki. Dóst ekki? Dó ekki. Hvað mennur þau? Ég náði ekki til að lifa. Það var fokkin þetta sko. Dum. Ég helviti Það þýðir ekki að fæta mig, ég er í spónast. Ég fekk killið. Okkur fekk ég killið. Svoleiðis. Þegar ykkur dó, ég er dauð. Sneak, skottu hérna. Oj. Kalli. Það er ekki bara að setja á kartöflugeymslu. Heimsins besti Kalli. Hvað mennur í spónast? Það er alltaf að fara aftur í leikinn eða? Nei, ég er í spónast bara alveg. Oj! Þið voru ekki til ef þið... Oj. Það lítur allir að vita hvað þetta lag er. Rífa burtu skóna, tralalala. Geta þetta mitt og stúmur hérna. Oj. Sneaks er að slátra. Ég var að spila kartöflugeymsluna. Sko það er... Eða er þetta child friendly stream? Hvað sagði þau? Spila... Kartöflugeymsluna. Ég man að setja það á. Nei, ég er ekki. Hvar eru þið að berjast? Hann sem er eftir, nennir að bara drepa þeim og það er deginu eftir. Þú veist, er þið ykkur öðru mappi eða? Nei, þeir eru ekki spónast einhvern veginn bara alveg, ég veit ekki hvað er að vera. Já, en þú veist, þeir... Það er eins og þeir Ok, þessi sem að respónast, en þeir rífa creative og ef þeir reppið aftur þá komið þið aftur inn í creative. Nenni bara að respóna. Bara escape respawn. Og núna þú. Sokka skin. Hoppaði af bara. Hoppaði af því að respawna. Ok, flott 90s, hoppaði. Amma mín gerir betri 90s. Akkur respónast þeir báðir alltaf? Oh my god, hoppa þú Jésu. Já, Rikki nice 90s, það er öllu sama. Er þetta eitthvað grín eða? Það er að flexa hennar næsta. Strákar, þið verða að farið í back to hub. Back to hub. Núna er ég spennt að þið gæja í lobby. Já, ég líka. Já, ok. Gerðu remix á Kalli á þakinu. Ekki í dag. Já. Það er fokkin fyrir. Nei, svo ég er að horfa á. Já, þú getur verið með í næsta leikur, sko. Gammal lög sem að ég myndi vilja heyra frá Inga Bauer. Það er featuring Magga Mix Ekki séns. og svo næsta
bring my hopes down núna. Ég er búinn að ekki segja svona. Getur allt gert. Það verður Það er þetta góð punktur. Ok, what the fuck. Ok, og svo nummer 2 er að gera remix af heimsins besti kalli. Já, ég fæ... Ég hvort er mikið Já, sæl. Patti kom bara á third party bara alla hérna. Já. Það eru svona 100 mann samir. Na. Ég er með fattaskap aftur í... Gæði baku þig. Nei, ég dör. Oh my god, nei. Patti Steindrahafst. Tjók. Æ, ég var með Shit, næ, það er 4 killir sko. Þú eru allir að nefna einhver childhood lög sem allir þekkja. Uppslópa. Uppslópa. Ekki þessu. Og ég stíg út í regnið, kópabólskettir, ég hefði fyrir þessu, ég dekki. Þú veist, það getur alveg verið, bara eitthvað upp til hópa sig, verði bara eitthvað childhood lag hjá okkur krakka í framtíðinni. Alveg klálega, sko. Tónlist hefur evolvað. Og ég ætla að spila eitthvað sem allir þekkja. Já, þú veist, ég veit alveg, allir að segja já, Ég er með bátaskap aftur í. Allir að segja já, þau eru stelpa. Já! Ingi! Já. Já! Verðu alveg reynskilinn, hver veistu betra, Antilope eða Dix? Wow. Snópa. Þú veist... Já, kannski, veit það ekki. Mér finnst Dix skemmtilegra sko, því það er nýrra sko. Já, mér finnst Dix skemmtilega. En það er bara því að upp til hópa eldra lag sko. Já, mér finnst upp til hópa var betra lag, ef það hefur nýtt það verið betra. Já, góð búið sko. Ok. Speaking the truth. Ingi, ertu búinn að sjá nýja þáttinn Burning Questions, eða? Já. Hvernig líður þér? Það getur allir bara í höppi núna. Ok, nei, ekki búið. Mér líður bara vel sko. Birgir Hákon bara shit-alkaði, sko. Já, ég ber hann því næstu síðan. Er þetta beef samt eða var þetta jóki á Stefáni? Veitu, hvernig dóstu ekki? Ég ætla að... Haldið þið virkilega að ég sé að fara í bífi Birgi Hákon? Haldið það í alvöru? Það væri ógeðslega fyndið sko. Nei, við erum ekkert í bífi sko, hann er bara að djóka sko. Dóra! Hvað ætlar hann að gera þetta? Dóra, la. Spyrum þetta fyrir The Boys. Fuck you, bitch. Er Steindi spila með í næsta sem er? What? Daginn fyrir ammælið mér. Hvað er ammælið? 14. Ég ammælið 10. Þetta er ógeðslegt á ennsku. Ég sé því, sko. Ég er rúglega dauður, sko. Ég sé ekki neitt, svo bara fokk. Já, komin ég döður, ég veit það. Og ég er með RBD, hello. Djöðilega glitsa maður. Hvað ég að glitsa í drasl sko. Oi.
Það er skýrsli, við erum ekki búin að velja hver verða final í liðinu. Hvað gerðist? En ef þú ert fárlega góður í töluleikjum, þá myndu væntanlega að checka þér, sko. Wow, Sony eitthvað að glitcha. Já. Já, ég var líka að fucking glitcha á hann, sko. Hvað var ég að taka endur þess að damage? Sony bara að bila, það bara frosið þannig, það var ekki bara að fara í gegnum. Mr. Felders. Já, ég fór í gegnum það. Þú er slík skóðum þær. Tryhard ársins. Hvað með bjöllleikveginn? Hvað meinarðu? Ég var tíma. Banna tíma, chilla, gamli. Hvað heldur bara enginn myndi að heyra þetta? Jón er eitthvað annað en að... Það slík spila á PC að spila fyrir. Rikka, ég spila við, sko. Sneaks. Þeir Sneaks er fucking heldaðir í leikni, sko. Við erum að tíma, sko. Er það PC eða PlayStation 4? Ég með hugmynd Það getur ekki að PlayStation 4. Það er beint við. Nennið að tíma með mér á móti Sneaks. Gauðir, allir sem maður horfa á okkur eru í björnleikjæðing, þannig að Forza Session 101, þú ert í björnleikjæðing. Strákar, ekki tíma að fucking tík. Allir sem er að horfa á þetta. Þið búin að subscribe til Swiss Danna, hann býtir ógeðslega vídeo hann á YouTube eða þið hafi ekki gert það. Þú verður bannaður næst. Stefán leiði mér að nota. Hvað segir þið? Stefán leiði mér að nota. Stefán ræður engu. Já, hann er ekki hérna, en þú veist, ég var að segja. Ég á náttúrulega 90% í hérna Ice Cold, sko. Hann á ekki neitt í þessu. Joke. Þú starta eitthvað drama, bara eitthvað eiga... Svona Face Clan. Hvað er að Sony? Ég veit ekki, Þetta á að vera svona. Hvað munir á að vera svona? Þú stálst hugmyndinni fyrir mig. Já, hlaut að vera, ég mætti ekki byggja hann, en ég var bara, what? What the fuck, Jón? GG. Give me that drum gun. Við spæsi Sony. Tjúr sökka ég í Fortnite. Hvernig sérð hver er að horfa á mig? Ég. Ó já, sko. Ekki slátra þér. Mér brá bara svo mikið, sko. Sjá þessi insane builds að spæsi í Danna. Algjör bóti. Sjá þetta Gísla. Danna, fínt kill. Spæsi. Bara að segja. Spæsi fyrir baki. Hvernig veistu þetta? Þú heyrðir í hann, maður heyrði í hann og maður sá það, sko. Já. Er þið eitthvað spækt þetta mig, eða? Já. Þið hvað er aðeins? Það kemur bara randomlega, sko. Eða þú veist að þú... Ok, spæsi úr döður. Oh, no freaking shit, segðu mér eitthvað sem ég veit ekki. Það hlaut í gegnum þetta, það gerir ekki neitt. Stefán, er þið að Stefán Atli að græja þetta? Nei, þetta er eitthvað annars. Stefán Bauer. Stefán Bauer. Það við myndum... Mánum við allir mætti og þessu. Með impulses. Fyrir mobility. Ok. Stefán að slátra. Ég var í öðru sæti gamers. Ég var með jafn mikið... Lulli er þetta, mann. Sneaks var ekki státt að segja það, sko. Hvað er Sneaks? True. Oi, Pettur Ákveð sem var reddast að segja mig hvað ég átt að gera. Hvað er Sneaks? Sneaks að slátra. Hvað er klukkan? Þú varst ekki þú sem varst endast að kenna mér á Fortnite. Nenni þú bara, má ég drepa þig þannig að þú bara svona sagt mér hvað ég á að gera. Bara hóta. Og hvernig á ég að heyra gæinn sem fyrir aftan mig ef þið eru allir að tala? Þú vissir hann væri aftur aftan með því að við hjálpuðum hann að segja það, sko. Við reyna. Já. En ég hafði actually heilt það sjálf. Það er að gerast. Þetta er ekki. So, shut the fuck. Það var að byrja það, sko. Það kemur. Með kampflæði.
Æ, oh my god. Það er ekki bara. Æ. Ég skil ekkert hvað þetta sko. Akkur ég að spectata spóisa. Tala núna. Akkur ég núna að spectata. Sjá hvað gerist þegar respawn. Gerist ekkert. Hvað í fokkanum gerðist? Getur við farið í hubbi? Já, allt back to hub sko. Ég fór back to hub. Allir back to hub. Og ef einhver ætlar að vera að segja Ekki fara inn. Ekki fara inn. Bíðaðis. Ég var að fara í dúo svona vors, þarna hvað sem það er 2 og 2 saman. Já. Ok, mér er að redda Damn. Getur við breytt náttúrulega parta yfir í reddarann? Reddari, hver? Við vorum að útskrifast og nemyndur segja Komið bara inni, við erum hérna inni, komið bara. Það er enginn að íta. Hvað allir að fara í... Ekki íta. Ok, strákar. Ekki íta. Þið hleypið bara í... Nei, við erum ekki að íta, við erum ekki að íta. Það er ekki hægt að íta hvað sem er. Það er ekki einu svona hægt að starta á mig, sko. Autostartar eftir 70 sekund. Já, autostartar eða... Eru þið allir í lobbíinu? Það er eitt gæði hérna. Hérna, marshmallow. Ó nei, allir í dúo. Guys, er að sjá þetta dúo? Stefán Sníks er að dúo. Hvernig, Patrik, þú erum með mér liði. Já, ok, 27. Guys, hann Stefán Sníks er að dúo, sko. Er allir komnir? Nei. Bíð 2 sekund. Er ég þá einn eða? Bíð. Getið aðeins. Þið þurfum að hleypa í trappinu og íspanni. Þegar ég degi í trappinu. Nei, ég skal tauta. What the? Hvað gerast? Hvernig fer maður niður? Maður lappar á þetta leika, ég og Patrik What the fuck? Voru við bara 2 í þessu? Hey, sjá þetta tímun eða? Strákar, ekki máli fyrir... Ég reddaði þessu, sko. Herru, við þurfum að skipta... Ekki start í bíl. Hver heldur inn í e-takunum alltaf bara? Ángrín. Það er ekki ok, þú erum bara að Gauðir, erum við aftur 2? Já, við getum ekki switchað í tím. Gauðir, býðið, við þurfum að gera það þegar leikurinn er ekki byrjaður. Þannig ekki ít á ég ef við viljum spila. Það er respawnuna. Við erum gefið mér ásend, ok? Já. Það gerst það með respawnuna. Nei, ég dætt allavega fokkinu. Það er þetta aftur sem að mesta fólks. Hvað að gera? Ítti bara. Lil D edits. Allir í fucking stuði, sko. Ég skil ekki hvað erum að gera. Getur ekki bara farið í venjulega búið? Ekki starta leik. Hvernig er bara eitthvað einn Ekki fucking starta. Fari í hring. Ok, ég ætla að það er 4. Fari í hring. Og þið ítið á escape. Eigur komið 6. Ítið á escape. Herru, þeir sem er í miðjunni, farið í... Velji ykkur lið. NEI! Oh my god. But how? Það er bara respawning hjá mér, sko. Ok, ég er alltaf inn í bara inn í þessu þegar Sony er byrjað, sko. Gaur, ég alltaf inn bara var ekki... Já... Eliminateaði einhvern gæja. Af hverju færst þú killi? Hvernig kemst þú hérna yfir? Ég fór trappi. Þú ferði í trappi. Ok. Gaur, af hverju er ég uppi núna? Yes! Er tíminn allavega rétt núna?
þau eru ekki alveg rétt. Ah, shit. Þið byrjar að keppa? Já. What the hell? Getur ekki bara farið í sjóðum á sig? What the hell? Nei, við þurfum, víst, þarna, ég þarf að útskýra, bara enginn má starta leiknum. Ef þú starta leikinn, þá hringi ég í mömmu þinn, það brjálaður. Þú veist, hvað er að gera hér? Hey, what the fuck? Ég horfir alltaf mikið að Minecraft. Nei, ekki byrja. Please. Þetta tími veit maður. Ekki. Það er líka allir í eitthvað einir í liði. Ok. Já. Allir að hlusta á patta, ekki gera neitt. Ekki byrja. Hvar í... Hver startaði? Hver startaði? Ekki. Nú fer ég... Kemur það ekki upp eða ykkur íti? Ok. Er eitthvað sem er ekki mæk sem að startaði? Það þorir enginn að viðurkenna þess. Hann er búinn að stökka á mækinu. Herru, ég ætla back to hubin aðeins. Ef við ekki bara farið í Ingi segin aftur, þá var ekki skemmtileg. Er það bara ég sem að langa það eða? Getur við bara farið í venjulega Mér langar... sólvarsi? Það var eftir í solo vars eða? Já. Það er eitthvað eitt þar núna, hvað það fara? Já, ég veit það, það er ekki eitt uppi það. Ok, ekki fara inn. Það banna að fara inn. Banna. Ég held að Sneak sé að gera bara no match challenge. Ok, hver er það að spila? Þetta er svo buggy. Hver er að spila PlayStation 4? Er ég eini enn sem spila PlayStation 4? Allir að fara aftur í hub, back to hub. Ég er með Blacksildum, er ég eini sem spila PlayStation 4? Ég er að spila 4. PlayStation 4. Ég er að spila PlayStation þannig að 3. Ok, back to hub, guys. Það er enda 4 inn í hinu leiknum. Nei, gamla ekki fara inn. Heldur ekki, þú veist það er enginn. Hættu að fara inn. Það er eitthvað gósi, sko. Ok, ég skal fara aftur út. Allir út. Allir út. Alle út. Það var einhver einn gæi sem var bara eitthvað AFK að hann inni. Ok. Ég veit það. Ok, allir komnir. Já, allir inn. Engin ít á E strax. Ekki ít á E. Ekki ít á E. Ekki ít á E. Ok, þetta er kassa. Já. Ég veit ekki allt. Það er einhver fucking tregur hérna. Nei, ándjús. Er einhver óvart ít á E? Geir. Eða passa eða eitthvað. Er einhver sem komst ekki inn eða? Ég er að tjóka en ég ítti ekki á það. Er einhver sem komst ekki inn eða? Ég. Ha? Svo flettir ykkur ykkur á, ég var stilla þessu klæðsleikur. Oi, nefnir einhvern að segja mér okkur að allir droppa alltaf turrets in game. Það er dog shit. Hæ, Sneaks. Er það eina ástæðan? Þetta er lélega. Það er dog shit. Nei, Það er eina kassi. já, maður má ekki byggja. Svo ekki að leggja svo Þú að mikið. skjóta okkur niður þessu. Geir, Stefán, hann brautir það niður. Hann bara fekk svona 70 hit. Ingi með svonið. Ingi með riftið. Ingi, þú hafði getað glitchað út úr spúlunum með þessu viski, sko. Hvernig eliminate ég haha so bad? Já. Já, hann er haha so bad. Þetta er eins og maður að fatta hvernig maður gerir glitchir og respawna endalaust. Ekki segja. Já, ég er ekki að fara að segja, ég er ekki heimskuð. Það er svona alltaf ég að gera hann, þannig þykir öll. Oh my god, spicy. Ég farðu í Hunspatið, missum bara til damage inn í því svo.
Ég er ekki að reyna að drepa þig, ég lofa. Ekkert að móti þér. Jú, greinlega. Kannski í þessum eina leik áðan á Polar Peak, en þú reyndi líka að drepa mig. Baki, fyrir baki Ingi. Aðeins, já. Nei! Æ, ég fór í vitlega sátt. Djúlega heimsku. Þú hafði farið á landspallin. Hvað Gunsi P er tæpur maður? Gunsi, af hverju við byrjaði að tala um Gunsa P núna? Gunsi P? Yey. Sjokka. Af hverju erum við að tala um Gunsa P? Nei, B. Það er ekki að tala, Gunsi P. Gunsi P. Kallum það Gunsi. Ok, Gunnar. Ég heitir enda Jóen. Ok, Gunnar, ég heitir þetta Jóen. Ég káði sokkar, það sem ég rokka. Allt sem mamma þykja. Heitir þið Jón Gunnar? Stapla pappa. Nei, ég heitir Jóen. Þeir reyna að blokka. Vinur minn heitir Jón Nói, en hann kallaður Nói. Heitir Jói Nói, því það rímar. You know that moment, guys, when you actually know that moment? Yes. Með míningur. Åh. Ég ekki fölgur með signa. Ég sem mig. Hann segir svo mig. Sko, trixið er að bara hoppa endalaust og næsta og næsta land. Eða ekki gera það. Við sjáumst, ég er að fara. Hvað heldur? Þessi gæi lappaði í. Gauð, ég næði ekki svona skjóta í fucking þessar tölur. Ég var að slátra einu tölunni, sko. Oh shit, klukkan er 1:30. Ég skil ekki hvað er að gera, sko. Aha, svo. Og ég byrði allir að segja hvað eru gamlir, 16. 17. Ég er 42. Ok. Og allir yngri en 13 ára að fara að sofa núna, góða nótt. Nei. Hann er yngi, drullaður pittur. Ég er 20. 7. Er það svo leiði maður að 14? Ég er ekkert að slekka sér tónlist í þessu fucking... Hættir ekki tónlist. Tónlist. Ingi, hvernig ættir þú að stríma? Bara þegar ég vil, sko. 6 morgunin oftast. Nei, kannski... 2 eitthvað. 4 er lút, oh my god. Ah, fuck. Oi, hversu nætt þetta verið? Það er að lagga svo mikið, man. Ég get ekki spila þessu, þetta er svo lagga svo mikið.
gamlu skæði, eftir mér treyja, sko, ég hata gamlu skæði. Getur verið hinni tölum. No problem. Nei. Ég langar ekki að reykja ykkur. Þetta er að sprengja svona? Já, ég kannski smá. Bara hendi smá fóldæmi og sprengja sér svo. Já. Oj. Alexander er að slátra þess. Alltaf mikið á mannkast. Þeir við erum allir á tíma sníks. Hvað er Alexander bara með 0 ping eða? Ég er alveg með góð 60 sko. Ég er líka með 60. Af hverju? Við erum allir með 60. Það er ekki til betra en mér í Íslandi. Ég er að hósta leikinn og hann er... Er þessi gæða PC eða? Það laggar svo mikið á mér. Ég vil að það fá við gaming eða eitthvað. Ég veit það ekki. Alltaf þegar leikurinn klárast og droppa henni í 26 ping sko og bara hækkar það í 60 í byrjum að þetta. Ég er alltaf 60 ping að glata. Nei, 60 ping er alveg gott sko. Það er í staðis að dogshit En samt kannski var að spila skrimsa arína kannski, þá þarf að vera mikið með ping. Hæ? Það var 4 kill í byrjuninni. Okej. Hvað lúkt er þetta? Ég er tíma sník sko. Herri. Oj. Af hverju fær Patti eliminationu þegar við deyjum í storminu? Við deyjum? Það er fucking brútal. Ég draf samt hins sko, ég veit ekki hvernig það er. Þú snerti mig ekki sko. Ég dó bara í storminu sko. Og hæ, sníks. Þú getur deklaðið niður. Nei, hérna... Þú getur deklað. Þetta er alltaf þess nýtro og sník sem Minecraft. Ég er með einu álki botti sko. Hvað er ég að gera? Stefán vildi hann bara upp og vann. Af hverju ekki? Hvað er ég að gera? Það eru allir verið líka. Þetta er ekki út, oh god. Þessi tónlist er alveg að fara með mig sko, shit. Nei, ég er ekki að fara að stíma til 8 sko, það er klikka. Ég ætla bara kannski 2 eða eitthvað. Ég fæ alltaf þetta Hvað dogshit er sko. lengsta stream sem þú verið með? Ég er græna taktíkar. Augun á mér er eitthvað sprungin sko. Þetta verður að lakka svona mikið. Hvernig varstu ekki á þessu?
Ertu að djók? Hæ? Oj maður. Dómur fall damage. Nei. Oi, fucking sneaks, hver er þetta? Noob. Hann er ekki með... Hérna... Var hann ekki að segja haha noob, eða? Nei. Sneaks er ekki með að tala neitt heldur, sko. Það er okkur. Sneaks talaði. Sneaks, you are fucking good. Hann er ekkert að tala, sko. Hann var að tala. Akkur sé ég hann ekki eins og hann hafi verið að tala um mér. Patti er döður. Drop! Yes! Hvernig? Yes! Yeah! Já, bara killin. Það þú, ég held að þetta... Já, stóður sama tíma, eða? Hákon, það er nóg pláss, sko. Danni er rétt. Æ, nei, ég buggi maður. Næ. Ingi bóir hérna glöð. Ég vildi ekki fokka við þannan, sko, þetta er Alexander. Ingi bóir er bógaður. Ingi bóir boxar ekki upp og mínjar. Ákveðar að skjóta. Herðu! Ok, Sneaks! Ingi bóir. Svagir nákvæm. Hann var að reyna að finna mig, sko. Fucking streamsniper, true. Streamsniper. Ég náði að tjóna. Fucking reporta stream. Ég lagga svo mikið. Ég lagga svo mikið. Þú veit, Sneaks er það bara confident að hann bara Hann bilda ekki einu sinni. Fílingur fucking legend. Nóskópa hann. Sneaks, nóskóp. Ég ætla að nóskópa ekki. Oi, hann er hella. Aftur, hann er aftur að BM-a. Þetta er svo easy, bro. Ég kom nú. Hvað er Sneaks? Hversum margar tíma spilar fólk? Lífa þannig að veikja. Danni, enga er bara svo. Sneaks, please. Það er bara að bylla frá svo. Sneaks, don't kill Skull Ranger. Já, það er viltið þetta maður. What the fuck? Spána bara í loftinu og síðan núna er ég... Hver er þessi anonymous? Þetta heitir klíti ekki keyboardinu að því. Það er bara svona, sko. Kom on, drop hann, Patti. Kom. Æ, fuck. Sko. Shit, hvað er búin að? Hvernig fekk bara Ekki Sneaks? svo er það bara. Ok. Ég get ekki hérna fyrir. Ok.
Úi. Ekki mungra. Ó, nei. Sem mungra. Hvað er deyja þessu fokki stormar? Oh my god. Þú deyr bara strax ef þú ert nú og langt í stormum, sko. Já. Það var svona. Fuck. GG. GG. GG man. Eru allir búin að followa okkur á Instagram eða? Við erum svo fucking nált. Okkur vantar 11 followar í 1000. Nei. Hvað heitir þið? Ice Cold was taken á Instagram. Ice Cold was taken. Þetta er Sneaks á móti í Stefáni. Ice Cold was taken. Það er með 989. Jöp, okkur vantar 11. Og er tilbúin til að sjá? Já, hvað er með það? Kannski hvað þú? Ég heiti Jóhannes Adolf Gunnarsson. Ég sé það. Followaðu mig tilbaka, maður. Við því miður followum ekki alla tilbaka, sko. Annars væri að followa svo fokki marga, sko. Ég er líka. Ég er að tjóka í líka. Kannski eitt einn. Hvað sagði þið? Ég sagði kannski eitt einn. Sjálf kannski Gísli. eitt einn. Vel gert. Sjálf kannski. Ok, það var bara dream come true, sko. Oika þessi gæður útlir. Sneaks er hjá mér að stæla mig með litla afhengt. Nei! Ég get ekki, sko, þegar ég fór í hinatölun á hann sem vinna baka mig, þá var ég að slátra, sko, en ég get ekki svona að killi hérna með, sko. Hvað spilar Sneak lengi á dag? Danni, einn daginn. Við erum bara að halda þessu minimum. Alla fóla bara gesti og eitthvað. Ok, ég draf Sneaks, þú veist, þegar hann var bara að croucha sko. Vel gert! Easy kill. Ó nei, fuck, þetta er mig. Ég er búinn að follow... Please, þetta ekki að mér séns. Þrema kall. Vel gert. Patti pulsa. Gunsi P. Slátraði. Já! Ég held að Sneaks er bara hættur að reyna, sko, hann er bara eitthvað að crouch inn núna. Patti, ég rústa. Það er að leifa litla bröð sem að prófa eitthvað. Já. Nei, Steindi kemur næstu vindu það. Herri Ingi. Já. Þegar hún er upp í 1000 follower, þá höldum við veislu saman, er það ekki? Klárt mál, sko. Ég er bara með 150, sko. Það er ekki, follower er ekkert allt, sko. Herðu, menn er að skoða hérna comments og það bara verið að drita á mann. Djöfusir. Það er ekki að grínast eða ég dey allt út á fall damage maður. Þegar það er hættur og þegar það voru 40 lífsins og það er svo feitt. Sneaks er aftur komin, búinn að leiða litla bróð. Það er mikið. Það var náttúrulega fastan inni hérna kraftstakann. Já. What the hell? Þú veist, Sneaks er bara fucking... Sáu þetta? Hann er að leika sér, sko. Þetta var eitt nettasta kill sem ég veit. Þetta er ósett. Nei, þetta var hella. Sneaks fyrir með impuls til að komast í rúti. Í, hvað mennir þessu?
Hann aftur búinn að leyfa lilla bróður sínum að spila. Alltaf til krásinu niðri. Þetta var litli bróðan sem Búinn að dreipa sneaks. Áttu bara að hellast að kill sem ég veit og svo skeita hann bara. Jón, þú ert með RPG sko, þú tapar. Johnny sneaks on sneaks. Erum við legit með breyta í liði? Bara að breyta í leiknum eða? Ertu tjúð þetta? Ekki veit sko. Ok, Jón, þú ert til. Getur svo farið í síman seg? Ást. Vel gert. Jón að slá. Ekki seg. Oj. Nej. Stefan! Raffa? Hey Jón, þú ert næstu killin í leiknum. Hann myndir ekki finna þetta. Já, það veit það sannlega. Robert. Ég fekk bara eitthvað shit í lút. Dejligt, Jón. What up? What up? What? Nei. Hættu nú. Ingi, ég koma. Hallo Ingi, má ég koma inn? Fuck, ég skeitt. Oj! Nej! Nej! Vill släja han, man. Hvernig þetta að vera með mín nörd í þessum leik? Hvað gerir ég? Bauer bildar upp. Herru, what? Bauer bildar ekki rétt. Vantar eitthvað í heilan. Sér ekki alveg. Ég ætla að prófa að spila á keyboard og mouse næsta leik, ganganum með kynnslega. Ingi er með 5 nades. Bilda því að Sóni er í raskatið á honum. Oops. Ja, anders kan je even zo gewoon eruit. Goed dan. PC guys. Það skilur svo geggja, sko. Ingi, þú getur það. Hver er hann? Hver er hann? Gefum. Stefán. Hörðu. Hver heldur þú sér? Þeir eru bara one. Það Bauer í finals. Góðu. Þau bara limur að vinna og þá gefur það að vinna, ef ekki. Það bara trippa. Hoppaði niður, ég manna þig. Það fór tricks í dag. Það hótti yfir, sko. Já. 128, þú drepur hann með vísnafur. Bro, stop flexing with those 90s. Skjóta bara niður. Easy. Það er easy peasy. Hver var á mótið mér?
Stefán. Ingi Bauer. Ingi Bauer. Er Stefán eitthvað Ég elska hann Breta, hann bara, þú veist, kemur alltaf, eru yngur búin að vinna. Hver er þetta? Hey, who are you? Veit það ég, bara yngur Breti, sko. Þessi Breti, það þessi Stefán. Nei. Aha. Nei, hann haha so bad. So bad. Dude, who are you? So bad. Are you guys PC? Yui. PS4. Já, skjóttu mig Stefán. Skjóttu mig. Endilega. Stefán, ég að færa þér einn léttan heavy-snæper. Fuck. Kul. Og Stefán fyrir skotinu. Þessi gæði. Þessi gæði hann fyrir skotinu og ég skaut hann út. Takk Stefán. Oh my god. Það er ástæður ég hata PC players. Fucking tryhardar ástins. Einu. Góður líkt. Spila eins og fucking bot, sko. Hey, brjálu. Ég. Hey, who plays on console? Hann fjúmil. Herri. Bot. What the hell? Nei, sník sinna næst í bara að negla í hausingu. Nei! Shit, það var ekki gaman að vera með fucking tryhard ástins, sko. Sník sem bara ekki að grína með, sko. Engi, þú voru að hafa svona Fortnite-kennslu fyrir mig. Já, þú ert að spyrja vitlausa mann fyrir það, sko. Það var Já, eitthvað er það? Fáðu 13 ára krakkan sem að kendi mér. Fyrstu bróðin að spila? Hey, Sneaks! Hann bara með heavy-snæper, Hvað legend er þetta? Hann sko pickaxaði mig. Please ekki snæpan. Þetta skilur sem að Stefánu er sem í tryhard skil, sko. Take a selfie með mér. Allir kallar yfir deg. Allir kallar yfir deg. Ég skar svo. Hann horfði á shotgunni og tók hann ekki. Svo bóðsir vera alltaf aðeins. Og er þetta útlægur? Það partí public. Það hægt, það getur ekki gæja. Sá allir bara YouTube eða döna. Það er bara eitthvað random gæði, eða? Já, þarna ef maður er með partíu sitt á public og önsjar creative, þá getur þú fundið aðra creative leiki. Ingi. Æ. Pickaxe right. Oi. GG, já. Ingi. Já. Syngir þú eitthvað í þig? Segir þú eitthvað orð? Hvað segirðu? Segir þú eitthvað orð í þig? Það er að segja eitthvað orð? Nei, segir þú eitthvað orð? Hvenær? Bara, þú veist, einhvern veginn. Já. Og takk. Hvað er ég fucking spennt í þetta? Hún byrjaði í fucking loftinu. Engur alveg. Bara brjólaður í dag. Æ, koma. Þú gaf snískaði með eitthvað svaka
Oh, Fuck. that was clutch. No! Oh my god. Ah, ég kynnti. Gat ekki bylta. Fuck. Rest in peace, Það myndir mig. Hey, where are you guys from? Iceland. Iceland. Okay. Yeah. All of us, I think. Nú hann Nei! from Kína. Ó, ég er með lítið. Nei! Það virkaði ekki. Oh my god. Það var ekki gæði. Hvernig maður á það. Okkur krakki alltaf að flexa ykkur í peysu. Já, ræðagan er góður eða? Babe, hvað meinar þú? Babe? Já, Ok, ég segir maður Þessi gæðar, er þessi Stefán líka útlenskur eða? Hvernig segir maður þetta að ég ákalla peysuna hennar babe? Já, babe. Það er sögur að vinur, sko. Já. Já, hann er ekki svona skjóta vinsinn, sko. Hann hætti Það var krimmi að hann er að taka flexi. Hann vildi ekki skjóta hann á hann, sko. Ekki hitt hann þetta. Var í Pigux, Pigux. Hvað bæði þig að þú babe? Let's go, við erum að fara í Pigux, ok. Var í Pigux, come on. Stefán. Býtu. Ójá. Let's go! Let's go! Já. Hann er dáinn, Á þú Stone Island útspöðaðri. Já. Og býtu, þekkir ykkur inn á höfn? Það er rétt, Danni. Þannig, þekkir ykkur sem býr á höfn? Nei. Ha? Nei. Fuck, ég ætti myndi þekkja byrkinguna. Gerði alveg hrjút. Too easy. Býtu. Oh fuck. Hvað er ekki í gang? What the fuck? What the hell? Fuck's sake. Fucking turbo acceleration Hvað? Åh! Maar Axolotl zit er altijd maar. Gísli, chilla. Þetta er bara ekkert að hljóma vel, sko. Pældi að væri þetta bara alveg Stefán. Er það margir útlendingur í þessu? Já, þið veit ekki okkur að fylltist bara alltaf útlendingum hérna. Það vinni hans ekki. Það hlýtur að vera einhver, sko. Stefán getur bara random gæði. Úi. Alltaf í bóstanum. Þeir eru að geta þetta. Kjöttum haf. Afti byrja að rjóta. Okay, what the hell? Þetta er ekki að kickja random. Oh, just bro. Þetta
ekki bara mjúta Gíslandi, sko. Ég gera það. Mjúta Gísla, ok? Æs Gísla, ég gera það. Já. Hæ. En... Ertu að fucking tjóka fyrir alltaf fucking spectator? Oh my god. Appelsina 3000. Hei, Stefán, neður smæk. Nei, ég fór stopp. Ykkur þarf að hjálpa mér að tíma á sníks, sko. Hata það. Herri, strákar, þið verða að hætta þessu, sko. Þetta er ekki hægt, sko. What the fuck? What? What the fuck, you motherfucker? Ægur, please, ekki. Það er góðs. He's gonna bust his ass. Get over the wall. Ég var að horfa memes. Aha, memes. What? Herri, tökum einn leik viðbútt. Já, ég er bara nefndið hann, sko. Una más. Og ég ætla að svettja svo fokki mikið, sko. Sorry, mörgar. Er þið tilbúinir það? Já. Stefán var að kommenta og segja by the way, ég og Sneaks erum ekki útlendingar. Pabbi minn er frá Indonési. Hvað er að bulla? Ok, ég veit að þetta er ekki bulla, þú veist, hvað meinar þau? Er það sem þú talar útlensku? Ensku. Nei! Spicy. Þannig, ég líka. Dóstu strax, eða? Nei, ég er að fucking spectator. Ég byrja alltaf í loftinu. Það er þessi. Belsína. Herri, við tökum einnen og við fyrir allir í hópi og ég skal síðan træja þetta. Ég skal sína hvað ég geggjar. Svart ég ókjöfla mikið. Það er ákvæmlega 7 followera í 1000 maður. Okkur er ég alltaf að horfa ykkur appelsinu. Ég nefnir því eftir. Is everyone from Iceland? Yeah. Sir. Nei, fuck. Too bad. Stefan left the party. No, Sneak is gonna destroy you. Hei, Ingi. Já. Ertu búin að æra með að koma ykkur McLaren og Ferrari og eitthvað Aston Martin og eitthvað nú til Ísland? Já, ég svo það, fucking Guys, add me. Já, þau voru hérna höfn í dag. Hæ? Add me, guys, add me. Þau voru hérna höfn í Hortnafjörð í dag og höfum bara á mér. Hey, ég er farin, sjónumst. Bye. Jáp. Þetta var síðasti leikunum, bæði. Ég er 1 HP. Það er leikið það að sjáast ekki. Já, bye, GG. GG. GG, boy. GG, boy. Það var með mattan, hella. Æ. Hey, add me, bro. Hey.
Djúvel þetta flott mynd maður. Ég með fataskáp aftur í gong gong. Na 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 na. Ítum við það herra neti smjör. Takk hérlega fyrir árið. Yeah. Þetta stream var í boði Men in Black International frumsýnd 12. júní. Góða látt Danni. Já, Danni er logicsins Fataskáp aftur í. Ég leg neyr í sokka, logað inn og keypti nokkra. Ég kom í þráðum sem þeir hafa ekki séð áður. Ég held öllum á tánum, ekki spurning hvað ég rokka. Ég rokka helling af tracksuitum, ég rokka helling af tattúum. Ég rokka nýjasta nýtt, bæ meirinn helmingin frítt. Ég rokka helling af skartgripum, ég keyr á trukknum, skottið með 20 krukkum. Þetta var hægt, búinn að gera þetta allt, en við gerðum allt það sem við þurftum. Hvað meinarðu var búið 208 ef þið eru að rewatcha? Hvað meinarðu? Já, klukkan, já ok, ég var bara, ég held að vera að tala 2 klukkutíma og 8 mínútur. Gung. Na. Ég er með fataskáp aftur í. Það var aðeins að slaufi hjá honum það. Hérna. Na. Fataskáp aftur í. Na. Það er gott. Til legend. Herru, takk fyrir streamið. Bye. Welcome to the Men in Black. You will be with Agent H. How do I look? That looks like you don't know how to use a button. He's so yummy. Want to do this? Let's go. Move and I'll obliterate this entire island. You don't think we should have spoken about this before I get all speech? Frumsýnd 12. júní. Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Side view mirror. Just point at the bad guys and pull the trigger. How you like me